síðan það bil 10-15 árum. Fjóru flokkurinn var dásamlegur hér í gær. Keyrðum 4 riðla og það voru 4 mismunandi sigurvegarar. Aron Máni Júlíusson á Marlboro Merta leka sínum fjæstur okkur. Hann vann fyrsta riðilinn, svo var Birgir Kristjánsson á Hondunni sem er að stilla sér upp hér á annari línu. Hann vann annan riðilinn og þriðja riðilinn vann svo Kristinn Örn Jakobsson sem er á bláa Subarunum í miðjunni á fremstu ráslínu og fjórða riðil gærdagsins vann svo Kristoffer Fannar Axelsson á Marlboro Mertu Impressunni í miðjunni fjær okkur. Svo er það Jakob Pálsson hérna næstur okkur á fremstu ráslínu. Nú Aron Máni Júlíusson var stigahæstur eftir gærdi fyrir Birgir Kristjáns á Hondunni. Vera 50 getur ekki verið á fremstu ráslínu hér en hann ætlar að treysta á gott lons hjá Kristoffer og elda hann inn í fyrstu beygju og mögulega koma þá annar eða þriðji út úr henni. Og Beggi mættur aftur, en ekki hvað, gamli Subaruinn góði. Þeir þurftu að skipta vél í gamla Subaru 800 bílnum í nótt þar sem að þegar hann bombaði í steypuveginn hér í gær að þá beygði hann sveifarás. Það er náttúrulega ekki þarna fyrir framan vélina, vaskassin og allt það er komið aftur í skott. Þannig að sveifarásinn bognaði á steypuvegg. Það er nú ekki oft sem ég segja þessa setningu. En þannig var staðan hjá Ómar Abraham og það var bara græðað nýr mótor. Grindanefin voru sett aftur á sinn stað. Það var nú annað grindanefið var á Grenivík og hitt í Grindavík en þeir réttu það. Og Begginn mættur. Og þá ætti nú brautin að fara að vera klár. Ja, fara að vera klár, hún náttúrulega var klár bara í gærkvöldi. Búið að vera grenjandi rigning, allt öðruvísi aðstæður, annar hringur. Þetta verður litla veislan hér í dag. Það er bara svoleiðis. Og hvað gerir Aron Máni? Hann leiðir redneck-mótið eftir fyrsta dag. Mun hann halda þeirri fórustu hér í dag. Jakob Pálsson, hann á eftir að vinna riðil. Ég spái að hann taki bara eitt riðil í dag. Hann verður með 5 mismunandi sigurvegara. Tryggvi Ólafs, 7. besti árangur eftir gærdaginn. Hann er náttúrulega að rústa 1400 flokknum. Ég hugsa hann líði ekkert vel að vera þarna 7. Svo þeir nýlegaðnir Einar Örn Arnett og Ómar Abraham búið að vera virkilega gaman af þeim. Andri Bergsteinn lenti í vandræðum með bílinn í gær, misti af riðlum 2 og 3 en mætti svo aftur í 4. riðil. Keyrum 3 riðla í dag og svo úrslit. 20 stig fást fyrir fyrsta sæti í riðli, 40 stig fást fyrir fyrsta sætið í úrslitum. Og 3 stig á milli fyrst og annars í riðlunum, 6 stig milli fyrst og annars í úrslitunum. Þannig að það er svona gullna talan. Ef maður er með meir en 6 stiga forskot fyrir úrslit, þá nægir annarsætið. En við bíðum að sjá hvernig þetta fer allt saman. Öryggisbílar, tækjabílar, slökkvitækjabílar, allir komnir á sína staði. Pitturinn smekkaður, erum með 67 keppnistæki í þessari keppni. Vissulega duttu ansi margir úr lestinni í þetta nákvæmlega sem hann þurfti. Svolítið viltur afturendin hann á leika sínum hjá Aroni. Ekki endilega hraðasta línan hann í gegn, enda náði Jakob aðeins að minnka bilið. Svo berjast þeir þarna 4. sætið, Tryggvi og Kristinn. Þegar Kristoffer fer inn, þetta gæti verið dýrkeypt.
gæti lent í trafík hérna þegar hann kemur út. Hvar kemur hann út? Nei, kemur út á undan Birgi Kristjáns. Það var aðalhættan. Birgir fór inn á fyrsta hring. Þannig að hann heldur hondunni fyrir aftan sig. Vel gert hjá Kristófer. Jakob að ná að elta Aron alveg svo skugga hérna. Fannst eins og að vantaði aðeins upp á Jakobi í gær. Spurning hvort að bílinn var ekki alveg 100% eða bara þessar aðstæðar hent honum betur en þessi ringur. Hvað ertu að gera, Jakob minn? Æjæjæjæ, þar fór slagurinn fyrsta seti eða hvað? Aron ætlar að gefa þetta hérna? Nei. Þá á Jakob nú engan séns á fyrsta seti í rauninni, aldrei segja aldrei. Aron getur gert mistök en þetta er kolröng strategía hjá Jakobi Pálssyni þarna að elta Aron inn í jókerinn. Framúrakstarir í braut. Já, nánast gerast ekki nema þá bara bílinn á undan gera ykkur mistök eða fái hjálp hérna. Jakob að sína sig á innanverðinni. Það var að Tryggvi sem leiðir en hann á eftir að fara inn og það geti búið til ykkur tækifæri fyrir Jakob. Þú veist, þetta væri núna svo fullkomið fyrir Jakob að vera núna fremstur og hafa Aron fastan fyrir aftan Tryggva í braut. Það bara, Aron var að gefa Jakobi fyrsta setið þarna en Jakob tók ekki við gjöfinni. Tryggvi inn í jóker. Aron þá aftur orðin fyrstur. Jakob annar. Kristófer í þriðja, Birgir kominn í fjórða, nær hann að halda Tryggva fyrir. Ja, Tryggvi er svo sem alveg að hangi í þeim. Tryggva þarf aðeins meira afl í impressuna hjá sér. Sjáu þið núna Kristinn í skottinu á CR-vaffinum. Jakob að fara utan á hérna, geti það hjálpa Kristófer fyrir aftan. Nei, en Jakob fór hraður hérna út, en eins og við segi, tekur ekkert fram úr í braut nema bílinn fyrir framann gerir mistök til þessi jókerhringurinn. Þess vegna var ekki að elta inn í jóker. Aron Máni Júlíusson fyrstur og er að græða hellingastigum. Kristófer bara þriðji, þannig að Aron er að græða önnur 5 stig. Er þá kominn með 12 stiga forskot í mótinu. Þetta er dýrt fyrir Kristófer sem að ræsti á Ráspól hérna, ekki gleyma því. Hann gaf Aroni bara innirlínuna, hefði geta verið leiðilegri við hann hérna og þvingaði hann út í dekkjavegginn og látið þá Aron þurfa að bremsa því að þeir voru hlið við hlið af stað. Svo berjast þeir þarna fyrir aftan. Einar Örn Arnett og Andri Bergsteinn. Hvað er bekkinn? Hvað er gamli 1800-urinn? Datt hann úr leik, fór hann inn í pit. Það er ekki gott að segja að sjá þetta. Hvað í óskopunum er Jakob að spá þarna? Vissulega var Aron mestu búinn að gefa honum þarna. Aron bjóst ekki við að vera svona svakalega lítið gripinn í jókernum. En þarna réðist þessi riðill því að þetta var svo fullkomið fyrir Jakob því að Aron lenti svo fyrir aftan Tryggva í braut á meðan að Jakob hefði getað verið einn í braut. En þetta er það sem er svo skemmtilegt í rallycrossið. Menn þurfa að nota strategíuna rétt og sjáu þið hver er kominn. Það er Hilmar Pétursson. Kórólan hjá honum bilaði strax í fyrsta riðli. En hann er mættur. Vissulega með 0 stig í dag. Vikar var líka í tómu basli með hondunum á sér í gær, var alltaf að fara í safe mode, var að offitna. Og svo gerði Vikar líka afdrifarík mistök í þriðja riðli þar sem hann fór bara út af við fyrstu beygju og festist í öryggismöllinni. Fekk 0 stig þar, þannig að Vikar er ekki í slagnum. Það eru hins vegar Ásgeir og Kristinn sem er að berjast þar. En Kristinn Kjartansson þriðja sæti í fjórða riðli, kostaði hann 5 stig á Ásgeir. Ásgeir búinn að vinna alla riðlana nema 1, en það var Kristinn sem vann hann. Nei, þetta verður eitthvað. Jæja, ljósin kvikna, fyrsti riðill dagsins í 2000 flokki. Og Ásgeir langhraðastur á staðinn, sjáu þið Vikar af annarri ráslínu, hann er mættur upp í annarsætið á 0-1. Ekki nægilega góð ræsing hjá Kristni Kjartansinni. Maður myndi
myndi halda í þessum aðstæðum myndu þeir spóla miklu meira á stað en Ásgeir Ingvarsson gerði þetta fullkomlega á Civic Del Sol bílnum og leiðir Vikar upp í annað. Við höfum séð flottan hraða hjá Vikari, ég veit ekki með þessa strategíu hjá Vikari. Hann átti bestu ræsinguna, venjulega fara mennin í okkur á fyrsta ringa, þeir áttu lélega ræsingu en vissulega eru það fáir hérna að þetta geti sloppið. Hvar er Hilmar á kórólunni? Hann fer inn líka. Hilmar náttúrulega ríkjandi meistari, er hann ekki tvöfaldur meistari í þessum flokk síðan síðastliðin 2 ár. Þannig að hann á leikant hafa hraðan hérna. Og ég man bara til þess að í síðustu keppnum sem Ásgeir Ingvarsson var að mæti að þá átti Ásgeir lítið breyki í Hilmar. En nú er öldun önnur. Ásgeir búinn að ná fullkomnu valdi á þessum dásamlega kappaksstursbíl sem hann er á. Sjáum við nú styttist í að Vikar verður bara kominn í trafík nema að, nei, hann kemur ekki inn, hann Björgvin Freyr. Þannig að þetta gæti núna orðið brekka fyrir Vikar. Björgvin Freyr líka víður þarna í malarbeginni. Jájá, Vikar og Hilmar bara komnir í trafík hérna. Sem að gerir verk Ásgeirs Ingvarssonar ennþá þægilegra. Er hann ekki Sveimur þá bara kominn með heilan jóker á Kristinn. Já, skilst að Kristinn er í kúplingsvesenni, þess vegna er hann svona hægur hérna. Hilmar þetta skiptum vel í nótt. Fór hjá honum vel í fyrsta riðli í gær. Ásgeir inn í jóker. Þarf ekkert að koma út á Kristni frekar en hann vill og hann vill það. Sjáum þetta. Skiptum kúplingu ef það er vandamálið. Þetta gengur ekki svona. Ásgeir Ingvarsson virðist alltaf sigla eins og þægilega heim. Vikar kominn upp í annarsætið aftur eins og hann kom út úr bara í fyrstu beginni. Þannig að hann tapaði svo sem einhver á að fara í jókerinn hann fyrst nema bara sjáuði bilið í Ásgeir. Hefði hann ekki verið fastur í trafík var hann nú sennilega eitthvað nær. Ásgeir Ingvarsson 20 púntar. Hann heldur áfram þar sem fram var horfið. Og er ég ekki að fara að sjá Kristinn veit honum neina keppni. Ef eitthvað er verða Vikar og Hilmar að keppa við hann í dag, ekki Kristinn og Björgvin. Þannig að Redneck titillinn, já það er allan að komin 1 putti á hann myndi ég halda hjá Ásgeir Ingvarssoni á þessum Honda Civic Del Sol. Sjáu þennan pitt. Þetta er dásamlegt. Sennilega mín uppáhalds sérregla í rallycrossi undanfarin ár er að það má bara vera 1 servicebíl með hverjum bíl. Það er ekki pláss fyrir meira. Sjáu þessa ræsingu á Vikari. Ég hugsa að Vikar getur nú alveg orðið skæður á fremstur ásverðandi í mesta riðli. Við hlið Ásgeirs. Og sömulegis Hilmar, hann verður á fremstur ásverðu líka. Ég hugsaði að fáum flottan slag í riðlunum núna í dag. Það ríkur vel úr bekkanum hann. Er nýji mótorinn að svíkja strax? Það er spurning.
Þá það opnuflokkurinn. Þá kveikjar ljósið þetta þjóstart á Steinar Nóa, ég trúi ekki öðru. Hann kominn nokkrum sentimetrum á undan. Búið að tengja nítróið hjá öllum og nú það Aron sem kominn á bíl Eva Arnettar og hann kemur bara fyrstur inn í fyrstu beygju. Eva Arnett ekki að keyra í dag, ekki kominn einu rauð flögg, þannig að Steinar ekki dæmdur fyrir þetta, kannski út að hann náði bara svo lélegri ræsingu, þá dæmdi hann sig út sjálfur. En Aron Steinn leiðir. Magnús Vatnar var í algjörum sérflokki hér í gær. En Aron Steinn, hann bara hopp upp í 5 metra eftir frá Subaru hérna og þetta leikur bara í höndunum á honum. Allavega hérna fyrsta hringinn. Magnús Vatnar tapaði nokkrum ræsingum á móti Eva Arnett í gær líka. Konrad sem hann í þriðja. Konrad inn í Jóker. Og fægur þarna út úr löngu Malbæksbeginni. Magnús nýtir sem þetta og fer utan á hérna í Malarbeginni. Geggjaði framúrakstur hjá Magnúsi Vatnar. Kominn upp í fyrsta sætið. Aron Steinn aðeins að sofa verðinum þarna. Spurning hver kemur inn. Enginn þeirra, Steinar Nói núna í þriðja. En Aron Steinn, hann ekkert að sleppa Magnúsi neitt. Við sáum í gær leið og Magnús var kominn í fyrsta sætið. Þá hvarf hann bara. Nú öldun önnur. Aron. Ég hjálpa honum sennilega þarna, það var ekkert svo mikið grip á blauta malbygginu. Magnús inn. Nú getur Aron nýtt sér þetta, komist aftur fram úr. Við sáum Aron var ekkert að sleppa Magnúsi. Jæja. Mikilvægur hringur hérna fyrir bæði Magnús og Aron. Kemur hvíta flaggið núna, þetta síðasti hringur? Já, hvíti flaggið, þannig að Aron verður að koma inn núna. Hann búinn að gera nóg? Hugsa þetta verði tæft. Ef hann nær að bremsa fyrir fyrstu beygju sem hann gerir ekki, þannig að þetta verður ekki tæft. Magnús Vatnar og Aron drepur líka á hérna og hann alltaf erfitt að koma þessum sjóðandi heitum mótorum í gang, þannig að þetta tekur sinn tíma. Magnús Vatnar. Þetta verða það þægilegir 20 púntar en ég hugsa að þetta verði ekki svona þægilegir 20 púntar í dag. Aron Steinn. Já, hérna. Steinar kominn að stað aftur. Þá það unglingaflokkurinn.
Og það er búið að endurraða aftur í riðla. Sjáum að hér í fyrsta riðli eru Guðmundur Gauti og Alex Jamil. Hér er 8 tölurnar samkvæmt heildarstigum yfir helgina. Guðmundur Gauti með 77 stig, en við fáum kannski stöðutöflunum bara upp. Alex Jamil í öðru seti hér er heildarstaðan, sjáum að Alex er 3. og Guðni hérna á bíl nummer 43 er 5. Hér erum við með 8 tölurnar. Þannig að Guðni valdi sér rástað 3. og valdi ekki að vera innst. Þetta er alveg magnað að í 4x4 flokki þar var það sá sem valdi fyrstur valdi að vera innstur. Hérna er sá sem að valdi 4. valdi að vera innstur. Þannig hér eru mismunandi taktíkir í gangi. Bergrún Fönn valdi nummer 4 og hún valdi í rauninni sama stað og Aron kom fyrstur út úr fyrstu beygju á áðan. Mun Bergrún gera slíkt sama hér? Við bíðum að sjá Guðmundur Gauti á græna bílnum í miðjunni, Alex Jamil. Þessir tveir unnu í alla sína riðla í gær, fyrir utan Alex vann ekki 3. riðilinn, en Alex gerði svo mistök, eða já, náði ekki góðri ræsingu í síðasta riðlinum í gær. Svo er það Ari Fritz hérna næstur okkur, við hlið þanns á bílnum með 60, Sigurður Ágúst Alfreðsson, við hlið þanns nummer 26, Leo Geirsson, svo er það Elísa Rún Hilmarsdóttir fjast okkur, auðvitað er hún mætt aftur eftir á kútvelta þessum bíl hér í síðasta riðlinum í gær, og svo í öftustu ráslínu Sighvatur Óli og Hallveig Sigríður. Jæja, þá erum við að fara af stað, ljósin að kvikna, ég byrst velveringar ef það var eitthvað lagg í útsöng, nei, já, klessa er bara allir aftan á hvern annan, það verður þjóstart, ég veit ekki hvort það verði bara Sighvatur, ég hugsa Alex verði allavega aldrei dæmdur því að honum var bara ítt og sennilega Sigurður hver heldur ekki dóm. Gott ekki sem afturstöðar á pusjónum þar. Þá fer Sighvatur bara á 4. ráslínu. Spurning hvað verður gert með Sigurð Ágúst á bílum með 60. Hann vissulega tók alveg að stað, vissulega var klest aftan á hann en svo tekur hann að stað. Sigurður Almar að biðja aðstoð. Tekur ykkur eftir því. Jú, þarna kemur einn appelsínugulur hlaupandi. Og drónin allar heim. Nei, ekkert vesen fyrir Sigurður Ágúst, hann verður ekki dæmdur brotlegur en sjáum að bíl númer 31 Sighvatur Óli er dæmdur alveg aftastur.
Jæja, þá erum við að fara að vera klárir í enduræsingu. Þetta verður mjög áhugavert hérna núna í fyrstu beygju. Alex Jamil, hann þarf á stigum að halda. Við sjáum alltaf í unglingaflokknum að það er mismunandi hraði á krökkunum miðað við hvaða hringur er keyrður. Sumir eru betri í hinn áttina, aðrir eru betri í þessa. Við erum að fara að sjá hver eru bestur í þessa átt. Ekki gleyma Guðnar Hrafn hérna á fremstu ráslínu, hann er ólíkinda tól. Og náttúrulega Leo og Ari og Sigurður í aftari ráslínu, svakalegir líka. Jæja, ljósinn kvikna. Og af stað förum við Bergrún með bestu ræsinguna hérna. Guðmundur Gauti reynir að hangi í henni en gerir það ekki. Nær Bergrún þá innur línunni. Þurfum að sjá henni á fyrstu beygju hérna þegar Leo brýtur enn einn öxulinn. Og það er Bergrún sem kemur fyrst út úr fyrstu beygju. Hún ræsti númer 4 í rauninni. Valdi rástað númer 4 kemur fyrst út í fyrstu beygju. Og Guðni sennilega sjá eftir sínu vali. Hann hafði getað valið þarna innst en valdi yst og er 4. Guðmundur annar, Alex 3. Bergrún Fönn Alexandersdóttir að gera frábært mót hérna, átti ekki góðan gærdag. Annar riðillinn sérstaklega, þar var hún bara eiginlega síðust. Fyrir vikið vantar henni stig hérna, er komin allt og langt á eftir, 28 stigum á eftir. En hún, verður hún dugleg í dag að safna 20 pundunum og þá getur hún alveg snúið þessu við. Það er betra fyrir hana vissulega ef Alex Jamil kemur upp á milli. Það þarf að stoppa stigasöfnum Guðmunds Gauta. Það allavega að hugsa hinnir 20 keppendurnir þó að Guðmundur Gauti vill auðvitað öll stigin. Nei, og svo er Sighvatur Óli búinn að snúa á einkennilegum stað. Hvort hann hafi bara keyrt út af. Það er spurning. Guðmundur Gauti allavega ekkert að sleppa takinu af Bergrúnu hér. Og Alex Jamil ekki alveg að ná, hann er allavega ekki að setja neina pressu á þau 2 fyrir framan sig, en hann er heldur ekkert að sleppa þeim frá sér. Og svo er Guðni aðeins að dragast aftur úr hérna. Kolröng ákvörðun í honum að velja rástað yst á fremstu ráslínu þegar að innstistaðurinn var laus. Svo er Ari Fritz hérna á undan Sigurði Ágúst og Elísa Rún eltir þar. Alex inn í jóker. Er eitthvað pláss fyrir hann fyrir aftan? Kemur hann út í leiðendatrafík eða hvað? Hvar kemur hann út? Hann kemur út á frábærum stað því að Guðni eldan. Alveg auðbraut. Þetta getur verið tækifæri fyrir Alex. Á meðan að Guðni kemur út fyrir aftan Sigurð. En Bergrún Fönn að gera allt rétt hérna. Það er spurning hvort hún mun bara aftur velja innstu línuna næst ef hún fara að velja fyrst. Ef hún fara að velja fyrst, þetta er nú ekki búið fyrir þetta búið. Guðmundur Gauti inn. Mér sýnist Bergrún bara að vera með þetta. Það var allavega ekkert augljóst að Guðmundur Gauti var eitthvað mikið hraðar í braut. Hann var ekki að setja þannig pressu á Bergrúnu. Guðni hérna fastur fyrir aftan Sigurð Almar. Það er dýrkeypt. Ég held að Sigurður er eftir að fara inn. Hann var einn af þeim sem tafðist aðeins þarna. Alex að reyna utan á Guðmund Gauta. Nærði ekki, en Alex, hann var miklu hraðari á þessum hring þarna síðasta hringnum. En var með ytterlínuna í löngu Malbiksbeygjuna og náði því ekki að komast fram úr. Það er allavega einhver vonarneisti fyrir Alex í dag að hann er með brautarhraðan. En það stefnir allt í það að Alex verður að setja sig við 3. sæti hérna. Það eru bara 15 stig og enn heldur Guðni áfram. Sigurður Almar á undan. Síðasti hringur. Hvar er Bergrún? Hvar er Bergrún? Er hún bara langt á undan? Nei, hann ekki er hún. Jú, hún er bara langt á undan. Var að klára jókerinn í þægilegu fyrsta senti. Þvílíkur akstur hjá Bergrúnu hér. Þetta er ástæða fyrir hún hafði engan áhuga að fara í eitthvað kvennaflokk hérna. Hún vill miklu frekar mæti aðalflokkin og pakka strákunum saman. Djöfull sem það er vel gert hjá henni. Bergrún Fönn Alexandersdóttir
fyrsti riðill dagsins, 20 stig. Guðmundur Gauti verður að sætta sig við annað. Og Alex þriðji. Það var svona áhugaverður slagur hérna en fengum við ekki alveg svona wheel to wheel nema þarna þegar að Guðmundur Gauti var að koma út úr jókernum. Nú sjáum við kaosið í ræsingunni. Og Alex, þetta var tæft en ytterlínan aldrei að fara að ganga þarna. En Alex þurfti að reyna eitthvað. Bergrún, þvílíkur akstur hjá henni. Yfirveguð, grimm í byrjun. Geggjuð. Þá það seinna hollið í úlingaflokki. Þar verða þeir á svörtu bílunum að berjast. Adam Máni gegn Herkli Henning. Spurning hvað Elvar Smári Reynisson á svarta og græna hérna næstur okkur getur gert. Og svo Guðmundur Baldvin Stefánsson á innstu línu og við sáum Bergrúnu láta það virka áðan. Sáum það svo sem í fjórðu umferðinni að hann var alltaf staðurinn sem að hann Adam á, bíl nr. 69, það var alltaf sástaður sem að kom fyrstur út úr fyrstu beygju, nánast. Nú erum við að sjá allt annað. Það bara út að ökumaðurinn í annar ráslínu ekki nógu grimmur. Það spyr sig. Var eitthvað að rústa gírkassa þarna áðan í slæmuræsingunni. Það allavega olíuslóðin hérna, þetta nú ekki besti staðurinn að ræsa fyrir Elvar Smára hérna næstur okkur á fremstu ráslínu. Eða demantið þar fyrir aftan því að góður olíupollur þarna fyrir framann. Sjáum það að hægra megin í mynd á þeirri línu. Björk Gunnardóttir, hann stilla sér upp á bleika bílnum hann aftast við hlið hennar, Þröstur Breki Hlífarsson. Svo að Vinja Rökkvi á bílnum 77 í aftæri ráslínu, hann kútvelti þessum bíl í gær, mætti svo strax í riðilinn á eftir en ekki hvað. Þó að hann voru engin dekk eftir undir bílnum, þetta var bara svona torfæri velta hjá honum. Svo að Halldór Ólafsson á bílnum 44 og á bílnum 11, Óskar Þór Baldursson og svo Demante Konaveiti hér næst okkur á bílnum 46. En þetta verða Adam Máni og Herkill Henning að berast hér fyrsta sæti í trúðugjörðu. Hvað gera Elvar Smári á bílnum 22 eða Guðmundur Baldvin á bílnum 59? Við erum frá að komast að því eftir örfáar sekundur. Ljósin kvikna, seinna holl í úlingaflokki, fyrsti riðill. Eitthvað vesen á ljósabúnaðinum. Valdi veifar hérna til þeirra að slaka á. Það nú hægra sagt en gert að segja þessum úlingum að slaka á. Það var eitthvað vesen. Ætlum við að reyna aftur. Já, reynum aftur. Ljósin kvikna. Svo berjast Óskar Þór fyrir aftan Elvar. Elvar Smári í sinni fyrstu keppni að gera frábært mót.
En nær Elvar að halda Óskari Þór fyrir aftan sig, já. Hann kemur inn í Jóker, hann röng ákvörðun að mínu mati. Þú ert að keyra flottan varnarakstur, en augljóslega hægari bílarnir fyrir aftan, þá viltu halda þér út á brautins lengi og hægt Adam Máni leiðir. Anton annar. Og kemur Herkillinn, Herkillinn. Sagði Anton á þann, alveg örugglega, ég búinn að ruggla þeim að saman milljón sinnum, þetta ennþá bílinn hans Antons. Herkill inn í Jóker. Adam þá með auða braut, þarf ekkert að vera að horfa í speglana og Herkill sömuleiðis. Guðmundur ennþá öruggur í þriðja, þetta eru svakaleg bíl að myndast hérna. Óvanalegt í úlingaflokk. Styttist í Adam fær að hringa Eddu. Adam svar ekki Herkli bara strax hérna, engin ástæða til annars. Gerir það. Bara brems á réttum tíma hérna. Fyrsta beinin í Jóker mjög sleip eins og við sáum hjá Aroni Stein áðan. Og Adam kemur þægilega út í fyrsta. Ekkert stress þar. Herkill að sætta sig á annarsæti hérna. Og Adam Máni virðist alltaf sigla þessu bara þægilega í höfn og þá að græða 3 stig á Guðmund Gauta. Þetta verður mjög spennandi hérna í dag. Við talum um úrslitariðilinn þegar allir topparnir keyra saman. Þessu var ekki skipt eins og ég talaði í gær. Nú Adam Máni að fara að hringa Eddu. Svo Halldór Ólafs aðeins framar hérna. En þeir eru að koma að lokabeginni hérna. Adam bara ekki gera neitt heimskulegt. Nær Herkill að nýta sér þetta. Nei. Adam kemst fram hjá. Það var smá tæft þarna í lokin. Nú afturbyggðu velveringar ef ykkur að lendi því útsendingin að lagga eitthvað. Við erum að reyna að græja þetta hérna. Guðmundur nær að halda Óskari fyrir aftan sig. Vel gert hjá honum. Svo það Vinjar. Kemur þarna yfir endamarklínuna. Og svo Halldór Ólafsson á undan Eddu. Sjáum við endurræsingun aftur. Ja, ræsingun aftur segja, endursýning af ræsingunni. Já, Þröstur Breki með smá dans. Pínu drama hann í lokin.
Adam Máni að gera allt sem hann gat gert. Þá það 1400 flokkurinn. Hér það bara einn maður sem hefur unnið allt fyrir utan síðasta riðilinn í gær, Tryggvi Ólafsson á rauðu Hondunni. Hann situr með 60 stig, 11 stigum eftir Silvinas. En Tryggvi bara það dó á bílnum í ræsingu hérna í síðasta riðli í gær og hann kom ekki aftur í gang, þannig að hann fekk 0 stig í fjórða riðli. Þannig hann hefur verk að vinna hér í dag. Tryggvi búinn að vera langkraðastur. Næstur okkur Sölvi Örn á bláu Hondunni, svo Silvinas sem í öðru sæti, 730, og þetta þjóstart á Tryggva Ólafsson. Nei, hann svo setna stað, það ætla verið ekki svipa á hjá Steinari, hann verið ekki refsað. En nú hefur Tryggvi verk að vinna. Dóttir niður í þriðja, nei, þetta rautt flagg, Tryggvi verið dæmdur aftastur. Áhugavert að hann dæmdur en ekki Steinar. Steinar Nói í opnaflokknum, gerði mjög svipað. En kannski fór Tryggvi aðeins lengra. Og þá Tryggvi dæmdur aftastur. Alexander ekki búinn að sjá rauðaflaggið. Heldur að allir séu bara svona heimskir að hægja á sér. Og hann ætlar að vinna þetta. Vonandi sér hann það núna. Já. Hann hélt að hann væri mjög heppinn þarna. Allir bílarnir voru bilaðir. Ég langar að sjá endur sýningu af opnaflokksræsingunni. Ég sé ekki mikið mun á þessu og því, og þar var ekki rauðflagga á Steinar Nóa. Sjáum þetta, bláu bílinn festur okkur. Það út að það fyrr? Hann samt að, já, að mínum að þetta átt að bæði vera þjóðstart, þess bæði Steinar Nóa og þetta. Ég ekki að segja að þetta ekki vera þjóðstart. Steinar Nói hefur komist upp með þetta. Sjáum þetta hérna. Hann núna, já, þetta vissulega aðeins meira. En eins og Steinar Nói fer hann mjög hægt af stað. Veit ekki með þetta. En það sem ég veit að nú hefur Tryggvi alla vinnuna að vinna. Hann þarf að vinna alla riðla hérna í dag, ætla sér að taka redneck-titilinn. Og nú ræsir hann að 3. ráslínu. Fyrir þjóðstart maður dæmdur á eftirstu ráslínu. Það að segja ekki bara á seinni ráslínuna, heldur á 3. ráslínu. Þannig að það kraftaverkar að Tryggvi nær að koma, já, þó að veri bara 3. út úr fyrstu beygju. Og þá þarf Tryggvi núna að vera sniður líka með þetta. Hvernig hann fer í jókerinn og annað slíkt. Verður að vega og meta hversu auðvelt verður að taka fram úr ákveðnum aðilum og þá frekar taka fram úr í braut frekar en að sóa jókernum í það. Raðaði sér upp. Þeir Wolfram á kórólunni í fremstu ráslínu fjæstur okkur. Svo þeir á báðum spörkunum Ívar Már á græna eða bláa eða hvað maður kallar hennan lit. Og
Pálmar Henry á hvíta. Svo verður Tryggvi Ólafsson að fara bara alveg aftast. Alexander Örn Sigmarsson svo á Yarisnum gula. Hvar Tryggvi? Hann verður nú að fara að koma sér ráslínu, hann hefur ekkert allan tími heimi. Sér drónin hann einhvers staðar? Hvað hann bara farin inn í pit? Tryggvi ekki að ræsa þarna. Hvar Tryggvi Ólafsson? Ég sé enga rauða Hondu neitt nálægt að þessari ráslínu. Hefur eitthvað bilað hjá hann? Þá þetta endanlega búið fyrir Tryggva. Þá nú Silvinas komin í mjög þægilega stöðu, 20 stigum undan Sölva. Tryggva dreginn tilbaka. Hann hefur tjónað eitthvað þarna við að fá högg aftan á sig eða eitthvað. Þetta er sama bílun í gær, þá fór bílun ekki í gang. Æjæjæjæjæj. Það að stað þarna og keyrir eitthvað. Sparkinn bara í tónum. Jæja, ljósina kvikna, 14. flokkur. Og nú það Silvinas á Hyundaiinum sem í kjörstöðu, Vigri þó með frábær ræsingu og sjáið Ívar á sparkinum fyrir aftan Silvinas. En Silvinas kemur fyrstur inn í fyrstu beygju og með Redneck-titil. Ívar og Pálmar, þeir hafa eldagrátt silfur saman aðeins helgina á spörkunum tveimur og Ívar hann ætlar ekkert að hleypa Pálmar neitt. Og það verður nú gaman að fylgjast með þessum slag ef við náum því eitthvað því að þeir eru hlið við hlið þarna og ég hugsa að Ívar sé ekkert mjög sáttur. Silvinas leiðir örugglega, Vigri annar og Sölvi þriðji. Hvernig eru sparkarnir? Alexander langt á eftir. Og Pálmar kemur fyrstur, Ívar að klára jókerinn. Jæja. Vigri gegn Sölva. Vigri á undan. Silvinas núna bara stinga af, enda sáum við það í gær að Tryggvi var yfirleitt langfyrstur, Silvinas svo aðeins á eftir honum, en svo var yfirleitt hálf braut í næsta bíl. Silvinas alltaf lang næst bestur. Sölvi þá inn í jóker. Þetta svakalega svekkjandi fyrir Tryggva Ólafsson. Hann var að gera allt rétt í fyrstu þremur riðlunum hérna. Náttúrulega nýkrýndur Íslandsmeistari í þessum flokk, annað árið í röð. En hann mun ekki taka Redneckinn. Það orðið starffræðilega úr hans höndum allavega klárist þetta svona. Hann þarf þá einhverja svipaða bílun hjá Silvinas en Hyundaiinn, hann hefur bara ekki slegið feilpúst þessi bíl síðan hann kom í rallycrossið fyrir, hvað ekki komin 5-6 ár síðan. Og sjá Silvinas að gera það sama hér og hann búinn að vera gerði allan gærdag. Það hefur aldrei verið neitt vandamál hjá honum að vinna Vigrana, en það hefur hins vegar verið vandamál hjá honum að vinna Tryggva. Þess vegna var hann alltaf í öðru sæti í gær. Þangað til í fjórða riðlinum þegar bilaði hjá Tryggva og svo Hondan bara áfram biluð.
Tryggvi náttúrulega aðeins búinn að tjúna Honduna leið og maður fer að tjúna þessa bíla þá eykst hættan á bílunum bara mörg 100%. Standardbíl úr Verksmiðju þá í rauninni ekkert að geta bílað þar svo lengi sem maður hugsar aðeins þetta, skiptur kerti af og til og olíu. Alexander Örn hérna á Jarisnum með sportrendur, hipp og cool, hann velti þessum bíl í gær en sér ekki högg á vatni. Menn sem búið að setja alvöru frambrúð í hann núna, hann kláraði gærdaginn með plast. Pálmar inn í Joker, það hann að halda Ívari fyrir aftan sig. Ívar fór inn í Joker á fyrsta hring á sægræna sparkinum. Já, Ívar langt fyrir aftan Silvinas, siglaði þessu þægilegu höfn hér. Ég mun nú seint gerast talsmaður 1400 flokksins, það verður að viðurkennast. Við erum með allt og mikinn mun á bílum hérna og einhvern veginn hálft tilgangslaust finnst mér þessi flokkur. En það endurspeglar ekki mat þjóðarinnar. Mínu mati geta þessi kallar alveg verið bara í 1000 flokki, verið með aðeins aflminni vél en því að þessi bílar hér eru engar græjur. Ef minni vilja fara í græjuflokka þá bara fara í 2000, en fyrir vikið erum við með nánast enga keppendur í 2000 flokki. Og svona staðan í þessum 1400 flokki. Silvinas að keyra frábærlega hérna. Sennilega svo ökumaður sem hefur tekið hvað stærsta stökk fram á við á þessu sísoni af fullorðu ökumönnunum. Það er ekki hægt að taka unglingana með í það því að þau taka svakaleg stökk yfir tímabil. Silvinas klárar þetta, halvur braut á undan eins og hann gerði í allan gerðdag. Sölvi í öðru, vel gert. En Sölvi þarf að því að halda að fara að vinna stig af Silvinas. Nú Billy komið í 24 stig þarna á milli og sjáið Alexander í hörkuslag á Jarisnum og Pálmar ætlaði að reyna innan á þarna en hann vissi að það tekki bara við honum vörubíladekk. Og svo það Ívar Már Sigurpálsson á sægræna sparkinum sem að slútar þessu í síðasta senti. Silvinas ekki með neitt spjöldsræsingu, var sennilega með aðeins svo mikið snúning á vélinu og spólaði hann svolítið af stað. Og Vigri hafði svo bara ekki hraðan í beinni línu þrátt fyrir mun betri ræsingu. Það er bara aflmunurinn á þessum bílum. Corolan ekki alveg samkeppnishæf í þennan flokk. Og sjáum að Sölvi tekur ytterlínuna og sá mikið eftir því. En náði samt öðru sætinu af Vigra, virkilega vel gert í honum. Sölvi í sinni fyrstu keppni í nokkuð vissum. Gætu þó verið að hann hafi keppt eitthvað, ég er ekki alveg með á hreinu því miður. Þegar við færum okkur yfir í stelpu úlingaflokkin. Það eru bara 3 bílar. Og mér sýnist brautin bara strax vera klár. Þannig að þær stelpur geta farið af stað. Og hér sjáum við stíginn. Aðalheiður leiðir, Elisabeth á svarta bílnum þarf að gera eitthvað meira en þetta. Hittir ekki annan gírinn. En hún hlýtur að finna hann á endanum og svo klessa þær saman hér inn í fyrstu beygju. En það er Sigrún sem heldur áfram að koma fyrst út af fyrstu beygju. Hún fekk 0 stig í fyrsta og öðrum riðli en hefur unnið síðan. Og tekur fyrsta seti hér. Hér er Elisabeth loksins að búin að finna einhverja gíra á ækónum sínum. Aðalheiður var hálfur braut á eftir Elisabethu í fyrsta riðlinum en hefur síðan verið á undan henni. Og úr fyrsta seti fer Sigrún inn í Joker. Það er þá vonandi fyrir hana að hann kom út á undan Elisabethu. Og hún gerir það. Sigrún var með mesta hraða í braut hér í síðustu 2 riðlum gerðdagsins. Þannig að hún ætti að koma aftur út á undan. Spurning hvað Aðalheiður gerir hér.
Sjáum að Sigrún bara strax búin á henni. Ég minn aftur á það að Sigrún að keppa í sinni fyrstu keppni. Bæði Aðalheiður og Elísabet hafa keppt áður. Þessar tvær, Aðalheiður og Sigrún, aðalega með svona torfæru bakgrunn, frekar en rallycross bakgrunn. Sigfús, pabbi Aðalheiðar og Ragnar Víðir, pabbi Sigrúnar, mikið í kringum torfæruna, undanfærin ár og áratugi. Þá fer Aðalheiðurinn. Og þetta kom út í öðru sæti. Ótrúlega svekkjandi fyrir Sigrúnu. Hún fór alveg sjálf upp í dekkin í fyrsta riðli, gerði þau mistök sjálf, en svo var það Elísabet sem að velta henni í öðrum riðli. Og með 0 stig í þeim 2 riðlum á hún engan séns á titlinum hér. Því að það eru svo fáir bílar. Ef þú til lang síðasta seti að þá færðu samt 15 stig. Og þetta hvíta flaggið, það ég sagði ekki. Elísabet kom inn með hálfur braut á eftir. Það hefur ekki verið mikið slag í braut í þessum flokk, það er rónd að segja það. Fyrir utan þarna bara þegar það enda saman, Aðalheiður og Sigrún í öðrum riðlinum í gær. Það var eina tilraun til framúraksturs. Síðan hafa þær verið, ég haldi sér bara svolítið fyrir sig. Sem þetta frábær æfing fyrir þær, bara að keyra hringinn. En það er nú hægt að æfa sig líka bara utan keppnisdaga. Þetta er nú ekki beint svona augnakonfekt fyrir okkur sem að heima sitjum. En ég get nú ekki gagnrýnt þetta mikið. Ég var einn að keyra þessa braut í hringi hérna í 2 ár. Þó að það var náttúrulega ekkert mér að kenna. Það var öllum hinum úlingum landsins að kenna. Það var enginn að keppa við mig. Sigrún að sigla þessu heim hérna. Já, ég bý spenntur eftir að sjá Sigrúnu í úlingaflokknum, aðal úlingaflokknum. Hugsa að hún að fyrstu keppni næsta ári verður hún alveg samt ennþá með þannig hraða að hún verður sennilega hringuð. Hugsa það að þegar líður á næsta tímabil, þá verður hún bara komin í midfield slaginn í rauninni. Að keyra vel í þessum flokk, en þetta mjög erfitt að sjá það nema bara vera með brautatímana, hvernig hún væri að standa sig í aðalflokknum. Það var ekki Aðalheiður í öðru, eða sáðu hann bara ekki farið við línuna, hérna ekki fyrir Elísabet. Jú, Aðalheiður var í öðru seti. Þegar við færum okkur yfir í síðasta flokkin sem við keyrum semst í röðinni. Eigum með þetta eftir að keyra alla riðla, en það er þá 1000 flokkur næst.
Og rétt eins og í úlingaflokk þá þessu skipt eftir heildarstigum í gær í A og B í rauninni. Hér eru 8 tölurnar og sléttu tölurnar hinum megin, þannig í fyrsta sæti í heildarkeppninni Daníel Jökull. Á svarta bílnum í miðjunni Arnar Már og Kiddi. Daníel Jökull í miklu erfiðari riðli með fullri virðingu fyrir öllum keppendum. Þannig að Daníel Jökull hefur verk að vinna hér. Arnar Már miklu hraðar af stað. Nær hann að kötta fyrir Daníel og kemur fyrsturinn fyrstu beygju. Mér sýnist hann vera að koma bílendina undan. Já. Arnar Már fyrsturinn fyrstu beygju og Kristinn með innri línuna gegn Daníel Jökli. Og svo fær Daníel líka Jökullinn hliðina á sér og Jökull með innri línu í næstu. Daníel að fara að detta niður í 4. sætið hérna. Hann gerir það og fær helinu beint í afturstöðarann. Daníel Jökull dottinn í 4. sætið, hann leiddi eftir gærdaginn, það var hann og Valdimar Kristinn sem unnu alla sína riðla en svo pakkaði Daníel Jökull úrslitunum í gær. En Daníel Jökull í miklu erfiðari riðli hérna, fékk bæði Arnar Már og Kristinn Sveinsson á móti sér. Á meðan að Valdimar með Birki og Söru Rún gegn sér. Aftur með fullir virðingu fyrir öllum keppendum, en Arnar Már og Kristinn hafa verið ógnarhraðir helgina. Og Daníel Jökull dottinn niður í 4. sætið og sér bara Kristinn og Arnar Már hverfa út í eilífðina. Hann situr fyrir aftan Jökull. Arnar Már leiðir. Arnar Már ekki búinn að vinna riðil helgina sem galið með hraðan sem hann hefur sýnt. Nei, og svo hann að snúast hérna Erling Valur Friðriksson. Var að sína flotta takta í gær Elli, en já, pínu klaufalegt hann í djúpubeginni. Arnar Már í annari deild, fór Kristinn inn í Jóker. Nei, Arnar bara stingar svona mikið af. Daníel Jökull núna kominn fram úr Jökli, það mikilvægt fyrir það. Nú getur hann fara að elta stóru strákana. Kristinn á engin svör við hraða Arnars. Kemur Kristinn inn í Jóker. Sjáum það ekki. Og svo hörkuslagur hérna. Elli að reyna að komast fram úr Þórarinn Halldór Árnasinni, sem bróðir Valdimar, sem við sjáum í næsta holli. Öll familjan mætt þar. Valdimar að hitta dekkin hérna. Svo mamman og hinn bróðirinn í 1000 flokk. Nei, mamman í hinnu hollinu, segi ég. Og svo hinn bróður núlinga, segi ég. Nei, systirinn, segi ég. Hallveig Sigríður. Jæja, Arnar Már ennþá undan og Helena að reyna að komast fram úr Þórarinn. En Helena metur línuna, vel kert hjá Þórarni Halldóri Árnasinni. Jökull hérna á undan þeim, en hvernig toppslagurinn? Núna Kristinn að koma inn í Jóker. Það hefur erfitt að fylgjast með þessu. Nei, Arnar hefur þá ekki, hvorki Arnar né Daníel hafa komið inn. Daníel gæti komist fram úr Kidda hérna. Það minna en Jóker á milli núna. Nei! Og svo það Þórarinn Halldór Árnason sem að krassar inn í Jókernum. Ætti þó að geta bakkað út úr þessu drengurinn. Þórarinn í nokkuð vissum að mæti sinna fyrstu keppni hér. Síðasti hringur, þá verða væntanlega Arnar og Daníel að koma inn. Arnar hoppar inn. Fáum ekki sjá meir. Kuluflökkum vefa inn í Jókernum, hann ennþá fastur þarna Þórarinn Halldór og Daníel kemur út líka. Hvar kemur Daníel út í slagnum við Kristinn? Kemur út á undan en Kristinn meir hrað út af braut en það með ytterlínuna. Daníel ætti að halda þessu. Það mikilvægt fyrir Daníel, þá hann bara að tapa 3 stigum hérna, ekki 5. Hann líka byrjar að létta ægóin hérna Daníel með að losa sig við afturstöðarann. Hann hangir þó enn. Þá Arnar Már Pálsson að sigla þessu höfn hérna. Fyrsta sætið 20 stig. En það sem að vera áhugavert í toppslagnum það að Daníel Jökull að tapa 3 stigum. Hann var 3 stigum á undan Valdimar fyrir daginn. Þannig að Valdimar vinnur sinn riðil. Þá orðnir jafnir hér með 3 riðla eftir. Eða 2 riðla og úrslit.
Jökull og Helena koma hér. Þórarinn Árnason, hann hefur fundið bakkýrinn inn í ógerdum, kominn aftur á stað. Þetta er í rauninni besta viðbragði frá Daníel Jökli, en það bara gerist ekki neitt þegar hann sleppur kúplingunni. Og aftur er innsta línan að virka vel. Daníel Jökull nær ekki að halda Kidda í skefjum hana. Og svo fagnar Jökull fram úr sér líka og hann er komin á undirlínuna. Það er svo mikilvægt ef þú ert ekki innstur að berjast fyrir að komast aftur inn í línu. Já, klaufalegt hjá Ella hérna. Hann er yfirstýra. Hann er náttúrulega ekki vanur svona framdrifst bíldruslum. Hann er afturdrift töffari. Það er ekkert grip inn í jókerringrum hann að Þórarinn missir aðeins stjórnina undir stýr út úr beygjunni. Og Arnar Már loksins kominn á blað hérna, fyrsti sigur helgarinnar. Og hann er alveg í slagnum hérna, komið 86 stig samtals. Það skiluðu þó sér ekki allir bílar fyrst að Þórarinn kom í mark. Ég hugsa það. Jæja, þá er kominn tími fyrir Valdimar að svara. Hann er á græna bílnum hann í miðjunni. Enn og aftur erum við að sjá ráspólinn velja í rauninni það sem ég held að vera réttur staður. En Birkir Rúdsson, hann er nú oft fljótur að staða á kíunni. Hann geti alveg komið fyrstur út úr fyrstu beygju á bílnum með 629. Svo er að Sara Rún hérna á svarta bílnum. Nei, Valdimar miklu betri ræsingu. Og kemur þægilega fyrsturinn í fyrstu beygju. Og svo berjast þeir Birkir og Björgólfur. Og Björgólfur á undan, nei, Birkir minnir línuna og nær öðru sætuna á honum. Næsta beygja til vinstri aftur. Svo er Sara Rún að, já, komin í fjórða þarna. Og Sindri fyrir aftan hana, hefur lítið gengið á Sindra Þór helgina. Hefur verið að vinna riðla og mögulega vann einhverja keppnir í úlingaflokk á sínum tíma. Man allan eftir að hann vann okkar riðla. Það hlýtur að vera hann að vinna einhverja keppnir. En Valdimar að stjórna þessari keppni þægilega. Eins og við var að búast kannski eftir gærdaginn. En Valdimar átti engan séns í Daníel Jökull í úrslitunum. Daníel Jökull pakkaði þeim þegar þeir voru saman í braut. Það munar 6 stigum að fyrsta og öðru sæti í úrslitunum. Þannig að það er töfratalan fyrir Daníel. Svo lengi sem hann missir í Valdimar ekki 6 stigum frá sér, að þá er þetta í hans höndum í úrslitunum. Þá munur keyra saman. Valdimar byrjar að auka bílinn aðeins í Birki. Jæja, Björgólfur inn í jóker. Birkir, hann er nú bara að minnka bilið í Valdimar hér. Það er ekkert gefið hérna fyrir Valdimar Kristinn Árnason. Og svo berjast þér hérna Þorsteinn Helgi á undan Söru. Sara á svarta bílnum.
Sindri inn í Jóker. Birkir ekkert að sleppa takinu á Valdimar, en Birkir verður nú að fara að hugsa sinn ganga komin í Jóker. Ætlar hann bara að elta Valdimar á síðasta hring. Birkir ætlar hann að sanna það hérna að þetta verður ekkert auðvelt fyrir Valdimar hérna í þessu holli. Já, Birkir verður bara að elta, það hvíta flaggi komið. Auðvalegt þarna á Birki. Þannig að Valdimar ætti að sigla þessu þægilega heim. Sindri kominn í slaginn þó bara hérna. Leið og hann fekk auða braut. Þannig alltaf svo hægur að stað Sindri Þór á græna Jarisnum. Valdimar Kristinn Árnason heldur áfram eins og hann byrjaði í gær, vann alla riðlina nema úrslitin í gær, eða síðasta riðilinn í raun, en það var ekki þannig séð úrslit. Klárar þetta með stæl 20 stig og eru þá orðnir jafnir, Valdimar og Daníel Jökull í heildarkeppninni hér. Þegar við færum okkur yfir í 4x4 non-turbo, annar riðill dagsins. Sjáum endurbyggningu af ræsingunni. Það er með Björgólfur með bestu ræsinguna þarna og Sindri með fínastu ræsingu líka, en var náttúrulega bara á aftari ráslínu. Sjáu þessa veislu hérna, 9 tæki í 4x4 non-turbo. Það er bara Svavar Skúli Stefánsson sem vantar. Það fór mótor hjá honum strax í fyrsta riðli í gær og hann er úti. Og nú geta þeir fara að passa sig kallarnir því að hútið er farið af gamla Super 800 bílnum. Þar var náttúrulega hútskóp sem að var ekki þjóna neinum tilgangi nema að gleypa vind, þannig að bílinn voru miklu meira aerodynamic, sjáðu þið til. Jæja, það er Aron Máni sem leiðir og er komið þægilega forystu eftir að hafa unnið hérna og Kristófer þurfti að setja sig við 3. sæti í fyrsta riðlinum. Hvernig verður þetta hér? Aron velur aftur að vera innst. En það virkaði líka fyrir hann áðan, en Jakob miklu hraðar að stað hérna og léleg ræsing hjá Aroni. Hann gæti verið að detta vel niður listan hér, en sjáu þið Kristófer komið fram fyrir Jakob, en mun Jakob gefa honum þetta? Heldur betur ekki. Jakob minnir línuna, kastar Kristófer út og Kristófer heldur þó öðru sætinu, en Aron Máni dottir niður í næst síðasta sætið hérna. Nú hefur hann heldur betur verk að vinna. Jakob Pálsson, hann á ennþá eftir að vinna riðil í þessari keppni, en hann var öskufljótur á það, hann gerir bara mistök með Jókerinn og hann er að stinga pakkan af hérna. Kristófer annar, Birgir Kristjáns þriðji og er þetta svo Tryggvi kominn upp í 4. sætið. Og er að smekkvilla speglana á hondunni. Svo sjáuð Einar Örn, hann er búinn að vera svolítið mistakur helgina, kominn upp í 5. sætið hérna. Á undan Andra og Aron fyrir inn í Jóker. Sniðugt hjá honum eftir lélega ræsingu. Kristinn sem er leiðis, lendi hann út fyrir í fyrstu beginni. Kristófer gerir mistök hérna, nær Birgir að nýta sér þetta, nær hann að loka fyrir hann, nei, gerir það ekki. Kristófer veit að innurlínan skiptir öllu máli hérna, því af einhverjum fáránlegum ástæðum er malbygg innan í beigjunni sem meikar engan kappaksturslegan sens. Ef eitthvað er ætti að vera malbyggað utanverðu til að gera þá línu áhugaverðari. Og Tryggvi inn í Jóker. Þetta á eftir að jafna mótið svakalega hérna ef Aron nær ekkert að vinna sig upp að viti. Hann mun nú alltaf allavega að vinna sig upp í 5. eða eitthvað myndi maður halda. Birgir Kristjáns búinn að vera svakað upp og niður í þessari keppni. Hefur oft verið bara fyrir utan topp 5 en hefur líka unnið riðil og er að pressa Kristófer svakalega hérna. En Jakob Pálsson í draumalandi fremstur. Hann á ennþá eftir að vinna riðil helgina. Kemur það loksins hér.
Þessi flokkur heldur betur að gefa. Við líðum eins og árið sé bara 2014. Þetta hefur vantað í sumar svona marga bíla í þennan flokk. Þó að mætingin hefur nú samt ekkert verið slæm. Birgir miklu hraðari en Kristófer hérna og þeir reyna að fara 3 vítt hérna. Birgir komið fram úr Kristófer en ætlar að reyna að taka Jakob líka. Nærði þó ekki. Jakob heldur fyrsta sætinu og búið með jókerinn. Er það ekki rétt eða ekki Birgir og Kristófer báðir jókerinn eftir? Nei, býtu, jú. Jakob bara svona miklu hraðari en Birgir komin upp í annarsætið. Hvar er Aron? Er hann ennþá bara í einhverju 7. sæti eða? Þarna eru þeir að berjast Kristinn og Einar. Hérna sjáum við Aron. Hann er fyrir aftan Andra. Og þá var vantilega Tryggvi þar á milli líka og Kristinn að reyna að fara fram úr utan á. Einar Örn tekur það ekki mál. Þarna kemur Kristófer inn. Ætti að koma út 3. bara. Gerir það. Tryggvi þó komið nokkuð nálægt. Þá mun Birgir vantilega svara Kristófer núna í næsta hring. Hvort að það verður ekki líka síðasti hringur bara. Jú. En Jakob Pálsson þvílík innkoma hérna. Átt að vinna fyrsta riðilinn. Ef hann hafði ekki aulast til að elta fyrsta setið inn í jóker sem var Aron þá. En þetta er að galopna mótið hérna. Aron var komið með þægilega 12 stiga fórustu. Hún er að hverfa hérna en vissulega er Kristófer bara í 3. sæti. Kristófer er ekki að græða nógu mikið, hann er ekki að nýta sér þetta tækifæri. Ég held að Aron sé í 5. hérna. Er hann mögulega komin í 4. Var þetta Tryggvi komin fyrir aftan hann hérna. Hérna er Birgir Kristjáns að koma út úr jókernum og já, örugglega undan Kristófer. Svo kemur Tryggvi sýnist mér, einhver blár bíl og svo Aron. Aron er 5. hérna. Hvað eru það? 11 stig. Á meðan að Kristófer er bara að skora 15. Ég meina Kristófer er bara að græða 4 stig hérna. Kristófer er ekki að nýta tækifæri sem Aron er að gefa honum. Aron er búinn að vera duglegur að gefa gjafir hér í allan dag en enginn vill þykka gjafirnar hans. Jakob Pálsson, geggjaður 5. mismunandi sigurvegarinn í 4x4 flokki þessa helgina. Það hlýtur að vera nálgast eitthvað með Birgir Kristjáns í öðru sæti. Svo kemur Kristófer, svo kemur Tryggvi, geggjaður í 4. á impressunni sinni. Og svo er Aron Máni, sá er leiðir mótið aðeins í 5. sæti, það er aðeins 11 stig. Eða 12 stig. Það eru 12 stig. Hræðileg ræsing hjá Aroni. Kristófer í rauninni hraðastur út ráskaplan, náðu ekki að nýta sér þetta. Já, Kristinn þarna aggressífur í slagnum við Aron. Og svo Kristófer missir bara einbindinguna, hann missir hann nú vítt. Þarna þeir báðir eftir að fara í jókerinn, þannig að slagurinn við Jakob var ekkert raunverulegur. Jakob var bara í annarri deild hérna. Impressan þarf að virka vel hjá honum. Og hann að skila sér í mark í frábæru fyrsta sæti hér. Kristófer fannar ekki að ná að nýta sér þetta nægilega vel hann í 4x4 flokknum. Er þá bara að græða hvað 3 stig á Aron. En er þá allavega að græða á Aron. Nú erum við komin í 2000 flokkin. Þar er Ásgeir Ingvarsson með heljartak á þessu redneck-móti. Það er nú bara ekkert öðruvísi en það. Hvað er þetta? 15 stig sem hann er með á Stinna, Kristinn. Og
Kristinn búinn að vera í tómu basli. Mér skilst að hann bara búinn að vera að keyra allt mótið í 3. gír. Þannig að þetta ekki kannski beint kúplingsvesen, heldur bara gírkassavesen. Þess vegna var æsingarnar líka verið ansið slappar hjá honum. Sjáum bíl hérna 216. Já, í rigningunni spólar hann allavega staðið 3. Þetta náttúrulega óendanlegt orkubú þessar Hondur. En það fastir liður eins og venjulega. Ásgeir Ingvarsson fyrsturinn í fyrstu beygju og Kristinn að fara vítt hérna og Indriðsbílarnir vilja ekki mölina aftur. Ég væri mjög svo mikið til að sjá þetta malbygg innan í þessari beygju hverfa því að þetta meikar bara engan sens. Af hverju á innri línan að græða, frekar ef eitthvað á innri línan að tapa til að gera þetta áhugavert ef þú vilt hafa mun á línum eða bara ekki hafa neitt mun á línum. Vikar og Björgvin inn í Joker. En núna allt komið í lag hjá Hilmari Pétursinni. Hann ætti að geta elt Ásgeir vel hérna og sett mögulega einhverja pressu á hann. Og sjáu þið kóróluna, já, hann kominn á undan. Okkar allra besti Hilmar Pétursson hefur engu gleymt. Og leiðir 2000 flokkinn. Vissulega á hann engan sens á titli og ég held að Hilmar viti það líka alveg. Hilmar þarf ekkert að vinna alla riðla hérna. Hann bara að spila upp á titilinn. Hilmar að spila upp á að vinna eins marga riðla og mögulega hægt En þetta hefði geta verið svo geggjaður slagur, hefði Hilmar verið með í gær og Vikar ekki í vandræðunum og náttúrulega Stinni heldur ekki í vandræðunum. Bíllinn hjá Kristni Kjartans hefur verið í ólagi nánast alla helgina, þá kemur hann inn í Joker. Hilmar Pétursson að gera frábært mót hérna á kórólunni og Ásgeir á bara ekki breyk. Þó Ásgeir vissulega heldur áfram að auka bílið vel í Kristinn sem í öðru sæti og ennþá meir í Björgvin. Því að Vikar náttúrulega bara 4. en að koma í mark á eftir honum. Eitt hringur eftir. Aftur biðstu velvinningar ef fólk að lenda í einhverju laggi og vesenni. Að leita af lausnum á því. Þetta er að detta inn út hjá okkur. En ekkert vesinn á Hilmari. Það eitt sem víst ...20 stig til Hilmars. Ásgeir sætti sig alveg við þessi 17 stig og jú, Kristinn átti Vikar eftir að koma inn, Kristinn kemur í mark í 3. En Kristinn þá að tapa 2 stigum á Ásgeir í stað þessar venjulegu 3 sem hann hefur verið að tapa. Og Björgvin svo í síðasta sæti. Ásgeir gerir allt rétt í ræsingunni en hafði svo bara ekki brautarhraðan til að hanga í Hilmari. Hilmar að keyra frábærlega í þessum riðli og sýnir svona hvað hann hefði geta gert í rauninni í dag. Opni flokkurinn, það bara keyrt vel af stað hérna og aftur þeir að krýpa svolítið. Konrad núna og aftur. Það var dæmt á Tryggva fyrir þetta, við bíðum að sjá og aftur það Aron Steinn.
langkraðastur hann í fyrstu beygju. Steinar Nói núna hægur af stað á Doddsinu. Við sáum þetta líka í fyrstu tveimur riðlunum í gær. En Aron Steinn að gera, jú, þetta rautt flagg, Konrad þjóstart. Þeir eru að dansa á einhverju línu þarna. Það var ekki refsa Steinari fyrir þetta áðan, en það var refsa bæði Tryggva og núna Konrad. En Aron Steinn, hann er hann á flottum tökum á þessari impressu. Klúðraði þá jókerringnum áðan og misti Magnús fram úr sér, en virkilega gaman á honum, enda er svo sem car-contrólið upp á 10 á honum. Aron með bakgrunn í driftinu. Þannig að það er ekkert nýtt hjá honum að vera með einhverja 500 afturblá bíla að dansa í höndunum á sér. Vissulega nýtt að vera með fjórhjóladrykk. Sjáum Konrad á tíunum fjæstur okkur. Grípar og grípar og grípar. Ég veit ekki hvort að Konrad, það gæti náttúrulega hreinlega verið að Konrad sé með sjálfskiptingu í bílnum með sér, þannig að hann er að í raun að pressa mikið á konverterinn og mögulega hægt er í ræsingu. Og þess vegna er auðvelt fyrir hann að missa bílinn í smá grípa fram. En það verður mjög gaman að fylgjast með Konrad á næsta ári. Þegar hann verður búinn að mappina bíl almennilega, búinn að setja stóra turbínu í Audi núna, búinn að losa sig við twin turbo systemi sem kemur orginal í honum. En hafði ekki tíma í að fara til Baldurs í möppun. Þetta er ekkert fyrsta Audi-skrimslið sem að Konrad smíðar í rallycrossið, hann bara rústaði fyrri bílnum. Í einmitt beyjunni sem við erum að horfa hérna beint fyrir framan okkur. Frægu hröðu malarbeyjunni. Þá var Magnús Vatnar, hann þarf ekkert að stressa sig á því að vera með einhvern bíl innan á sér. En Aron Steinn Guðmundsson á impressunni hennar Evu hefur verið hraðastur á stað, sjáum hvort hann getur gert það í þriðja skiptið. Nú Eva Arnett er þetta ennþá alveg í mótinu, hún er með sín stigfræði í gær en við erum ekki með hann á stöðutöflunni af tæknilegum ástæðum. En þetta væri Eva náttúrulega heldur ekkert að berjast titilinn, þannig að það er nú kannski óþarfi. Það er búið að vera frábært að fylgjast með Evu núna í þessari keppni í gær og svo síðustum fyrir Íslandsmótsins þar sem hún stóð uppi sem sigurvegari í fyrsta skipti á rallycrossferlinum. Eru þetta fyrrum Íslandsmeistari í go-kart. En hvað gerir Aron Steinn hérna á þessu Subaru skrýmsli gegn Magnúsi Vatnar og getur Doddsinn átt betri ræsingu núna? Doddsinn getur ekki átt betri ræsingu en Aron Steinn að pakka, nei. Finnur ekki annan gírinn. Þannig að Magnús Vatnar er komin í fyrsta seti hérna og Aron, jú, finnur malbyggið. En Steinar Nói samt eftir á sínum Dodge Stealth. Búið að vera eitthvað vesen á honum, var líka vesen á honum fyrstu tveimur riðlunum í gærunum leið og þessi bíl fór að virka eins og hann á að virka, var hann geggjaður og Aron Steinn, hann bremsar vel núna fyrir fyrstu beygju. Það er líka svona bara létt fljót þarna í akstuðslínunni inn í jókernum sem gerir bremsukaflan ennþá erfiðar, ég tala ekki á þessum ofurbílum. En Aron Steinn þá núna með Konrad fyrir framann sig. En við sáum Aron, hann sleppti Magnúsi Vatnar ekkert í fyrra riðlinum. Var með svipaðan brautarhraða. Þannig að þetta er ekkert búið þrátt fyrir slæma ræsingu. En Aron þyrfti á því að halda að Konrad kæmi inn núna. Annars mun Konrad eitthvað hægja á honum eða ekki. Magnús svarar strax, þetta er sniðugt hjá Magnúsi. Hann er auðvitað bara í stigasöfnun hérna en hann náttúrulega er komin með 9 fingur á titilinn. Ekki nóg með að hann er búinn að vera hraðastur alla helgina, þá er hann búinn að halda sér úr veseninu og það í opnaflokknum með gulls í gildi. Konrad ekki kominn inn, þannig að Aron er bara fastur fyrir aftan hann. Þegar sólinn lætur sjá sig í kapellurhraunni, mér líður bara illa með þetta. Í gær bara lýsa retningmót í sól og blíðu, það er bara eitthvað rangt við þetta. Það er Steinar Nói í tómu bransi með Doddsinn, bara stoppað hann í S-beigunni. Og Aron að leita leiðir fram hjá Audíunum. Svo sem þarf ekkert að fórna öllu í þetta. Konrad á eftir að fara inn í jóker. En Aron vill fara í slaginn við Magnús Vatnar, það er það sem hann vill. Subarún, já.
Magnús er þarna hoppandi og skoppandi út úr malbekbegunum. Mögulega aðeins og stíf fjöðrun í honum. En hann er kannski aðeins og stífur á sumum köflum en ekki nægilega stífur á öðrum. Þetta snýst alltaf að finna... Nei! Uss. Verið að rústa servisbílum hérna. Heyrðu, þetta er rétt slapp. Var þetta ekki... Þetta var dekk undan átíðinum. Þetta var ekkert úr dekkjavegnum. Þetta var á felgu. Ég held fyrst að þetta voru dekkjavegnum. Þetta, já, það er bara þarna löðrandi létt. Rétt stoppað áður maður fór í skótan maður. Enda Audi og skóta, þeir eru vinnir. Þeir vita ekkert. Það voru bara einhver að gera við bílinn sinn. Kemur dekk fljúandi á felgu. Hver er að herða dekkin þarna hjá Konrad? Hann þarf að gefa ykkur löðrung. Audiinn að kasta af sér hjólum hérna. Er hann ennþá á ferð? Er hann á þremur? Nei, hann kom inn. Já, hérna hér. Já, það þurfti eitthvað að lífgu upp á þetta hérna. Magnús Vatnar að sigla þessu örugglega heim. Það vantar ekkert upp á það. Aron Steinn í öðru en þeir eru líka bara 2 eftir. Þeir hrynja hérna eins og flugur. Steinar Nói situr hann í S-beginni. Og Konrad farin að syngja lögin í átíðinum. Áfram skröltir hann þó. Síðasti ringur, þetta er vinstra framhjól. Það hefði verið þó betra að þetta var vinstra framhjól frekar en hægra. Ef þetta hefði verið hægra hefði þetta flogið ennþá lengri inn í pit. En þetta er þá svo sem alveg líka góður svona öryggis-reminder. Hefði þetta verið hægra framhjólið þarna þá hefði það flogið á alvöru hraða inn í pit og það getur stórt slasa fólk. Svona með við hamfarirnar hérna á þessari braut í undanfarna vikur. Það má alveg fara að skoða. Það þyrfti þá að vera með eitthvað svona cutsfence þarna við pittin. Og þá í rauninni hér. Þannig að þetta geti, jú það er náttúrulega cutsfence við áhorfendasvæðið. Þannig að þetta var ekki jafn mikil hætta þar og þó þetta geti leikandi skoppað inn í áhorfendasvæðið. Nei, heyrðu býtu. Þetta er ekki gott. Má við sjá Subaruinn er ennþá að koma úr honum reykur. Var hann bara að fara í poll, var þetta bara gufa, mér fannst þetta að vera eitthvað meira en það. Aron Steinn á Subaruunum. Kom vissulega í marki öðru sendi á eftir Magnúsi Vatnari en svona stórt. Það er ennþá að rjúka úr honum. Kemur hægra megin, úr er ekki turbínan hægra megin í Subaru. Hægt núna þegar hann er mögulega búinn bara að drepa honum, nei hann er ennþá að keyra. Nei, vonandi var þetta bara smá, nei, það er ennþá að rjúka úr honum. Úr þarna hægri hjólskál og þetta er bara mikið og þetta er blátt. Mér líst ekkert á þetta, bara nákvæmlega ekki neitt. Æjæjæjæjæj. Vonandi var þetta nú bara einhver pollur eða eitthvað fer á sjóðandi turbínuna en samt nei, þetta er ekki gufa, þetta er á Magnús Vatnar með betra viðbragðin, hittir ekki annan gírinn og svo hittir Aron heldur ekki annan gírinn. Það sé næst á innkaupalistanum að kaupa bara sekvenselkassi í enda. Það er ekkert að vera að flækja með þetta og sjáu þess þetta vinstra framhjólið yfirgefa samkvæmið hjá Konrad. En greinilega gott í þessum slikka sko, því að það fær grip í brekkunni og það hægir á því, annars væri sennilega brotin framrúða á þessum skóta þarna í pit. Magnús Vatnar kláraði þetta örugglega, þeir voru nú bara 2 sem kom í mark, en þessi reykur hér finnst mér áhugjefni, við bíðum að sjáum. Ég mun alveg örugglega að fá einhverja fréttir úr pitnum. Þetta að draga Steinar í mark. Þegar við færum okkur yfir í úlingaflokkin. Gaman af úlingaflokkin svona bara í miðjum pakkanum. Og svo enda þetta á 1000. Þetta er fínasta uppröðun á flokkum. Þá getum við farið yfir bara heildarstöðuna í úlingaflokknum. Þetta er náttúrulega skipt í 2 hol hérna. Erum með Alex Jamil og Guðmund Gauta og Bergrúnu hérna saman á fremstu ráslínu. En svona er heildarstaðan. Það er Guðmundur Gauti sem er leiðir en þó bara núna með 3 stiga forskot af Adam Mána. Guðmundur Gauti var að senda sig á annarsætið og eftir Bergrúnu í þessu holli áðan. Adam Máni þarna í öðru sæti
Hergill Henning í hinnu hollinu í því þriðja og Alex Jamil, hann verður að fara stígu upp. Byrjaði gærdaginn frábærlega á 2 fyrsta sætum en var að senda sig við þriðja sæti hér áðan. Þetta á eftir að fara í margar áttir fram og tilbaka, ég trúi ekki öðru. Elísa Rún Hilmarsdóttir inn á bílnum með 20, sjáum að toppurinn hjá henni orðinn eins og bárujárn eftir átök gærdagsins. Jóhann Ingi að sjá til þess að krakkarnir eru straffaðir inn. Þetta allir krakkarnir straffaðir inn þegar við komum á ráslínu en þetta bara flott að hafa síðust áminningu. Þau þurft að leysa sig að teygja sig í eitthvað svoleiðis. En það ætti alltaf að vera klárt til að ræsa það á stað. Guðni Hrafn hérna bílnúmer 43 kom fjórði í mark í riðlinum áðan þannig að hann er fremstur ráslínu. Á kostnað Sigurðs Ágúst sem var 50 á bílnúmer 60. Þannig að hann er hann í miðjunni í annarri ráslínu. Velur að vera á eftir Alex. Áhugavert, ég myndi nú velja frekar að vera fyrir aftan Guðmund Gauta þarna, vera með aðeins innri línu. Sjáum hvert þetta borgir sig fyrir Sigurð þannig á bílnúmer 60. Svo er það Sigurður Almar á bílnúmer 80 og Ari Fritz á bílnúmer 32. Og Leo Geirsson, hann braut ennan öxulinn í ræsingunni hérna áðan, þannig að hann er aftastur. Og Sighvatur Óli Þorsteinsson við hlið hans. Leo á bílnúmer 26. Faðir hans, Geir Óskar, mikill motorsportmaður, var að keppa í rally og vélsliðum og eitthvað í rallycrossi líka held ég. Þetta er allt bara næsta kynslóð á motorsport fjölskyldanna. Jæja. Úlingarnir eru orðnir órólegir. Og af stað förum við Bergrún aftur með langbestu ræsinguna og þeir sitja báðir eftir sem er að berast á toppnum, Guðmundur og Alex. Og nær Guðni Hrafn að nýta sér það, já, Guðni kominn á undan Alex Jamil, hræðileg ræsing fyrir Alex, dottir niður í 4. sætið. Bergrún kemur fyrst út úr þessu, svo Guðmundur. Og Guðni Hrafn kominn upp í 3. á undan Alex og svo er það Sigurður Ágúst. Náði alveg að láta hennar stað virka, Ari Fritz þar á eftir. En aftur er það Bergrún og Fönn Alexandersdóttir sem er að pakka strákunum saman. Hún á alveg fjarlæga möguleika á titlinum en gærdagurinn var ekki góður hjá henni þannig að hún þarf í rauninni að eitthvað komi fyrir hjá hinnum sem er að berast á toppnum til að ná titlinum en Bergrún auðvitað bara að sína sig á sanna hérna að vinna riðil eftir riðil en þetta er rétt að byrja. Við erum að klára fyrsta hring hér af 5. Og Óskar strax farin að draga svolítið aftur úr og fyrir vikið er Alex það líka. Og næstu upp í dekkjavíkinn hann Sigurður Ágúst, sleppur með þetta og upp í fer. Elísa Rún Hilmarsdóttir sleppur með þetta. Mögulega, það er hættulegt að fara upp í kantana þarna, maður getur affelgað mjög auðveldlega. Óskar, nei, Guðni Hrafn, ég ruglaði þeim alltaf saman, þeir eru á eins bílum bræðurnir. Guðni laus þarna í jókernum, en sjáu þið núna Guðmundur Gauti, farin að setja alveg pressu á Bergrúnu. Guðmundur bara átti ekki séns í fyrsta riðli, er miklu nær núna. Þannig að Bergrún verður aðeins að vera meðvituð í speklunum. En hún er búin að keppa það lengi, hún veit hvað þetta snýst um, halda bara innri línunni. Ef Guðmundur vill reyna að fara fram úr, getur hann gert það utan á. Og Bergrún alveg farin að hægja svolítið á sér núna í varnarækstunum. Þetta gerist þegar Guðmundur nær að setja svona pressu á hana. Þá verður Bergrún bara meðvitað að hægja svolítið á sér til að halda innri línuna alltaf. Þetta er þægilega eins og miklu þægilegra að gera eins og Bergrún var að gera áðan í rauninni þegar hún var alveg, já hvað, 30-50 metrum á undan. Þá getur maður bara keyrt sína línu en þegar Guðmundur er svona nálægt þá getur það ekki. Og það ætti að hjálpa Alex Jamil sem er núna komin upp í 3. eftir að Guðni fór inn í jóker. Ég mun aldrei hægt að rugla þeim saman. Sem betur fyrir sikkur hollinu allavega, Guðni Hrafn og Óskar Þór.
Og sjáum Alex að nálgast. Guðmundur kemur inn. Alex eltir hann. Þá á Alex ekki séns á neinu að fara upp neitt sæti í rauninni. Hann vissulega að svara Guðna líka bara. En þarna hefði ég vilja sjá Alex vera aggressívari, reyna að ná Guðmundi með því að fara einn hring í viðbót. Hann var alltof langt á eftir til að reyna að ná Bergrúnu, en Guðmundur geti eins og að ná Bergrúnu hér. Svo Bergrún verður að eiga fullkominn hring hér. Þetta verður mjög tæft þegar hún kemur upp úr jókernum. Sem verður á þessum hringi það ekki. Var ekki flaggarinn að teygja sig í hvítaflaggið. Jú, hvítt flagg, síðasti hringur. Bergrún Fönn Alexandersdóttir. Guðmundur Gauti mjög nálægt. Mér sýndist Guðmundur vera með meiri hraða að náða að hanga miklu meiri í Bergrún núna heldur en hann gerði í fyrsta riðli. Guðmundur búinn að finna eitthvað hraða hérna en þetta verður tæft. Bergrún að slæta inn í fyrstu beygju. Það er ekki endilega besta línan þarna en þetta er svo þröngt. En er svo nýtum tæti hérna út úr þessu. Nei, Guðmundur með þetta og fer svo upp í dekkin þannig að Alex er mögulega með þetta líka. Bergrún Fönn að kasta þessu frá sér en Alex er minni lína, Bergrún minni, nei og Bergrún veltur fyrir upp í dekkin hérna. En það er allir búnum í jóker, við munum ekki endurræsa. Má Bergrún ekki bara halda áfram? Það er náttúrulega rautt flagg. En þú veist, er Bergrún úr leik? Það eru 0 stig. Eins og ég segja, það verður sennilega ekki endurræðað. Klaufalegt hjá Bergrúnu þarna. Ég veit hvað hann var að reyna. Var að reyna að fara innan á Alex þarna út úr beyjunni. En hún saknar sennilega gömlu góðum dagana þegar þeir voru bara fólksbíladekkin í þessari beygju, ekki vörubíladekk. Ekki það, þetta er nú ekkert í fyrsta skipti sem hún veltur í þessari beygju. Held að það var þó aðalega í hináttina sem hún valdi áður, ef ég mann rétt. Sjá, hún byrjar að klippa vörubíladekkin þarna. Það er raunin það sem hjálpar Alex að komast fram úr. Þetta var bara skrappi jókerhingur hjá henni og svo kórar hann þetta með þessu. Var á toppnum í fyrsta riðli. Vissulega á toppnum hér en ekki alveg þeim sama. Bæði missir hún aftur endan út hann í fyrstu beyginn í jókernum, svo þessi mistök út úr jókernum. Og hérna held ég að sé bara pirringur. Var að reyna að taka línu sem var alltaf að hverfa. Sjáum ræsinguna, Bergrún aftur með frábær ræsingu. Hún veit nákvæmlega hversu mikla gjöf og hversu fljótt hún á að fara á kúplingunni í þessum aðstæðum og er bara með miklu betra töts fyrir því heldur en hinni keppendurnir. Fyrir vikið nærður sér frábæra ræsingunni. Elísa svo hérna. Slapp hún á þess að sprengja, það er spurning. En Bergrún þess vafasami heiðurs aðnjótandi að taka fyrstu verstu dagsins. En Guðmundur Gauti þá aftur með 20 púnta. Það er það sem hann þurfti í slagnum. Hann var búinn að missa fórskoti niður 3 stig á Adam Mána. Já, þetta verða 0 stig á Bergrúnu. Skiljanlega, rauðaflaggið er út af henni og það er alltaf rauðflagga ef það er velta því að það er bara engin leið að vita ástæð ökumanns. Þó að Bergrún sennilega vildi ekkert annað heldur en að röra bara í fyrsta gír og af stað. Þungvelta, þetta er alltaf leiðindar högg þegar maður gerir þetta á malbygginu. Bergrún kom undir bílnum. Var náttúrulega allt í góðu með hana. Eins og ég segi, það er nú betra að rúlla þessu í þessum þúfum og grasi og möl. Frekar en beint á malbyggið. Lexi hérna, það er einar, það er alltaf tilbaka. Guðmundur Gauti, hann fann hraðan, hann hafði bara ekki hraðan í slaginn við Bergrúnu hérna í fyrsta riðlinum. En heldur betur svaraði fyrir það og var bara kominn talsvert langt á undan Bergrúnu þegar hún kláraði sinn jóker. En eins og ég segi, hann líka skrappi jókerringur hjá Bergrúnu. Hann var að keyra virkilega vel í braut. En var að reyna eins og mikið í jókernum. Jókerinn þetta er það þröngt og leiðilegt og svo allt of krappar beygjur
Það er verðlaunað ökumönnum svakalega fyrir það að vera bara snemma á bremsunni og hratt á gjöfina. Þetta er skólabakveg dæmið hægt inn, hratt út. Fyrstu reglu kappaksturs. En ekki lengi gert. Fjarlæðið, næ, góður braut. Þetta er nú ekki fyrsta grillveisla þessara starfsmanna. Og verðum við þeim ævinlega þakklátt. Því líkur hera fólki sem við erum með hérna að sjá til þess að við getum skemmt okkur annarkvort heim í stofu eða á staðnum og svo náttúrulega þessi frábæra fyrirtæki sem eru með okkur hér í útsendingunni. Þegar við færum okkur yfir í seinna hollið, það er Adam Máni, númer 69, sem að er í hörkuslag titilinn, var 3 stigum eftir Guðmund Gauta. Hann verður þá að taka 20 púntana hérna til að halda þessi í 3 stigum. Man má ekkert fara að missa Guðmund neitt frá sér. Hann hefur svo tækifæri á að vinna hann í úrslitunum. En ef að Guðmundur Gauti nær að vera meira en 6 stigum á undan, að þá er þetta ekki í höndum Adams lengur. Svo er það Hergill Henning með rás nummer 1, nýkryndur Íslandsmeistari. Hann er alveg í þessum slagi líka, en hann þarf að fara að byrja að vinna hérna. Hann er bara búinn að vinna 1 riðil helgina, Íslandsmeistarin sjálfur. Óskar Þór Baldursson svo með rás nummer 11 og svo er það Guðmundur Baldvin á fremstu rásröð líka. Jæja, ljósinn kvikna. Og það er loksins Hergill með bestu ræsinguna og er orðinn langfyrstur þegar þeir koma að fyrstu beginni. Hergill endur lokað á Adam. Og hér er Adam að tapa stigum sem hann má ekki tapa. Óskar og Guðmundur að berjast og Óskar næstu því upp í dekkin, eða Guðmundur setur næstu upp í dekkin. Óskar veit betur og hægir á sér, sætti sig við 4. sendið í bili. Halldór Ólafsson svo að berjast undir mantið 5. Halldór á undan, en Hergill Henning loksins að finna rétta gírinn hérna. Er bara 5 stigum eftir Adami, Adam er 3 á eftir Guðmundi, þannig að með sigri hérna er Hergill að koma sér í slaginn og ef hann heldur svo áfram að vinna í dag þá á hann bullandi séns, en hann þarf hann að vinna. Þetta er bara fyrsti hringur. Sáum Bergrúnu í draumamálum hérna áðan en það endaði í tárum og Adam Máni er að pressa svakalega á félaga sinn. Adam Máni var mættur fyrstur allra að knúsa Hergill, óskonum til hamingju með Íslandsmeistaratitilinn. Þeir voru að berjast, voru head to head í Íslandsmeistaraslagnum og það heldur bara áfram hérna. Hergill leiðir, Adam annar og Adam eldir hann eins og skuggi hérna. Hvað er þetta? 3 metrar á milli bíla í gegnum hröðustu baugir brautarinnar. Það er ekkert óstöðugt loft hérna eins og í formúlunni. Þetta er alvöru akstursíþrótt. Hér er hægt að elta. Vissulega eins og í formúlunni er hægra sett en gert að fara fram úr. En til þess erum við með jókerhringinn. Hergill. Hann veit bara, hann heldur innurlínunni, en ef þú getur elt svona eins og Adam er að gera, þá ertu með meiri brautarhraða. Það er bara staðreind. Þannig að Hergill verður að vera sniðugur með jókerinn. Og hann má ekki láta líða meira en 1 hringur á milli frá því Adam fyrir inn. Adam ennþá að bíða með þetta. Adam veit líka alveg sem er að Hergill mun svara honum strax, þannig að Adam má alveg bíða með þetta þangað til næst síðasta hring. Sjáu þið þetta, þeir eru búin að vera, það er búin að vera sentimetrar á milli þeirra í 3 hringi. Þvílíkur akstur, Adam, hann hlaut að koma að því. Maðurinn er þá mennskur eftir allt saman. Gerir örlítil mistök í hröðubeyjunni. Víður hérna er Adam bara að missa hausinn hérna. Hergill verður þó að bíða eftir að Adam fari inn. Hergill má ekki byrja. Og Adam kemur inn á næst síðasta hring, hugsa ég. Hugsa hvítaflekkið kemur næst. Þannig að þetta verður mjög mikilvægur hringur fyrir Hergill. Þetta er mikilvægasti hringur helgarinnar hingað til fyrir Hergill Henning Kristinsson. Og
Engin mistök í hröðubeyjunni. Og hvar er Adam? Já, þetta nú meira en jóker á milli. Ég held að Hergill sé með þetta hérna. Hann haldi fyrsta sætinu og hann mun akkurat ekki þurfa að fara að hringa Eddu. Næra kom inn rétt áður en hann kemur að henni. Hvar kemur Adam út? Ja, hvar kemur Hergill út miðað við Adam? Jú, Hergill er með þetta bara nokkuð þægilega. Heldur bara bilinu neina, hann jók bilið á þessum hring. Eins og ég segi, eftir þessi fyrstu smá mistök í Adam, þá gerði hann aftur mistök í djúpubeygju. Það er eins og hann fór bara yfirkeira. Hann var að keira frábærlega þarna fyrstu 3 hringina sem hann var bara í skottinu á Hergli. Náði ekki að halda því. Eins og ég segi, eftir allt saman þá er hann bara mennskur. Það var hann að halda að þetta væri eitthvað yfirnáttúrulegt í gangi þarna. Og Hergill klárar þetta, 20 stig. Adam verður að setja sig við 17. Þannig hann er að tapa 3 stigum á Guðmund Gauta. Þannig að þá er bilið komið í 6 milli þeirra. Adam má ekki við því að tapa fleirum. Ætlar hann sér að halda þessu í sínum höndum fyrir úrslitin. Í endurteka í úrslitunum fást 2 stig, þannig að þá eru 6 stig milli fyrst og annars. Nei, okkar allar besti Þröstur Breki Hlífarsson í sinni annari keppni ef mann rétt, mætti hann ekki í síðustu umferð Íslandsmótsins. En fínt að snúa þarna og ekkert vera að tjóna bílinn. Halldór Ólafsson þarna talsvert á eftir. Þegar við færum okkur í 1400 flokkin er Tryggvi Ólafsson komin að rótinu. Sjáum hérna ræsingun aftur. Hergill færningi loksins að ná að lönsa þessu nýja Yaris, eða þessu nýkeipta Yaris. Anton Orri var alltaf mjög góður í ræsingum á þessum bíl, en Hergill hefur ekki náð að fara þetta stað helgina. Þangað til nú. Kannski er að Bleitar líka hjálpa honum. Það er ekki verið að jafn aggressífur. Svo kláraði hann þetta eftir mikla pressu frá Adam í svona fyrstu 3 hringina. Svo var Hergill bara alveg frábær þennan krítiska hring þegar Adam fór í jóker. En hann er mættur hérna. Tryggvi Ólafsson var með flottan akstur í 4x4 á impressunni bláu. En nú er hann búinn að missa sjens á Redneck-titlinum hér sem að hann virtist hafa í höndum sér eftir 3 riðla í gær. Var búinn að vinna þá alla. En nú er það Silvinas sem er, já, bara nánast með þetta örugt. Það er náttúrulega ekki örugt. Ef þú kemst ekki í úrslitin, þá tapar það 40 stigum þar. En í úrslitum er nóg að ræsa til að fá stig. En þá náttúrulega ef þú ræsir bara endar þú í síðasta seti, en fær þá stig fyrir síðasta seti. Í riðlunum verður að klára til að fá stíginn. Já, þetta er að vera að laga einhver dekk eða eitthvað slíkt í braut. Silvinas í frábæra málum hérna á hvíta Hyundaiinum. Alexander kominn á fremstu ráslínu á Yarisnum, vel gert hjá honum. Svo er það Sölvi Örn Heiðarsson, hann er búinn að vera að sækja sér veðrið yfir helgina. Byrjaði alltaf á aftari ráslínu en er núna búinn að vera fastagestur á fremstu ráslínu undanförnum riðlum. Á bláu Hondunni.
Svo hérna nummer 705 Vigri Wolfram 50 í Íslandsmótinu í fyrra á þessari Corolla. Það gott ef hann var ekki á spark í einhverja keppni þar, minnir hann að byrja á spark. Jæja, Jóhann Ingi kveikir ljósin, blikkar rautt, þangað til að kemur grænt og tiltölulega stuttljós að þessu sinni. Sölvi situr svolítið eftir á Hondunni, Tryggvi hefur heldur betur verk að vinna þarna af aftasta rástað, ákveður að fara fyrir aftan Sölva hérna inn í fyrstu beyguna en er það bara fjórði og jú, er á undan, já, og kemst innan á Sölva hérna og er það bara strax komin upp í annarsætið úr því 7. Tryggvi Ólafsson. Silvinas veit svo sem alveg að hann er ekkert í neinum slag við Tryggva. Hann þarf bara að passa að halda öllum hinnum fyrir aftan sig. En það hefur nú ekki verið neitt vandamál fyrir Silvinas þessa helgina. Svo berjast þeir á gullingaresnum, Alexander Örn og Sölvi á bláu Hondunni. Sjáu þið Silvinas, hann er ekkert að hleypa Tryggva neitt upp að sér. Búið að vera hríðisgott tímabil hjá Silvinas og er hann mjög sennilega að fara enda á Redneck-titli. Sjáu þetta, Tryggvi Ólafsson, hann er ekkert að komast að afturstöðvaranum á Hyundaiinum. Silvinas komið sjálfstraust núna þegar hann er komið með góða fórustu. Þá kemst enginn nálægt honum. Hröð lína hann í gegnum hröða malabeyguna hjá Silvinas. Tryggvin. Þeir bræður þetta að keppa báðir. Halldór Ólafsson sáum hann áðan í unglingaflokknum. Yngri bróðir Tryggva. Eru náttúrulega synir Ólafs Tryggvasonar heitins sem að smíðaði í allra flottustu rallycrossbílana hérna undanfarin ár. Meðal annars impressuna sem að Magnús Vatnar er að fara að vera bikarmeistari á í opnaflokknum. Silvinas að svara og ég held að hann kom bara hérna út á undan Tryggva. Sem væri líka frábært fyrir Silvinas að auka forskota ennþá meira í Sölva og Tryggva og Vigra. Tryggva er náttúrulega þarna þriðji og Silvinas, já, hann er bara hérna á undan. En nú Tryggvi sýndi sig og nú verður nefnilega áhugavert, nú verður Silvinas að fara í varnarakstur. Þetta er það sem ég voru að tala um áðan, núna þegar Tryggvi er orðinn þetta nálægt og ennþá er farþegaglugginn að hrynja úr Hondunni. Var svona líki í gæri, reynd að teipa þetta eitthvað til. Þetta sé nú ekki þægilegt þegar Silvinas er að ausa drullu og viðbjóð inn í bíl. Silvinas er þó ekkert eitthvað í neinum sérstöku varnarakstur, ég sjáum þarna, bara hraðar í gegnum djúpubeyguna, fór sín eigin línu, upp í dekkin hérna inn á síðasta hring. Það þarf Silvinas bara að halda haus hérna, getur þá ekki bilið í, hvað er það, 34 stig. Það er þægilegt fyrir Silvinas að vera bara komið 40 stiga forskot fyrir úrslit. Þannig að hann getur bara sleppt úrslitunum þess vegna. Það stefnir allan í það að Silvinas veri þeirri stöðu að hann verður orðinn bikarmeistari leið og hann er komin á ráslinu í úrslitunum. Það verður ekki margir flokkar með það, ég held að verði bara hérna 1400 og svo mögulega opni flokkurinn. Silvinas Stónis, fílingur akstur. Tryggvi átti bara ekki breyk, Hondan komin í lag, en þá er Silvinas bara hraðari. Vissulega ræsti Tryggvi af annar ráslinu, verðum að taka það með í reikningin, en hann var svo sem komin upp í annarsætið út úr fyrstu beygju.
Pálmar að gera flott mót að vinna kollega sinn á sparkinum í sparkflokknum hér. Ívar Már hann á eftir og svo kemur Sölvi að tapa allt og mörgum stigum hérna, er í öðru sæti yfir heildina en er að fara að missa það til Tryggva hér. Og Alexander svo hérna í síðasta sæti, búið að vera líflegur riðill hjá honum. Eins og við sjáum þarna, er hann að koma í mark á sprúnu eða fór hann bara svona djúpt þarna? Spurning. Frábær æsing á Tryggva, sjáum hann hérna 701 í afturráttinu. Reyndar alls ekkert frábær æsing, viðbragðið var agalegt. En það var svo allt eftir það sem var gott. Leið hann komin út fyrir hvítulínurnar, beygir hann til vinstri. Þeir verða að vera inn í hvítulínunum. Þarna í byrjun, fyrstu 50 metrana. Svo er Tryggva bara komin upp í annarsætið, en allt ekki tróð í Silvinas. Silvinas Dónis, þetta er bara mögulega hans besti riðill helgina. Því að hann vann Tryggva fyrir skver hérna. Silvinas hefur vissulega unnið riðla en það er alltaf þegar Tryggvi er í vesenni. Nú var ekkert að bílnum. Silvinas vinnur ennþá. En þetta verður erfiðara fyrir hann í næsta riðli þegar Tryggvi ræsir hliðina á honum. Þegar við færum okkur yfir í stelpuflokkin í úlingaflokki. Ljósinn að kvikna og aftur er það Sigrún með langbestu ræsinguna en Elisabeth aftur í vandræðum með að koma Eikóunum á stað. Settir það bara beint í annan gír upp og áfram. Það er sama sagan. Sigrún strax komin talsvert á undan aðalheiði og Elisabeth talsvert þar á eftir. Látum okkur sjá, við förum í einhvern reikning. Er einhverja líkur á að Sigrún geti tekið titilinn? Nei, ekki ef Aðalheiður og Elisabeth klára alltaf. Þetta eru hvað 28 stig í Aðalheiði. Segjum að Aðalheiður verði alltaf í síðasta sæti. Þarna var nú Elisabeth að komast fram úr Aðalheiði en Aðalheiður var líka að klára jókerinn. Segjum að Aðalheiður verði þá alltaf í þriðja. Þannig hún tapar þá 5 stigum hér og svo 5 stigum í þriðja riðli. Tapar þá 10 stigum í úrslitum, það eru komin 20 stigum og er 28 á undan, já. Og Elisabeth náttúrulega 22 á undan, þannig að það er eina leiðin fyrir Sigrúnu að vinna. Það væri, hún gæti fyrir að spila dirty, ef að hún myndi velta þeim. Þá er hún vissulega dæmda öftust, en það eru fínustu stig fyrir það ef að manneskjan sem hún veltir fara 0. Hér er þetta bara að gera glens, það væri agalegt og ef að það væri raunin þá náttúrulega ætti bara að setja viðkomandi keppenda í bann í einhverja keppnir. Elisabeth núna á undan en ég er nokkuð viss hún eigi eftir að fara í jókerinn. Svakaleg bil hérna á milli þeirra eins og við var að búast. Þú ert með fámennan flokk, allt með nýliðum. Nei, og hún að kasta frá sér fyrsta sætinu nema hún sé fljóta að finna bakk. Hún er með gott fórskot.
Það hægara sagt en gert. Ég man þegar ég sneri mínum Lancer í þessari beygju á nákvæmlega sama hátt, þá klesti ég á dekkjavegginn svona 5 sinnum að reyna að bakka frá dekkjavegnum. Sigrún Helga Ragnarsdóttir var búin að gera allt rétt þar til hún sneri Citroeninum. En ég kann að meta þetta, því að þetta sýnir að hún sé að reyna. Hún að reyna að fara hraðar. Ef hún myndi aldrei snúa að gera neitt, þá hún heldur ekki að læra neitt. Þá veit hún ekki hversu hratt hún getur farið þangað til að eitthvað fyrir úrskeiðis. Þannig að svona á að gera þetta, sérstaklega í einhverju svona, það sem eru bara 3 og hún á ekki möguleika á neinu, þú veist, hún á bara að nota þetta sem æfingu, bara halda áfram að snúa og bara fyndu mörkin. Í staðinn fyrir að burra bara hérna í einhverja hringi, hún getur gert það hvenær sem sko. Nýta þetta sé keppni, að sé starfsfólk hérna og push yourself, sko. Já, búin að finna bakkið. Þetta líka upp í móti í bakkir, þetta agalegt fyrir mannesku sem hefur ekki keyrt bíl og ekki með bílpróf. Við sem heima sitjum, horfum á þetta og bara hún getur ekki bakkað, en ég hef verið í þessari stöðu, þetta ekki gaman. Hún hlýtur að græja þetta á endanum, síðasti hringur. Elisabeth alltaf að vinna með þessa taktík, hún býður bara eftir hvíta flagginu og fer þá inn í Joker. Þannig Aðalheiður að vinna. Þetta verður fyrsti riðillinn sem Aðalheiður vinnur síðan annar riðill í gær. Hún er alltaf best í öðrum riðli, Aðalheiður, það er bersýnilegt. Uppáhaldstalan hennar er 2. Elisabeth náttúrulega átt alveg möguleika á titlinum hérna, en hún þarf að fara að auka hraðan. Hún þarf að finna hraðan sem hún var með hérna í fyrsta riðli. Elisabeth Ástrós. En sjáum að Sigrún Helga er komin aftur á stað. Hefur fundið bakkið almennilega. Tæknilega á hún ekki að fá stig í þessum riðli, því að hún er núna 2 hringjum á eftir og hún mun koma meir en 2 mínútum á eftir Aðalheiði í mark. En ég teki eftir því að dómnefnd hefur ekki verið að nýta sér þá reglu og bara skiljanlega. Það er bara leiðilegt að vera að gefa Sigrúnu enn 0 stigin, hún er búin að fá nóg af þeim. Þannig að gera skella 15 stigum á hana og leyfa henni að klára sína hringi, menn hún er búin að borga keppnisgjöld hérna. Það á ekki að flagga hann út núna, nú á að gefa henni hvíta flaggið. Fyrst að þetta er nú bara æfing fyrir þær allar, þá er nú lágmark að fá að fara sína hringi, nei, hún fær það bara ekki neitt. Sjáum mistökin hérna. Þetta er bara klassískt af mölinni inn á malbyggið, en nú veit hún þetta. Hérna er hún að fá reynslu. Þessi keppni er 100% í það. Það er engin keppni hvað sem er og þó að væri keppni þá er samt valla keppni, það eru bara 3 ár. Þannig að þetta er bara æfing. Við erum bara að fylgjast með þeim 3 að æfa sig. Þá er það 1000 flokkurinn. Hér er hins vegar hörkuslagur. Þeir eru jafnir á toppnum. Daniel Jökull Valdimarsson sem við erum að fara að fylgjast með hér og Valdimar Kristinn Árnason sem er í hinu hollinu. Og þeir eru bara svolítið 2 á báti þarna í heildarkeppninni. Sjáum að Arnar Már þarna með 86, hann er komin 11 stigum með eftir, en hann getur breytt í núna. Og Arnar vann fyrsta riðilinn. Sjáum hvað hann gerir hérna á hvíta bílnum, 969. Hann er með betri ræsingu heldur en Daniel Jökull. Og kemur fyrstur inn í fyrstu beygju. Og Helena losa sig við framstöðarann hérna. Þökk sé Ella. Og svo að reyna innan á þarna. Hann mun aldrei ganga. Þórarinn Halldór Árnason. Heppinn að velti gítakkjónum. En aftur er það Arnar Már á undan Daniel Jökli. Og svo er það Kristinn Sveinsson í 3. Arnar hægur hérna, bremsar hann svo mikið fyrir hröðubeygjuna. Daniel Jökull minkar bilið, sýnir sig utan á en þá keyrir hann bara yfir framstöðarinn hennar Helenu. Það er hægt að sprengja dekk á þessu en þetta er svo sem það mjúkt plæst í þessu að hægt ekki að vera neitt áhyggjuefni.
Og Kristinn Sveinsson að taka ranga línu hann í gegn. Og enginn af þessum topp 3 inn í Joker. Daniel har óvægt að segja hann hafi tapað svolítið uppröðunin í þessa riðla. Hann í mjög krefjandi riðli hérna með Arnari Má og Kristinn Sveins. Og eins og staðan núna að tapa öðrum 3 stigum. En hann og Valdimar eru jafnir, þannig að í rauninni svo lengi sem að Daniel Jökull verður í öðru sæti hér og í næsta, hann má vera í öðru í rauninni, því að þá verður hann 6 stigum á eftir fyrir úrslit og þá getur hann jafna Valdimar, vinnan Valdimar head to head í úrslitum. Daniel Jökull inn í Joker ætti að koma út þægilega í 3. sæti sem og hann gerir. Kristinn var komin inn í annað en efstu 2 eiga eftir að stoppa. Helena komin upp í 3. og svo er þetta Jökull Fannar að koma inn í Joker núna og það verður nú svona slagur þarna milli hans og Ella. Og það er Elli sem var á undan, Jökull á eftir. Erling Valur að keppa í sin annar rallycross-keppni. Vissulega kom inn einhver 25 ára á milli þeirra. En hver fór inn í Joker núna í toppslagnum? Er það Arnar? Nei, þetta er fyrir aftan. Jú, Arnar inn í Joker. Þannig að Daniel... Nei, býtu nú við. Daniel var búinn með Joker, en hvar er Arnar Már? Hann er... Ég er núna alveg orðið ruglaður. Kristinn Sveinsson hérna pressa. Jú, Arnar Már er komin hérna fyrir aftan. Nei, þetta er ekki Arnar Már. Jú, þetta er Arnar Már. Ég myndur minn eini, ég er í tómu rugli hérna. Kristinn Sveinsson leiðir hérna, hann á eftir að koma inn. Nei. Er hann þá að sleppa Joker? Hvað gerðist á topnum? Við vorum að fylgjast bara með Jökli og Erling þannig. Daniel Jökull í öðru sæti hérna. Verður Kristinn dæmdur út hérna? Er hann búinn að gleyma að fara í Joker? Ég ætla hann að tók ekki eftir húnum í Joker, við býðum að sjá Daniel að kasta frá sér mögulegum sigri í redneck-mótinu í 1000 flokki hér. Það er ekkert öðruvísi en það, Daniel Jökull Valdimarsson. Þetta voru hans mistök og engins annars. Það var Kristinn Sveinsson sem kom fyrstur í mark, hugsa ég. Og er hann að stoppa, hérna kemst hann ekki í mark. Þetta var svakalegt högg líka fyrir Arnar sem var komin hérna fyrir aftan. Ég veit ekki hvernig, hann hefur gert einhver smá mistök, við mistum að því. En þarna var Daniel Jökull að fara inn í pláss sem var að gufa upp og hann veit að það var að gufa upp. Hann á að vita betur með alla sína reynslu. Þetta eru 0 stig til Daniel Jökulls Valdimarssonar. Þarna er bara Kristinn að missa bílinn upp í slæt. Þarna á Valdimar bara að negla á bremsuna. Hann var mögulega að reyna það, hann náði bara ekki að hægja á bílnum. Þetta er nú kannski frekar óheppilegt, frekar en einhver mistök. Svona þegar maður sér þetta endursýningu þurftum að sjá þetta aftur. Sjáum þetta hérna, Kristinn missir bílinn upp í slæt. Og svo er Valdimar bara, nei, svo er Daniel bara kominn. Það ætla að draga þessu orð tilbaka, ég tel þetta ekki verið mistök. Já, Daniel Jökli. Hann er bara það nálagt að leið og Kitty missir Jarðsins inn upp í slæt að þá er Daniel bara kominn í afturbrettið á honum í rauninni, reynir að hægja eitthvað á bílnum.
Daniel fer svo aðeins af stað, en svo ekkert meir. Gat hann ekki keyrt bílinn, það munar svo miklu að vera í síðasta sæti frekar en að fá núllstigin. Aftur var það Arnar Már sem að náði ræsingunni. Ég veit síðan ekki af hverju hann var dottinn í þriðja sæti. Mig grunar ennþá að Kitty hafi ekki komið inn í Joker á appelsínugula bílnum. Svakalegt högg á afturbrettið þarna þegar Arnar Már klensir aftan á, náttúrulega ekkert sem Arnar gat gert, en þetta er þá líka, hvernig eru þessi tveir bara að gefa Valdimari Kristni titilinn. Kitty kemur fyrstur í mark. En þá ekki komin inn staðfest staða. Þú veist, er hægt að finna eitthvað replay af Kitty að fara inn í Joker? Ég er ekkert svo viss hann hafi gert það. Hlýtur átt að segja á því sjálfur. Kitty náttúrulega var að keppa í gamla daga. Það var engin Joker-hringur í gamla daga. En svo getur vel verið hann að farið inn og við bara ekki tekið eftir því. En þeir verið ekki lengi að græja þetta. Ferlegar bíl Daniels Jökuls, en þetta eru þá, já, 0 stig á bæði Daniel Jökul og Arnar Má, og við fáum upp bara heildarstöðuna í 1000-flokknum. Og þá sjáum við það að þetta ætti þá að vera ansi auðvelt fyrir Valdimar Kristinn, það sem eftir er. Sjáum að þeir voru jafnir fyrir þetta, en Arnar Már og Daniel Jökul að skora 0 hérna, þannig að færði það svo að Valdimar vinni hér. Þá var hann komin 20 stigum á undan og svo, já, hvað, 31 á undan Arnari með einn riðil og úrslit eftir. Valdimar ætlar að koma sér í samstöðu að hann þarf ekkert að vinna úrslitin, hann getur bara verið á eftir toppunum, má bara vera fjórði eitthvað svoleiðis. Og útsetningarstjóri var nú að koma í eyrað á mér og hann er búinn að fara í gegnum replay og vesennast og já, það er allavega engar sannanir til af Kitty að fara í Jokerinn. Og miðað við að stjórnstöðin er ekki að skrifa neitt inn í upplýsingatöflu eða inn í skjali hjá mér, að þá gerir ég ráð fyrir að þau séu að reyna að finna einhverjar upplýsingar um það líka. Ég held að við munum komast að sömu niðurstöðu að Kitty fór ekki í Joker. Þannig að það er líka 0 stig á hann. Þannig hver er það þá sem vinnur? Hver kom annar yfir endamarklínu? Var það Jögn eða var það Elli? Það verður bara gaman að sjá þegar við fáum stíginn. Ég læt ykkur vita þegar það kemur, en það er alveg örugglega þessi töf sem við erum að sjá núna. Það eru sveittar upp í stjórnstöð. Nú, í þetta seinna hol í 1000-flokknum sem er að fara af stað núna, það verður síðasti riðill okkar núna fyrir matarhlé. Þetta er að ganga prýðisvel. 2,5 tími að keyra fyrstu 2 riðlana. Áætlu keppnislokki eru 5, en ef þetta heldur svona áfram verðum við nú eitthvað fyrir það.
hvað voru við, til rétt rúmlega 6 í gær. En þá náttúrulega byrjuðum við kl. 11:30. Sjáum hérna Valdimar og Birkir Rúdsson. Birkir er náttúrulega núna bara komin í prýðiskoða stöðu með annað sæti í rauninni, en ef að Birkir var að pressa vel á Valdimar hérna áðan, ef hann vinnur Valdimar hér, þá getur hann alveg farið að koma sér í stöðu til að vera allavega svona í stærðfræðilegum séns í úrslitunum að taka redneck-titilinn. Við bíðum að sjá. Ljósin kvikna af stað, förum við. Og hæg ræsing hjá Sindra Þór á Jarisnum. Þegar var annar ráslinn áðan, átt hann frábæra ræsingu, nú komin á fremstu og dottir í 5. Birkir að ýta Björgólf aðeins frá sér til að halda öðru sætinu, en auðvitað er það Valdimar Kristinn Árnason sem pakkar ræsingunni saman og kemur fyrstur út úr annarri beygju. En ekki hvað, gæinn kann ekki að tapa. Gleymdist bara að kenna honum það. Og er þetta Jón Birkir að koma inn í okkur, sýnist það. Björgólfur hér á undan Söru. Og svo er Sindri þar fyrir aftan. Agaleg ræsing hjá Sindra Þór á græna Jarisnum. Topp 5. Enginn af þeim í okkur. Nei, og Sara! Það snúast í djúpubeginni. Þetta getur komið fyrir alla. Sara kom með heilmikla reynslu. Og vel gert hjá henni að fyrir snemmi í bakki til að opna bara akstursnýfuna fyrir Brimrúnu. Búið að skipta hurð og læti hjá Brimrúnu Björgólfsdóttir. Sem er mitt móðir Björgólfs og kona Kitta. Svo er Herkill í júlingaflokknum. Og býtu, hvað er Sara að snúast aftur, eða var þetta Brimrúnin í jóker? Það er einhver þarna að fara í öfu aftur í jókernum allavega. Svartur bíl, annarkvort Sara eða Brimrún. Með fullir virðingu fyrir Brimrún og það held ég að það hefði verið hún. Já, þetta er einhver svartur bíl. Valdimar leiðir, Birkir aftur ekkert að hleypa honum of langt frá sér, en Birkir var nú með meiri press á honum í fyrri riðli dagsins. Hér er Brimrún ennþá í hörkuslag við Jón Birki. Ætli það hafi þá verið Sara inn í jókernum. Brimrún var duglega að fara í steypuvekkin í gær, en hefur hafað sig nokkuð vel í dag. Valdimar að ná að slíta Birki aðeins frá sér, og þetta er akkurat bilið sem þú vilt hafa á toppnum, því að þetta er nógu mikið þannig að þú getur keyrt þína eigin línur, þarft ekki að fara í hennan varnarakstur sem að kosta þig tíma. Hér eru þeir að fara að hringa Þorstein Helga. Björgólfur væntanlega búið með jóker þarna fyrir aftan og Valdimar byrjar, já. Hann er kókraustur, hann bara telur sig hafa hraðan, þannig að hann getur bara að fara hvenær sem er inn í jóker. Ef þá hann er að svara Björgólfi. Það sé ekki frekar það, en hann kemur vel á undan þar og er þá líka alveg með auðabraut hérna, og já, svo náttúrulega líka það að hann vildi ekkert fara að hringa Þorstein. Þetta var bara frábæra ákvörðun hjá Valdimar. Ég er oft gagnrýninn á þessa taktíka ef þú ert í fyrsta seti að fara á undan öðru setinu inn, en já, ekki það, Birkir er ekki að lendin einu vesenni hérna. Þorstein greinlega í einhverju vesenni, hann er nú yfirleitt hraðar en þetta. Hefur ekki oft verið að hringa hann í dag og hann tekur líka bara yfir línuna, veit að það er eitthvað að Jarisnum, vill ekkert vera fyrir. Fer Birkir strax inn. Gerir það, en mér sýnist Valdimar vera nægilega nálægt, þannig að hann taki fyrsta setið aftur. Þegar Birkir Rúdsson kemur hérna út úr jókernum. Já, þægilegt fyrir Valdimar Kristinn Árnason. Svo berjast þeir þriðja sæti, Björgólfur og Sindri. Ekkert í fyrsta skipti sem þeir berjast í braut. Það voru duglegir í júlingaflokknum á sínum tíma. Og já, Sindri þó að sína sig alveg bæði hægra megin og vinstra megin. Björgólfur lætur ekki segjast.
Þá er það flaggið, flaggar verður að drífa sig og Valdimar fer svo hratt. Jú. Það er önnur 20 stig og Valdimar Kristinn Árnason núna komin bara með 9 fingur á titilinn. Ég er ennþá ekki komið upplýsingar jú, má við sjá. Í fyrri riðlinum, þau vilja alltaf vera að fylla í 2 skjöl þarna upp í stjórnstöð, þannig að þetta er pínu bras. Jú, Kitty fær fyrsta setið fyrri riðlinum. Sjáum hérna ræsinguna, bara þægilegt fyrir Valdimar. Tökur fyrsta setið strax og heldur því svo bara Birkir. Það eru stælar í honum, hann var ekkert að fara að hleypa Björgól upp að hliðina á sér. Þetta er vel gert, svona á að gera þetta. Það er alltaf snertingarinn í fyrstu beygju og þetta er klaufalegt hjá Söru. Já, heyrum fagnaðarlætin. Það er að Valdimar kemur aftur út í fyrsta seti og eins og við segja, hann kom inn í frábæra stöðu. En já, bæði Arnar og Daniel Jökull að falla úr leik í fyrra hollinu. Kristinn Sveinsson er skráður sem sigurvegari þar, þannig að hann hlýtur að hafa farið í jókerinn. Og en já, Valdimar Kristinn Árnason kom inn í mjög þægilega stöðu í þessum flokk. Þó hann hafi fengið 0 stig í þessum riðli, þá væri hann samt jafn Daniel í fyrsta sæti. Þannig eru yfirburðir hans, en það eru komið matarhlé. Ég verð komin aftur hérna í þráðbeinni eftir rúman hálftíma. Sjáumst þá.
Jæja, þá þetta alltaf að fara af stað aftur, þriðji riðill í 4x4 flokki. Og hér hörkuslagur. Hér sjáum við stöðuna í 4x4 flokknum. Við erum búin að fá 5 mismunandi sigurvegara hérna í dag. En það ennþá Aron Máni sem að leiðir og með nokkuð þægilegt 9 stiga forskot á Kristoffer. En sjáum við núna Aron dottir niður á aðra ráslínu eftir að vera aðeins í 5. sæti í síðasta riðli. Það verður svo endur aðað í úrslitin sem eru næsti riðill eftir þess að þá heildarúrslitum. Alveg saman hvernig fer hér og þá verður nú Aron á fremstur áslínu þar. Þá sýnist mér nú bara allt vera til reiðu hérna. Kannski síðast að starfsfólk að koma sér á sína pósta. En sjáum við stöðuna hérna. Birgir Kristjáns á ennþá svona einhverja starffræðilega möguleika en 19 stigum eftir. Þetta eru þessir efstu 3 þarna, hugsa ég, og með hvað Jakob var sjóðheitur á svarta og gildabílnum hann á fremstur áslínu í síðasta riðli. Þá held ég að hann verði nú ansi skæður. Ef hann heldur áfram að vinna núna, tala ekki eins og áðan þegar Aron var 50 og Kristoffer 3. Þá þetta alveg séns. Og jú, auðvitað Ómar Abraham mættur. En ekki hvað. Nú Einar Örn Arnett á 4-5-4. Hann fekk refsingu í síðasta riðli. Fyrir að hafa snúið öðrum bíl. Honum Kristni á 4-3-3. Ljósinn kvikna. Þriðji riðill 4x4. Stuttljós að þessu sinni og Jakob með langbestur ræsinguna fremstur áslínu en Kristoffer að hanga á innri línunni. Mér sýnist það. Kristoffer með þetta hérna inn í fyrstu beygju. Og Aron að fara í dekkin. Hann þurfti að hanga, þurfti bara að vera á bremsunni annars að hann farið í dekkin. Og Aron Máni, það önnur mistök hjá honum. Maðurinn sem var að berjast Íslandsmeistaratitilinn og að berjast redneck-titilinn dottinn niður í síðasta sætið hérna. Kristoffer leiðir, Jakob annar og sjáuði Birgir Kristjáns, hann ætlar að losa sig við Tryggva Ólafs hið snarasta en þá komin á ytterlínuna og þá segir Kristinn þakka kærlega fyrir. En það meiri orka í hondunni hérna, Birgir heldur þessu. Kristoffer leiðir, þetta eru frábæra fréttir fyrir hann. Ef að staðan helst svona þá hann að fara að taka fyrsta seti hérna í rednecknum. Aron mun alveg örugglega vinna sig eitthvað upp. Sjáum Aron byrjaður að pressa á Andra Bergstein. Gulum flökkum veifað hér, af hverju það? Stopp bíl. Kristoffer inn í jókir úr fyrsta setinu. Bekkinn komin upp í hlíð. Ómar Abraham. Búinn að missa Subaruinn frá sér og aftur Biggi að reyna að fara þarna utan á og það gengur ekki neitt og Tryggvi veit það. En þetta áhugaverð strategi þarna hjá Kristoffer. Hérna ef ég var Jakob myndi ég fara bara alveg til loka inn í jókerinn, bíða með þetta þangað til að síðasta hring því að ég trúi ekki að Kristoffer muni enda í trafík á endanum. Ég hef það mögulega að svara bara strax hérna. Spurning hvað Jakobi finnst. Ef að Jakob finnst hann hafa keyrt fullkominn hring. Nei, hann ekki að gera það hérna, fór of djúpt. Og Aron núna fyrir aftan Einar og Jakob kemur inn. Kemur hann út á undan Kristoffer, gerir það en neglir keilu fyrir hann og hann með þetta. Geggjaður akstur, Jakob Pálsson
í fyrsta sætinu. Vissulega 3 bílar undan en þeir eru allir eftir að fara í Joker. Við bíðum að sjá kannski að Kristinn geti eitthvað, nei Tryggvi geti eitthvað nýtt sér þetta. Hann er hann fremstur núna, leiðir þessa keppni. Tryggvi Ólafsson á engan séns á titli hér. Titilvörður hans líka að fara út í veður og vind í 14. flokki. Hann kemur inn til að svara Jakobi og Kristoffer, og Kristinn gerir það líka. Áhugavert hjá Kristni. Hann myndi halda sjálfur að hann væri með meiri hraða. En sjáiði Tryggva, hann er búinn að finna aflið. Hann er í fyrsta seti hérna. Ja, vissulega Byggja á undan og Birgir núna með auða braut. Ég held að hann fá ekki hvítaflaggi núna. Ef ég verið hann myndi ég bíða alveg þangað til að síðasta hring með þetta, treysta á brautarhraðan í Hondunni. Því hann er með ágætt spil, hann gæti verið að vinna þetta hérna. Jakob Dottin er í annað. Tryggvi Ólafsson, hvaðan kom þessi hraði? Er þetta ekki Tryggvi, er þetta nokkuð Andri? Þeir eru báðir á bláum Subarum. Nei, hann verður að koma núna Byggi, gerir það. Og ég held að Tryggvi sé of nálagt. Þetta verður samt tæft. Þetta verður mjög tæft. En ég meina Tryggvi er ekki búinn að vinna riðil, þurfum við ekki 6 mismunandi sigurvegara? Jú, upp og áfram. En Byggi í öðru sæti, Jakob núna dottir niður í það 3. En sjáðu þið Kristoffer, hann er dottir niður í 5. sæti. Aftur heldur Aron áfram að gefa þessum köllum gjafir, en þegar það vill enginn þiggja gjafir Arons. Aron er bara að tapa 1 stigi á Kristoffer eftir að hafa verið langsíðastur út úr fyrstu beygju. Þetta er alveg stór magna þessi flokkur. Aron gaf Jakobi gjöf í fyrsta riðli, Jakob eldan inn í Joker. Aron gaf þeim öllum gjöf í síðasta riðli, en Kristoffer var bara 3. Tryggvi Ólafsson, 7. mismunandi sigurvegarinn í þessum flokki í dag. Þetta hlýtur að vera met í redningmóti. Ég trúi ekki öðru, 6 mismunandi sigurvegarar. Aron kominn langt á undan Einari og Andra Bergsteini. Klárar þetta 1 sæti á eftir Kristoffer. Vissulega hálfur braut á milli, en hann tapar bara 1 stigi. Og svo berjast þeir hérna allar hlið við hlið í gegnum síðasta S-ið og það endar svona upp í dekkin. Og Andri Bergsteinn situr eftir með enni sárt. Einar Örn Arnett klárar þetta. Svo þarf að sækja gamlan Subaru gám út af braut. Minn eini, þessi flokkur heldur áfram að gefa að maður. Það voru langskemmtilegustu reysir í þessu. Jakob hérna með langbestu reysinguna, en Kristoffer er með innurlínuna. Þannig að það er Kristoffer sem kemur út í nokkuð góðu fyrsta seti hérna, út af fyrstu beygju, en sjáið Aron. Náttúrulega Byggi fyrir aftan, hann gat ekkert gert. Því að Aron stóð bara á bremsunni og Aron stóð á bremsunni því ef hann myndi ekki gera það færa hann upp í dekkin. En Kristoffer úr fyrsta sæti í það 5. Birgir alltaf að reyna hérna utan á Tryggva, það gekk ekki neitt. Sjáðu þið Tryggva Ólafsson sem er búinn að vera hvergi alla helgina, fór úr 3. sætinu úr fyrstu beygju í það 1. Og það er bara á brautarhraða. Svo komaði feðgarnir hlið við hlið þarna, Jakob og Kristinn. Svo skemmta þeir okkur félagarnir. Andri Bergsteinn og Einar Örn Arnett. Já, hérna hér. Redneck bikarmótið dömum mínir og herrar. Veislan sem heldur áfram að gefa. Já, er farið spindurkúla bara hjá Ómari, mér sýnist það.
Hann fer bara beint þarna. Gerði þetta líka dramatískt og fór alveg upp í barðið. Kann að meta þetta. 2000 flokkurinn. Það það Ásgeir Ingvarsson sem mun taka titilinn nema eitthvað bíli hjá honum. En það runni Hilmar sem búinn að vera hraðastur í dag á appelsínugulu kórólinni. Stinni á rauða EK-unum. Búinn að vera í bastli alla helgin, eitthvað girkassa á kúplingavesen skilst mér. Vikar var í tómubrasi í gær. Bílinn kominn í lag í dag og hann að sýna sitt rétta andlit. Var í öðru seti í fyrsta riðli dagsins en vissulega svo bara fjórða í öðrum riðlinum. En Ásgeir Ingvarsson á rauða Honda Civic Del Sol bílnum. Eins og við sjáum að stigunum er með þetta mót í höndum sér. Þarf bara að fókusa á að halda Kristni fyrir aftan sig. Subaru gamla að vera komin inn í pit, brautin, klár, ljósin, kvikna, 2000 flokkur, þriðji riðill. Við erum komnir að stað, fínasta ræsing núna hjá Kristni og það er Ásgeir sem situr eftir, hann er búinn að vera með langbestu ræsingandan í allan dag. Vikar, fyrsturinn í fyrstu beygju, á undan Kristni, á undan Hilmari, á undan Ásgeiri og svo er það Björgvin Freyr sem rekur lestina. Hilmar sem var hraðastur í síðasta riðli, hann dottir niður í þriðja sæti. Þetta verður áhugavert að sjá hann vinna sig upp ef hann getur. Já, ég er nú ekki viss með þessa strategíu hjá Kristni Kjartansinni, við byrjum að sjá hann. Og ennþá vissari með þessa strategíu hjá Ásgeiri að fara strax inn, en hann þarf þá að taka fram úr Kristni í braut. Ætlar sér fram úr. Vikar með örugga fórustu. Magnaði að hugsa til þess að nei, Vikar minn, ég ætla að fara að hrósa honum. Þá gerir hann þetta og nær Hilmar að nýta sér þetta, ætti að gera það, já, og gerir það. Vikar í tómu rugli þarna. Ég ætla að fara að segja að vera magnað að hugsa til þess að hann hefur ennþá ekki unnið riðil, en þetta er ástæða fyrir því. Dettur hann í annað sæti og fer þá inn í Joker, vill hann auða braut fyrir framann sig. Ára Hilmar sem leiðir úr þriðja sætinu. Kemur Vikar út á undan Kristni, engin leið að vita. Hilmar leiðir. Jú, Vikar vel á undan Stunna. Hilmar, hann var komið á honum að gera mistök, fer og vítt inn í S-ið. Ætlar því ekki inn í Jokerinn núna, veit að þessi hringur var ekki nægilega góður. Vill ná að setja betri. Frábært að sjá Hilmar mæta aftur. Fór hjá honum vel í gær, þeir græjuðu það bara í nótt. Hilmar hlýtur að koma inn núna, en er hann með nægilega langt forskot í Vikar. Já, mér sýnist það, og þó þetta getur þetta tæft. Hilmar inn. Og hvar er Vikar? Jú, Hilmar með þetta. Vikar er komin á malakafla núna. Hilmar úr þriðja sætinu eftir fyrstu beygju upp í það fyrsta.
Vikar annar. Það var svo ekki Kristinn þriðji. Jú, á undan Ásgeiri. Þannig að Kristinn Kjartansson aðeins að narta í Ásgeir Ingvarsson hérna í heildarstöðunni. En ég hugsa að það verði ekki nóg. Og þó, hvað fær, ef Ásgeir ræsir bara í úrslitin, þá fær hann 24 stig. Það þá 16 stiga munur. Ef Ásgeir kemur með 16 stiga fórskot eftir þennan riðil, þá er Ásgeir búinn að vinna redneckinn svo lengi sem hann mætir í úrslit. Stinni laus þarna. Hilmar, hann ætlar að sigla þessu vægilega í höfn. Hilmar Pétursson á sinni Corolla. Agalegt að missa hann úr heildarkeppninni eftir þessar hamfarir í gær. Það er allavega 20 punktar hér. Vikar í öðru. Staðan alveg búinn að snúast við hérna frá því í gær. Þetta verða þá bara 15 stig til Kristins. Og 13, nei, býtu, hvar er Ásgeir? Hann er á eftir Ásgeir og langsíðastur. Það hlýtur að vera eitthvað bilir í gangi hjá honum. Hann er þó að klára, það er fyrir öllu. Það er þá 12 stig, hann er að tapa 3. Bilið á milli þeirra er, já, það verða bara 14 á milli þeirra. Nei, þá er Ásgeir ekki orðinn meistari. Hann hefði þurft að fá 2 fleiri stigum hér til að þurfa bara að ræsa í úrslitin. En ég meina, hann er síðastur hérna. Ef að Stinni vinnur úrslitin og Ásgeir heldur áfram svona, þá getur allt gerst. Kristinn var hraðastur, já, út annan gírinn allavega, en svo kom Vikar. Þeir Akureyringar þurfa nú bara að koma þessari hondi alveg með lag hjá Stinna og upplýpa áfram. Klaufaleg mistök hérna hjá Vikari. Þeir allt og hatt inn í djúpubeygina, næra ekki að fara á þennan fáránlega Malbeksblett sem er þarna innanverðinni. Og Hilmar Pétursson nýtti sér þau mistök en var líka bara langhraðasti bíll í braut. Sjáum það að þeir voru hlið við hlið þarna þegar Vikar gerir mistökin, en Hilmar kemur langt fyrstur í mark. Jæja, opni flokkurinn, það eru bara 3 bílar eftir. Steinar Nói Kjartansson úr leik og en Aron Steinn aftur finnur hann ekki annan gírinn. Þessi gírkassi er eitthvað leiðilegur í þessu Subaru greinilega, þannig að Konrad kominn upp í það annað. En því miður er þetta svolítið, já, eðlileg sjón í opnaflokknum í redneck-móti, í þessum 2 daga mótum. Þessar ofurgræjur eru svolítið bílanagjarnar, það verður bara viðurkennast. Íslandsmeistarinn Getas, hann gat ekki einu sinni skráð sig því að vélinn í bílnum hans hrundi í síðustu keppni. Og svo var það gírkassinn sem fór hjá Steinari áðan. Þannig að hann er hættur sömuleiðis. Þá er Magnús Vatnar með bara brautina fyrir sig. Konrad sendir með skilaboð, segir að bílinn sé nú ekki alveg 100%, hann þarf að taka því rólega, en hann er nú í öðru seti hérna og er að hanga bara nokkuð vel í Magnúsi. Finnst hann ennþá svolítið hastur að aftan, Subarun hjá Magnúsi. En það getur verið pyllið mér. Ó, hörkuslagur hérna Konrad gegn Aroni. Hvernig fór það í löngu Malbeksbeyjunni? Aron er stopp. Æjæjæjæjæj. Þau voru að koma annað hlið við hlið við útganginn á jókernum. En Aron kominn aftur á ferðina.
En þá þetta nú bara þægilegt fyrir Magnús Vatnar. Ef við fáum upp stöðutöfluna hérna í opnaflokknum, þá sjáum við það að Magnús Vatnar að fara að tryggja sér Redneck meistaratitilinn hér. Og ekki nóg með það að Magnús Vatnar verði Redneck meistari í opnaflokknum. Þá ef hann vinnur úrslitin verður hann líka Redneck meistari yfir heildina. Því hann búinn að vinna alla sína riðla. Og einu ökumaðurinn til að gera það í þessari keppni hingað til. Valdimar Kristinn Árnason í 1000 flokknum, hann vann ekki úrslitin í gær. Það eini riðillinn sem hann hefur tapað. En Magnús Vatnar, hann kann ekki að tapa. En hann þarf að vinna úrslitin líka, ætla hann sér að vinna heildar Redneck titilinn. Síðasti hringur. Konrad, svolítið víður hérna. Magnús Vatnar klárar þetta með stæl. 20 stig og Magnús Vatnar Skjaldarsson Redneck meistari í opnaflokknum, staðfest, skjalfest og þinglýst. Í öðru sæti í þessum þriðja riðli dagsins, 7. riðli helgarinnar, Konrad Krómer og Aron Steinn Guðmundsson sem að keyra bíl Evu Arnettar í dag. Kemur í mark í þriðja sæti eftir hamagang þarna við útganginn á Jókerhringnum áðan. Alltaf langtasta viðbragðið og bestur í fyrsta gírnum Aron Steinn, en finnur ekki annan gírinn. Vatnar klárar þetta með yfirburðum hér. Eins og segir, búinn að vinna alla riðlana, vinna úrslitin, verður hann Redneck meistari og mögulega nægir honum annarsætti þar. Við þurfum að bíða og sjá hvað Valdimar gerir í 1000 flokknum. Þá það úlingaflokkurinn. Við getum fengið upp heildarstöðutöflin úlingaflokknum. Þetta náttúrulega 2 holl hérna. Erum með Alex Jamil og Guðmund Gauta, Guðna Hrafnssona í toppslagnum í þessu holli. Og það Guðmundur Gauti sem að leiðir með 114 stig. Adam Máni þarna með 108. Hvað þetta? 6 stig. Og Adam Máni í hinnu hollinu. Adam þarf að treysta það að Guðmundur tapi stigum hér. Og Adam vinni svo sitt holl. Helgi Klenning sömulegis í hinnu hollinu í þessum slag líka. Alex Jamil að falla úr þessum slag eftir frábæran gærdag. Þá hefur lítið gengið hjá honum í dag og í úrslitunum í gær. En Alex Jamil byrjaði keppnina frábærlega með sigurum í fyrstu 2 riðlunum. Og svo voru hann mætt eftir veltuna sjálfsögðu Bergrún Fönn Alexandersdóttir en línar upp á 3. rásröð. Það verður nú litla flugeldasýningin að sjá hann að vinna sig upp pakkan. En hérna snýst þetta allt það fyrir Guðmund Gauta að ná 20 stigunum, halda Adam í skefjum. Vinni þeir báðir sín holl, Guðmundur Gauti og Adam Máni, að þá fara þeir jafnir, eða þá 6 stig á milli þeirra, þannig ef að Adam vinnur Guðmund í úrslitunum þá verða þeir jafnir. Já, prikið fer á loft, ljósin kvikna, úlingaflokkur, fyrra holl, 3. riðill. Stuttljós að þessu sinni og besta ræsingin á Sigurður Ágúst Alfreðsson þarna hægra megin. Alex Jamil enn og aftur situr hann eftir og dottinn í 5. sæti þarna og með ystu línuna líka. Það ekki góða fréttir fyrir hann en ætlar að hanga á þessu. Guðmundur Gauti þægilegur í 1. sætinu. Svo það Guðni Hrafn komin upp í það annað. Og svo berjast þeir Sigurður Ágúst og Leo Geirsson og Leo komin á undan. Það Fritz og þarna fyrir aftan. Allir hvíta Toyoturnar eru saman í holli hérna, þetta agalegt.
Og sjáuð Ara pressandi vel á Guðna Hrafn hérna. Það er stuðar í gegnum alla beygjuna. Hvernig fer það inn í löngu Malbiksbeygjuna? Jú, Guðni Hrafn heldur haus. En á meðan þeir berjast getur Guðmundur Gauti bara að fara að byggja upp fórskot hérna. Alex Jamil getur ekkert annað gert heldur en að horfa þennan slag fyrir framann sig, en hann er mættur í partíið. Fer vítt hérna, verður að passa að fara ekki upp í dekkin. Það endar yfirleitt á toppnum. Og þá er hann bara komið með speglana fulla af Sigurði Ágúst Alfreðssyni. En Guðmundur Gauti að gera nákvæmlega það sem hann þarf að gera hérna. Og það er það svo að Adam Máni vinnur ekki sitt holl á eftir, að þá verður bilið meira heldur en bilið milli fyrst og annars í úrslitum. Þannig að þá mun Guðmundur Gauti bara næja annarsætið í úrslitum. Það er þægilegt veganest að fara með inn í þetta, en hann fara að byrja að klára þetta. Guðni Hrafn inn í Jóker, fyrir inn í Jóker allt og snemma, lendir í slag hérna við Sigurð Almar, en er þó að koma út á undan. Þá er Leo Geirsson komin upp í þægilegt annarsæti, búinn að vinna sig upp í annarsæti. Hérna byrjaði daginn í öftustu ráslínu eftir að hafa brotið öxul. Búið að vera mikið vesen á bílnum hjá Leo þessa helgina, þannig að hann er ekkert í slagnum titilinn. Og Leo inn í Jóker ætlar að svara Guðna Hrafn strax. Mun það ganga, þarna kemur Guðni, ég held að Guðni sé með þetta. Já, bara þægilega. Nei, þarna, já, ég var að horfa á vitlausan hvítu Toyotu. Því að Sigurður Ágúst elti Leo þarna inn. Leo Geirsson komin upp sæti, heldur öðru sætinu. Sjáuði forskoti sem Guðmundur Gauti kom með. Alex Jamil þarna, hann á eftir að fara í Jókerinn líka, ætlar að freista þess að komast fram úr Leo. En ég veist hann mun ná því. Bergrún hérna aðeins að vinna sig upp pakkan. Sigurður Almar núna á undan henni. Hún er að, já, náttúrulega það er ekki raðað eftir þessum riðli í úrslitin, þannig að hún þarf bara að ná eins mörgum stigum og mögulega hægt er. En Bergrún, ég held að hún sé nú bara komin í slaginn núna hvort hún komist í úrslit eftir hamfarir helgarinnar. Ég held að hún sé bara alls ekkert örugg með að komast inn í úrslit. Við bíðum að sjá Guðmundur Gauti í sérflokki hér. Og er þetta Alex Jamil þannig á undan Sigurði og Bergrún á eftir, já. Guðmundur Gauti síðasti hringur. Leo hérna langt á eftir, en á Guðmundur eftir að fara í Jóker, já, gerir það hérna á síðasta hring. Og Leo ekki nægilega nálægt held ég og gerir hörkuslagur. Bergrúnar leita leiða fram hjá Sigurði Almari Guðnasyni. Það er nú ekki svo langt síðan að Sigurður var á þeim stað og það var alltaf verið að hringa hann. Núna er hann bara í slagnum. Og með, já, hann átti eftir að fara í Jóker. Það kannski útskýrir eitthvað, en hann er samt sem áður í slagnum. Sighvatur Óli þarna, það er verið að fara að hringa hann. Guðmundur Gauti með ágætis fórskot á Leo Geirsson sem er í öðru sætinu, og Alex Jamil verður að setja sig við fjórða sæti eins og þetta stendur núna. Guðni Hrafn á undan honum. Sighvatur Óli rétt sleppur við að vera hringaður. Nei, eða ekki. Ákveður að fara upp til áhorfenda og hleypir þeim báðum fram úr. Vel gert hjá honum. Guðmundur Gauti, 20 punktar til hans. Þá er bara boltinn yfir á þig, Adam Máni Valdimarsson. Alex Jamil, nú er hann endanlega búinn að stimpla sig út úr einhverjum sens á Redneck-titlinum með fjórða sætinu hér. Það er bara ekki nóg. Og Sigurður Almar að gera gott mót hérna, heldur Sigurði Ágústi fyrir aftan sig, og svo er það Ari Fritz. Og Elísa Rún Hilmarsdóttir hefur aðeins vantað upp á hraðan hjá henni eftir veltuna í gær. Hann letti líka klandri áðan. Sjáum að það er Sigurður Ágúst sem var langbestur ræsinguna. Nei, er þetta Leo sem var framme? Ég get ekki þess að hvítu bílar. Þetta var Leo sem var fremstur, það ekki. Og vel gert svo hjá Guðna Hrafn að nýta sér innirlínu. Nei, þetta var Sigurður. Ég nenni ekki þessum hvítu bílum. Ég segi engin nöfn, ég segi bara hvítu bílinn. Þangað til þess að menn fara að mála bíluna sína. Guðmundur Gauti
eins og ég segi, og er búinn að segja núna í að verða 40 klukkutíma, drengurinn að gera allt rétt. Þá það seinna hollið. Já, hérna í seinna hollinu, hér öll augun á Adami Máni Valdimarsinni, en hann þurfti að lúta í lægra haldi fyrir Hergli Henning Kristinsinni. Þeir eru þarna saman í miðjunni á svörtu bílunum. Hergill núna með innri línuna, vinstra megin með rás númer 1. Adam númer 69. Og stuttljós og Adam með besta viðbragðið. Hann situr svo eftir Guðmundur Baldvin Stefánsson, en Hergill svo hraðar í seinni fasanum. Adam var ánefa fljótar af stað, en betra traksjón, betra grip í Jarisnum hjá Hergli og hann tekur því forystuna. Þetta eru slæmar fréttir fyrir Adam Mána Valdimarsson. Hann var hálsbreytt frá Íslandsmeistaratitlinum. Það var Hergill sem tók hann af honum. Nú hann hálsbreytt frá Redneck-titlinum. Það Guðmundur Gauti sem mun taka hann af honum. Jú, Edda þarna í hörkuslag fyrir aftan. Og aftur heldur Adam áfram. Sumir myndu kalla þetta grafalvarlega aftan á keyrslu. Það fólk hefur ekki fylgst með rallycrossi. Og við sem vitum að þetta eðlilegt þegar bílar að berjast. Að bumpa eitthvað og að klessa á hann eru tveir mismunandi hlutir. En Adam, við sáum þetta nákvæmlega sama í honum áðan. Hann náði að hanga svona í honum alveg í 3 hringi, en svo fór hann að dragast aftur úr. Hvernig þróast þetta núna? Því eins og ég segi, ef einhver getur elt bíl svona, þá það yfirleitt merkjum það að hann sé hraðari. Adam verður að nýta sér það í jókernum. Svo Óskar Þór þarna í 3. sætinu. En þá heldur Adam áfram að hangi í honum. Sýndist vera eitthvað smá tjón þarna hjá Öddu Björk. Adam, bara eins og skuggi fyrir aftan Hergil. En já, Adam, þetta hárrétt. Farinn þarna því að Óskar það nálagt að hann verður ekki trafík og það getur líka verið að Óskar fari bara inn sjálfur. Já, gerir það, þannig að Adam fari alveg auð á braut hérna og nú verður hann að nýta sér þetta. Hann nýtti sér þetta ekki síðast. Hann bara ef eitthvað tapaði tíma á Hergil. Spurning hvort hann hafi verið að yfirkeyra eins þá. Þegar byrjar að rigna. Septembermánuður í Kapellurhrauni. Í öðrum fréttum fara fossar niður á við. Og Gírafar ekki með bílpróf. Þá eru augljósar staðreyndir búnar í dag. Jæja, Hergill Henning, hann hlýtur að svara strax. Hann mun ekki gefa Adam neina sjensa að fá fleiri hringi til að minnka bilið. Búið að leysa eitt dekk úr læðingi þarna í fyrstu vinstri beginum í jókernum. Jæja, Hergill, hvar Adam? Hann of langt fyrir aftan. Adam að koma meiri ferð en hann of langt fyrir aftan. Hergill Henning Kristinsson. Hann næla sér í 20 púnta hérna. Og þá mun hann fara upp fyrir Adam Mána í stöðutöflunni. Verður þá 7 stigum á eftir Guðmundi Gauta.
En það eru 6 milli fyrst og annars, þannig að dugar Guðmundi Gauta að vera í öðru sæti, en ef einhver kemur hann upp á milli, til dæmis Adam, þá Hergill tvöfaldur meistari. Adam heldur áfram sem fram var horfið, síðasti hringur. Óskar Þór öruggur þarna fyrir aftan. Svo þið öll í hnapp þarna. Þetta Þröstur Breki fremstur á undan Halldóri. Og svo að Vinjar Rökkvi. Sjáuð Adam. Hann ætlar að klára stuðar í stuðara bara hérna. Þó að Hergill finnur alltaf fyrir honum að bumpa sig aðeins og aðeins, þá Hergill bara með það gott car-control að hann lætur þetta ekkert bögga sig. Og þá koma þeir yfir stuðara í stuðara eins og eru búin að vera alla 5 hringina hérna. Hergill Henning að koma sér upp í annað sætið í heildarkeppninni. Þá 7 stigum á eftir Guðmundi Gauta. Þannig að Hergill að vonast í úrslitum eftir þeirri stöðu að þetta verði... Nei, og þarna þetta mótor að fara hjá Vinjari. Eins og ég myndist það áðan, svona mekaniska bílanir í þessum standardbílum ekki algengar. Þetta nú meira, en var þetta bara gufa eftir eitthvað? Nei, það var nú eitthvað aðeins meira en það. Það reykur í loftinu. En komin í lag núna. Já, áttum ekki alveg á þessu. Vinjar Rökkvi klárar þetta þó. Á undan Elvari Smára Reynisinni. Elvar Smári byrjaði daginn í fremstu rásröð. Hefur aðeins fallið aftur úr. Sjáum hvar hann endar, hvort hann endi í A eða B úrslitum. Það verður raðað náttúrulega endur á það fyrir úrslitin í A og B. Þannig að allir toppaukumennir enda saman. En nú ekki gefin stig eins og í gær þegar það fást bara 20 stig fyrir fyrsta seti í bæði. Heldur fást 40 stig fyrir fyrsta seti, en síðan B-úrslitin eru það bara að berjast 12. setið í rauninni sem að gefur hvað þá einhver 18 stig eða svo leið. Hann situr alveg eftir að ljósa honum Guðmund Baldvin. En eins og við sáum, Adam með örlítið betra viðbragð, en Jarrisin hjá Hergli bara betri í seinni fasanum. Það skilaði honum sigri. Þetta snýst bara hver fyrstur út og fyrstu beygju þarna. Og Hergill án ef að nýta sér nýja bílinn. Á gamla Jarrisnum hafði hann aldrei náð að hanga í Adam með þarna, hugsa ég. Hergill, hann sennilega saknar þeirra stiga sem hann var að tapa í gær. Var bara 3. í úrslitum í gær til dæmis. Tapar þar 5 stigum. Svo var hann bara annar á eftir... hver var með honum í riðli í gær? Var það Alex Jamil, já. Tapaði fyrir Alex í fyrstu 2. Vann hann svo í 3. En hefði hann unnið Alex í fyrstu 2 og þá var hann núna bara 1 stigi á eftir Guðmundi Gauta. Guðmundur Gauti leiðir með 134 stig. Hergill, nei, hann 8 stigum eftir, hann 126. Hergill þá með, 8 stigum eftir. Þetta verður svakalegur slagur í úrslitunum í unglingaflokki. Enda vorum við að búast við einhver öðru af þessum krökkum. Það alltaf langmestu slagur í unglingaflokki. Með fullri virðingu fyrir öllum öðrum flokkum að þá það flokkurinn sem erfiðast að vinna. Það bara staðreind. Þá það 14. flokkurinn. Hér á Silvinas á hann möguleikana með 32 stiga forskot. Já, hann á fjarstæðukennda möguleika á að tryggja sér rednecktitilinn í þessum riðli, en annars mun hann bara tryggja sér hann í úrslitunum. En Silvinas keyrði frábærlega hérna í síðasta riðli, vann Tryggva þegar en skver, en vissulega resti Tryggvi þá af annarri ráslínu. Hvað gerir Silvinas núna með Tryggva hliðin á sér? Þegar bara komin þoka svona á kapellurhunni að vera, grámiklulegt og biturt. Bara beint út úr einhverju Arlandar Indriðabók, bara upp og áfram, sko. Bara grafi í raunin eftir einhverjum líkum og huguleg hitt. Þessi sól og blíða hérna í gær fór alveg með mig.
Öryggisbílar og slökkvitækjabílar að koma sér á sína staði, brautin að verða auð. Við getum fyrir að ræsa 1400 flokkinn. Höfum í raun aldrei verið með neitt alvöru slag heildartitilinn hérna í þessum 1400 flokk þessa helgina, því að þetta leit mjög þægilega út fyrir Tryggva framan af, svo bilaði bílinn á Tryggva og þá lítur þetta bara mjög þægilega út fyrir Silvernas. Það var aldrei eitthvað svona crossover. Það hefði geta verið í byrjun dagsins ef bílinn hans hefði ekki aftur bilað í fyrsta riðli í morgun, því að þá hefðu við verið að sjá Tryggva núna vera að vinna sig upp listan. Og þá einmitt hefði tapið hans Tryggva gegn Silvernas áðan verið miklu þýðinga meira, því að þá var þeir að berjast titilinn, en samslagur fókin út í veður og vind. Sjáum við svo hverjir eru mættir á fremstur áslínu. Það er sparkgengið. Pálmar Henry á hvíta og Ívar Már á sægræna. Hvað, ákveðum bara heyra fólk í kringum Tryggva. Er Hondan bara aftur biluð? Hvað er málið? Er þetta bara alternatorið? Er hann að keyra bara á geimi eða eitthvað? Hann mætir alltaf strax aftur, en já, ég átta mikið á þessu. Þannig að benda það frekar til að segja eitthvað rafmagnsvesen frekar en eitthvað mekaníst. Já, ég sýnist Tryggvi ekki fara að vera að taka þátt hérna. Það er engin tími til að gera við, hann er komin á ráslínu. Honum er frjálst að setja í gang og keyra inn í pit, en hann fær ekki að stilla sér aftur upp, hugsa ég. Það er bara inn í pit. Æjæjæjæjæj. Virðist nú vera algjör gallagripur þessa helgina. Hondan sem hefur ekki slegið feilpúst í allt sumar hjá Tryggva. En þá verður þetta bara ennþá auðveldara fyrir Silvernas. En örlítið leiðilegra fyrir okkur sem að fylgjumst með. Því að Hyundaiinn hjá Silvernas er eini haldið þjóðstart strax komið. Við erum starfsfólk með það á hreinu. Það þarf að rauðflagga þetta. Já, það búið að benda ræsinum á það. Stopp. Þeir eru allir með talstöðar. Nú þarf að benda Jóhanni á hver það var sem þjóðstartaði og það er búið að segja honum það núna og hann hendir Pálmari í þriðju ráslínu, hvorki meira en minna. Heyrðu, nú tekur Ívar þetta bara. Nei, þetta var ekki skráð sem því út að það er náttúrulega kannski út á ljósin er ekki kveikt. Þá er þetta ekki skráð sem þjóðstart. Ég virði þetta, bara upp og áfram. Stutt ljós. Silvernas með ágætis viðbragð og ætti að hafa hestöflun til að koma fyrsturinn í fyrstu beygju. Ívar annar, Pálmar þriðji og Vigri í fjórðasæti og nú eru þeir bara 5 eftir. Nei, kemur þarna inn í mynd okkar allar besti Sölvi Örn. Og Vigri að reyna að fara innan á þetta pláss er alltaf að gufa upp en Pálmar leifur honum það þó. Því að Pálmar vill ekki að hann snúi sér. En hendir þann Vigri að nei, allar er strax inn í jóker Pálmar. Já. Þá hvarf sáslagur. Heyrum Tryggva að vera að bomba Hondunni upp í útslátt. Þannig hún er allan komin í gang, blessuð. Og Silvernas strax komin vel á undan sparkinum enda þessi bílar í rauninni ekkert í sömu deild. Ætti ekkert að vera í sama flokk. En í guðanabænum ekki fara að búið til fleiri flokka samt. Eða búið til fleiri flokka er látað að keyra saman og sjáu þið Vigra. Ívar opnaði hurðina og Vigri þakkaði pent fyrir sig. Upp í annarsætið. Þar sem Vigri nú á að vera á Korólinu. Hann er búinn að vera þriðji alla helgina á eftir Tryggva og Silvernas og nú vantar Tryggva þá ætti hann að vera annar. Kemur inn í jóker þó en verður hann á undan Pálmari? Ég held ekki. Ég held að Pálmar á hvítasparkinum sé bara í toppmálum hérna. Þetta getur verið tæft. Þetta verður bara mjög tæft en Pálmar er með þetta. Bara bing, bara boom. Sjabalabba ding dong og upp í fjórðasætið. Og sjáu þið Sölva. Núna er hann farin að þjarma að Ívari en Sölvi ennþá að læra það að ytterlínan er djöfulleg inn í fyrstu beygju. Væri það ekki, ef við værum ekki með þetta helvítis Malbik hérna innan á. Ég er farin að hata þetta Malbik mjög mikið. Allt í einu búið að tryggjera eitthvað í mér.
Jæja, Ívar inn í Jóker. Grámyglan yfirstígur. Dropar á linsu og þoka. Allt eins og það á að vera í kapellunum í september. Jæja, Vigri og Pálmar að berast hérna. Pálmar á undan. Pálmar að keyra bara þrusu akstur hérna, í öðru sæti. Silvinas auðvitað í annarri deild. Nei, Pálmar náttúrulega ekki í öðru sæti. Þar hann mættur Sölvi Örn á bláa Civicinum. En á hann eftir að koma inn, já, mig grunaði það. Þannig að Pálmar í öðru sæti. Hinum einn á brautinni og Silvinas á Hyundaiinum. Það keyra virkilega vel og vel að þessum redneck-titli kominn. Býðum nú við. Sölvi núna bara með öftustu mönnum. Silvinas að fara að tryggja sér titil núna. Þetta eru 32 stig sem á milli. Nei, hann nær ekki að vera 8 stigum á undan Sölva. Jú, býtu. Nei, Sölvi síðastur hérna. Hann þá fara að klára 50. Já, vantar náttúrulega líka Alexander Örn á Jarisnum. Hann ekki sjáanlegur. En 5. sæti gefur 12 stig. Það eru 8. Það eru 32. Þetta eru þá 40 stig. Og Silvinas vinnur Sölva á jöfnu. Það byrjaði í úrslitum, hver á undan í úrslitum? Jú, það geti verið þannig að Sölvi myndi þá vinna á jöfnu ef að þá Silvinas mætti ekki. En leið og Silvinas sem verið mættur á ráðslínu hann náttúrulega búinn að vinna redneck-titilinn. En finnur Vigri enga leiðir framhjá aflminni sparkinum. En það merki góðan varnarakstur hjá Pálmari Henry. Silvinas klárar hérna vissulega minkaði nú fórskoti aðeins þarna. Pálmar að bæti í, enda var Vigri komin svolítið nálægt. Vigri 3., Ívar 4. og svo í 5. og síðasta seti Sölvi Örn Heiðarsson. Þannig hann tapar 8 stigum. Það voru 30. Hann Alexander, ég held að hann vantaði, hann bara svo langt á eftir blessaður. Hann nú ekki búinn að vera svona langt á eftir í dag. Það hlýtur eitthvað að vera að. Þá ætti að vera akkurat 40 stig á milli Silvinas og Sölva. Og það fannst 40 stig fyrir fyrsta sentið í úrslitum. Þannig já, Silvinas bara komið með þetta hérna. Ekki alveg staðfest. Ég mun óskonum til hamingju með titilinn þegar hann mætir á ráðslínu í úrslitunum. En eitthvað hefur komið fyrir hann í reysingunni hjá Sölva. Hitt ekki annan gýrin eða hvað það var. Já, svo bara hörkuslagur hérna, Sölvi gegn Alexander og þvinga Alexander upp í dekkin en ekkert á þetta held ég. Já, þvílík bæting hjá Silvinas í sumar og þessi Hyundai virka virkilega skemmtilega. Virðist ennþá ekki að hafa alveg breyki Honduna í braut. En það náttúrulega líka Tryggvi, hann svakalegur ökumaður. Þessi bílar geta alveg verið svipaðir í getustígi. Þegar við færum okkur yfir í kvennaflokkin. Þar eru aðalheiður búin að vinna Elisabeth í þeirra head-to-head viðuregn í öllum riðlum nema þeim fyrsta. En það Sigrún á rauða Citroeninum sem búin að vera langhröðust. Hún mætti í sína fyrstu keppni, þetta var pínu brasi á henni fyrstu 2 riðlunum. Í fyrsta riðli gerur hún mistök. Svo henni velt í öðrum riðli, ekki hennar mistök. En svo vann hún alla riðla alveg þangað til núna riðilinn áðan þegar hún sneri bílnum í fyrstu beygju en var þá með talsvert gott fórskot. Aðalheiður alltaf búinn að vera að vinna undan Elisabethu, þá erum við ekki með neitt titilslag hér. Og það sama girkassavesenið á Elisabethu. Hún bara finnur ekki gíra í ræsingu, alltaf þegar hún komin á ferðina þetta í lagi, en það eitthvað bras með þennan bíl.
sem gerir þennan flokk svona örlítið leiðilegri en hann geti verið. Hér vantar fleiri keppendur. Þegar maður er með nánast allt nýliða, það er rauninni bara Sigrún sem er algjör nýliði. Bæði Elísabet og Aðalheiður hafa keppt áður. En þá verða bílinn svo svakalega mikil. Við sjáum þetta meira segja bara oft í úrslitum í alvöru úlingaflokknum. Þannig að eins og ég segi, þetta er bara æfing fyrir þessar stelpur að keyra hringinn. Kappakstursæfingin hefur ekki verið mikil. Það er aldrei nægilega nálægt hvor annari til að æfa sig í kappakstri, en þetta væri mitt mun hentugri æfing fyrir svoleiðis að æfa kappaksturinn í keppnunum, því að þær geta eftir sig að keyra hratt í braut á bara æfingum AIH. Þannig að gróðin er ekki alveg jafn mikill og hann gæti verið. En hérna var ég 100% að leitast eftir kappakstur. Ég var bara svona eins og maður er í go-kart og Tenerife í rauninni. Ef maður er langfremstur þá hægir maður á sér og hleypir vinnu sínum fram úr og fer svo fram úr en sér til skemmtunar. Og hérna væri það bæði til skemmtunar en aðalega náttúrulega til að æfa sig, að finna hvernig það er að taka fram úr. Eins og ég væri Sigrún Helga núna í þægilegu fyrsta sæti, bara hleypa Aðalheiði fram úr, taka fram úr henni, að nýta þetta sem æfingu. Hún er ekki að fara að vinna neitt titil eða neitt. Þetta er bara æfing hérna, en munurinn á þessari æfingu og venjulegri æfingu er að þú mátt fara í alvöru kappakstur og það má snerta þaðra bíla og allt svoleiðis. Þetta má ekki klessa, þetta er rallycross, en þetta er kontaktsport. Þú getur eftir að taka fram úr. Þegar þú getur ekki gert á venjulegum æfingum, þá á bara að vera langt bíl á milli andra bíla. Þá ertu bara æfað að keyra hratt í braut. Þannig að kannski svolítið svona missed opportunity hérna, en hann snart líka Sigrún Helga í sinni fyrstu keppni, en jú, þá kannski væri bara ennþá betri hugmynd að fara inn í svoleiðis æfingar. Það er ekki heldur eins og hann væri eitthvað að skemma fyrir Aðalheiði þannig ef eitthvað kemur fyrir, og Aðalheiður er með ágætis flott skot, en vissulega hún væri að gera þetta alla keppnina væri svolítið leiðilegt fyrir hinnar sem væri þá að berjast ykkur stig. En þá aftur bara henda þessum stigum í ruslið og hafa þetta þá bara sem opna æfingu. Það er, eins og ég segi, það er ekki eins og þessi mikil keppni hér. En að mínu mati á þetta náttúrulega bara að vera nýliða flokkur, ekki eitthvað kvennaflokkur. Ef eitthvað finnst mér það bara niðrandi til kvenna að þær þurfi sér flokka, þær get ekki keppt með strákonum. Ég skil tilganginn með þessu, að þetta auðveldar konum að byrja í sportinu. En af hverju bara konum, af hverju má þetta ekki auðvelda öllum að byrja í sportinu? Strákarnir eru alveg jafn hægir þegar þeir byrja. Það má bara vera eitthvað svona, þar að segja fyrir þá sem hafa áhuga, að ef við viljum flokka eitthvað meira, ég náttúrulega til að byrja með vill það ekki neitt, bara allir keyri úlingaflokki, en ef við viljum hafa eitthvað svona, auðvelda nýliðum, hafa þá bara eitthvað möguleika. Þú ert að mæta, þú veist, ef þú hefur bara mætt í, hafa eitthvað svona limit, ef þú hefur bara mætt í 2 keppnir eða eitthvað svoleiðis, máttu skráði í þennan eða bara 3 eða eitthvað, eða ef þú ert bara á fyrsta sísoni eða hvað það er, máttu skráði í þennan flokk. En það á ekki skipta neinu máli hvers kyns þú ert, þar sem þetta er motorsport. Einn af fáum íþróttum sem við getum montað okkur á því að konur og karlar keppa á jafnréttis grundvelli, svo lengi sem við gerum ekki eitthvað svona. En nú vantar mig einhvern í stúdíu til að rökra þetta við. Þetta er agalegt að ég er bara að tala og það er enginn að segja mér hvað sem mikið fíbli er. En það má líka vel vera að Sigrún Helga hafði ekkert mætt í þessa keppni hefði þessi flokkur ekki verið til. Og þá var nú rallycrossið örlítið verra, því að Sigrún Helga er búin að sína frábæra takta hérna helgina og að vinna þær sem að hafa reynsluna í sportinu. Aðalheiður aðeins uppi, en Aðalheiður þá allavega byrjuð að finna aðeins limitið. Sigrún klárar þetta. Aðalheiður ekki langt undan, hún er að nálgast. Og Elísabet, það þarf eitthvað að skoða störtinn þarna. Hvort þetta er hennar feill að
finn ekki gírana eða hvort að bílinn sé bilaður, með hvað þetta hefur gæst oft myndi ég nú halda að það sé eitthvað aðeins bíl. Þá þarf að finna það því eins og ég segi, þegar nú komir á ferðin þetta í lagi, þannig að hvort það sé bara agalegt synkró í annan gír eða eitthvað svoleiðis, en þá bara aðeins að keyra fram og tilbaki í pitnum og finna og vera bara mýkri að þessu eða eitthvað, það hlýtur að vera eitthvað. Hlýtur að vera að græja þetta einhvern veginn. En þá förum við í 1000 flokkinn. Nú, ég hef loksins búinn að koma að staði í hvað það var sem að var ástæðan fyrir Arnar Már endaði þarna skyndilega í 3. sæti síðast. Við mistum að í útsendingu, en það var kontakt Daniel Jökull og Arnar Már í löngum Malbæksbeyjunni. Og endaði Arnar Már á að snúast þar. Daniel Jökull fór að sjálfsögðu beint og baða afsökunar á þessu. En þeir náttúrulega enduðu báðir á að detta út þar sem að Daniel endaði aftan á Kitta á appisínugölubílnum hérna 604. Í rauninni þá, og það ekki, ég dreg orð mín tilbaka en að það hafi verið mistök hjá Daniel. Þeir voru bara það nálagt og Kitti missi bílna eins upp í slætt og þá hægist á honum og Daniel þurfti að negla niður og fór upp í dekkin. En þá kveikjum við ljósin hér. Valdimar Kristinn Árnason er kominn í kjörstöðu í þessum flokkur 20 stigum á undan Daniel Jökli sem er ennþá í öðru sæti yfir heildina. En Daniel Jökull getur haldið einhverju pressu á hérna en það náttúrulega þarf bara að til að Valdimar vinni ekki að þá þarf eitthvað að gerast hjá honum. Kristinn fyrstur út á fyrstu beygju og Elli núna komin í slaginn. Þeir félagarnir að berast á topnum núna. Erling í öðru á eftir Kristni. Og upp í 3. sætið er hann Þórarinn Halldór Árnason mættur. Móðir hans í því síðasta, Brynhildur Sesselja. En Helena taka sætið af honum hérna og já, það er bara sikkur megin við. Þetta verður samloka þarna. Og Þórarinn hafði nú ekki gaman að við vera áleikið í þessari samloku og misti að báða fram fyrir sig. Hann var bæði Helena og Arnar Már, það ekki, jú. Bói. Og Daniel Jökull reynir þá að fara utan á það öll saman. Hvernig mun það gangi inn í djúpu beygju? Af hverju erum við ekki að sjá þetta? Daniel Jökull upp í bakkan. Lifði þetta þá af en búið að splundra klukkanum hans. Kristinn leiðir ennþá örugglega. Og er þetta ekki Erling hérna í öðru? Jú. En Helen ætlar ekki að taka þetta mál miklu hraðari út úr hröðu Malarbeyjunni en ætlar ekki að reyna einhverjar krúsidúllur þarna utan á. Arnar Már svo kominn í þennan slag. En á meðan getur Kitti andan okkur létt þarna. Og Elli heldur áfram að fara eins og hratt inn í beygjurnar þannig að hann fer hægt út úr þeim og þannig tapast tíminn. Og Arnar Már inn í Jóker. Nei, og þá er hún först þar Brynhildur Sesselja. En virðist vera komin á ferðina nema að sé eitthvað bilað. Og þá er round 2. Helena loksins komin í toppslægin, er hérna í 3. sæti. Þetta er alls ekki búið að vera hennar helgi. Hún fíli brautina fyrir norðan miklu betur, stóð sér frábærlega þar í sumar. Og núna er Elli aftur að fara á frattin í beygjurnar og þetta þýðir að hann tapi sætinu. Það þarf ykkur að benda Ella á þarna petalan vinstra megin. Það má alveg nota hann stundum á leiðin inn í beygjurnar allavega. Og þá ætla Daniel Jökull að reyna utan og þetta getur nú farið illa inn í Valabeyjuna. Hvor er á undan? Þetta er allt svo dögt þarna. Ég hef ekki hugmynd. Brynhildur Sesselja stoppinn í Jóker. Hvort er þetta Elli eða Daniel sem er þarna á undan? Enginlega að vita. Kitti öruggur í fyrsta. Og í daginn fáum við að koma að staði. Hvernig slagurinn er þarna fyrir aftan? Þetta er allt orðið svo skítut. Í ángrín séð það ekki. Og Elli fyrir aftan maður þekki bleika toppinn. Daniel Jökull komið fram og velgert til honum. Arnar Már aftur komin í slaginn eftir að tekja Jókeri. Nei, og var hann að fara upp í dekkin. Helena. Nei, slapp með þetta. Vá. Þetta var þá bara fullkomin lína þarna í heilinu, vel gert. Síðasti hringur. Þá fara allir inn í Jóker. Er ekki Kitti líki inn í Jókernum.
Hann svo duglegur að, nei, og Arnar komið fram úr. Þvílíkur akstur hjá Arnari Má Pálssyni, ég bjóst ekki við þessu. Kristinn dottinn í annarsætið. Hann Arnar heldur pressunni á, en Arnar náttúrulega bara 86 stig, þannig að hann ekki mikil pressa. Til að setja þetta samhengi Valdimar Kristinn sem í fyrsta sætinu með 117. Bíddu nú við. Hvað að gerast? Það oltinn bíll, já, það rautt flagg. Hver þetta Þórarinn? Ættum að eiga replaya þessu. Þetta var rauður bíllindist mér. Þetta var ekki Þórarinn Árnason. Vonum að ég sé lagi með kappan. Ætti að vera það. Þetta hefur verið klassíska að klippa dekkið og fara 3/4 úr hring. Já. Þetta Þórarinn. Klaufalegt. Í rauninni búinn með beigjuna en átti að segja á hversu mikið stýringlokk Bílarnir, þeir voru duglegir að halda sér í þeirri röð sem þeir voru því að ég held að allir voru búið með jóker. Þeir voru náttúrulega bara að koma að flagginu núna, þannig ég held að við viljum ekki þurfa að endurræsa. Þetta þá Arnar Már sem vinnur og þetta rauninni bara röðin sem við sjáum hérna. Arnar Már, Kristinn, Daniel Jökull, Helena og Elli, já. Arnar Már með frábæra ræsingu en þarf að ýta svolítið á eftir Þórarinn Árnasyni. Já, þarna fór glugginn hjá Daniel. Hann rýndi yfir hann glerbrotum þarna. Og svo endaði það svona. Þórarinn Halldór Árnason. Það fínt að vera búið með þetta. Ég held að þetta sé hans fyrsta velta. Þau öll familjan mætt hérna. Það Brynhildur Sesselja, mamman. Og svo þetta Þórarinn, Valdimar. Og svo í úlingaflokki Hallveig Sigríður. Þannig að 3 krakkar og mamma. Pappinn þá inn í pittbana. Þannig að það eru 2 fjölskyldur hérna með 4 fjölskyldumeðlimi að keppa. Það sömuleiðis Kitty og Brimrún að keppa saman og synir þeirra Björgólfur og Hergill. Og það náttúrulega engar afsakanir því að þetta eru einu fjölskyldumeðliminir sem mega keppa. Það náttúrulega gætu verið fleiri hjá hinni familíunni. Þannig að spurning hvort að Sveinsinnir vinni Árnasyni á jöfnu en þá náttúrulega gefa báðum familíum bara kassa að bóla og upp og áfram. Sjáum hérna heildarstöðuna fyrir þennan riðil. Valdimar með þetta í höndum sem eftir að bæði Daniel Jökull og Arnar Már fengu 0 stig síðast. Þá bara Kitty Sveins, Kristinn Sveinsson, ætli hann sé ekki komin upp í annarsæti núna í heildarkeppninni. Þeir eru núna bara slagur annarsætið. Hvað voðalegan tíma ætlar að taka fjarlæga þennan Yaris. Það eins og það
En eins og við segjum, þá verður væntanlega ekki. Og hér, við förum yfir keppendur næstur okkur á fremstur áslínu, Sindri Þór Reynisson, við hlið hans Björgólfur Bersi Kristinsson. Svo það Valdimar Kristinn Árnason, 627 á ráspól ef að svo má orði komast, við hlið hans Birkir Rúdsson. Þess að segja Valdimar, hann þarf bara að klára í svona topp 3 og svo svona topp 4, topp 5 í úrslitum og þá þetta bara komið. Líka koma dekkjum og svona aftur á sinn staði dekkjavegnum hendur djúpubeginni. En þetta. Allt komið á sinn stað. Brautin þá að mestu orðin auð. Svo hérna á afturráslínu það Jón Birkir Árnason næstur okkur við hlið hans, Þorsteinn Helgi Stefánsson á 641, 644 Brimrún Björgólfsdóttir. Og svo það Sara Rún Hilmarsdóttir. Björgólfur núna að koma að staði hvernig að keppa með mömmu sinni í rallycrossi. Valdimar voru vanur því. Og nei, Jóhann var fullgraður á prikkinu þarna. Byrjaði að veifa því. Allt of snemma. Jæja, þá reynum við þetta aftur. Ljósinn kvikna, 1000 flokkur setna, hálf þriðji riðill. Og Björgólfur með gott viðbragð en það var bara engin breyk í Valdimar í ræsingunni og Björgólfur að krossa línur þarna og snertir Birki við það. Spurning hvort að dómarar muni eitthvað líta á það en Björgólfur kemur alltaf annar út í fyrstu beygju á undan Sindra. Og svo hörkuslagur þarna fyrir aftan. Hvernig endaði það? Var það Þorsteinn sem eldar á hliðinni og svo eru hlið við hlið Sindri nær þessu vel gert. Nei, þeir sluppu með þetta bæði Brimrún og Þorsteinn. Og Björgólfur þá dottin í 3. sæti. Þau eru öll í einum graut þarna, Valdimar leiðir, ekkert nýtt þar. Birkir að sína sig, ætla að reyna eitthvað innan á þarna en það mun að fara hægar út úr hröðu malabeginni hérna, gerir það samt bara ekki neitt. Hangir í afturstöðarannum á Björgólfi. Sindri núna búinn að minnka bilið umtalsvert í Valdimar. Eina sem má ekki koma fyrir hjá Valdimar er að eitthvað snúonum eða eitthvað svoleiðis, þannig að hann klári ekki, hann verður að klára og helst í eitthvað svona topp 3, topp 4. Þarf ekkert endilega að vinna en ég hugsa að Valdimar vilji nú samt bara vinna. Eins og ég sagði áðan, hann kann fátt annað. En Sindri að þjarma vel að honum hérna. Sindri loksins að berjast fyrsta sæti hérna eins og hann á að vera og hefur verið áður. Eitthvað að fara mjög sætt við þarna. Á eftir Björgólfi. Það var það Jón Birkir. Og Sindri inn í jóker. Hann tilur sig hafa brautarhraðan til að vinna Valdimar hérna. En hvar kemur hann út? Sýnist Björgólfur hafa, nei, Björgólfur fyrir ekki inn. En kemur hann ekki út á fínum stað? Er eitthvað, nei, hann kemur í trafíkinni fyrir aftan Jón Birki. Ef ég verið Valdimar hérna myndi ég bíða með að koma inn. Heifa Sindra að vera fastur fyrir aftan Jón í, eins marga hringi og þannig að Jón kemur inn í rauninni. Það var bara komin rjóma blíða í Kapellurhrauni. Við erum búin að fá allar veðráttur hér í dag.
Björgólfur að leggja bílinn vel hérna inn í fyrstu beygju. Björgólfur, einn af þeim keppendum sem er komið með mest á óvart hvað varðar að hann hefur ekkert verið að berast fyrsta sætið. Nei, Jón Birkir upp í dekkin og á toppinn. Þetta mun krefjast enduræsingar því að það voru ekki allir búin með Joker. Meðal annars þessi maður hér, Sindri Þór Reynisson. Jú, hann var vissulega búin með Joker en það var Valdimar sem þetta eftir að koma inn. Æjæjæjæjæj. Það er Sindri að reyna að fara utan á hann þarna. Þurfum að sjá endursýningu að þessu. Starfsfólk að sannsögðu mætt á 0-1. Það er nú ekki þægilegt að hanga í beltunum. Það þarf að ná honum út hins snarasta. Sjáum þetta hérna. Jón Birkir er bara á undan en hann gerir þetta alveg sjálfur, missir aftur undan út. Brautin náttúrulega orðin svakalega sleip þegar við sjáum þetta sérstaklega úr drónanum þegar við förum upp að akstuslínan er öll brún. Þar sem bílarnir er að keyra, sjáu hvað þetta er bara brúnt. Þannig að þetta er bara mold, blaut mold ofan á blautum malbiki og það er ekkert grip þarna og hann bara byrjar að bremsa og beygja á sama tíma, þá náttúrulega fer afturendin bara út og á toppinn. Þetta Jón Birkir verður nú bara fyrstur til að vera sammála mér að þetta var pínu klaufalegt. Sjáum þetta hérna. Það er að beygja inn og bremsa á sama tíma. Jarisinn segir nei við því. Það þarf nú að fara að sópa vel upp þarna glerbrotin. Þá gott að vera með nóg á kústum. Hálfur ringur en alveg með síðan 180 snúning, sko, þetta er smekklega gert. Jarisinn kominn á hjólinn. Jón Birkir sjálfsögur kominn út úr bílnum, allt í lagi með hann. En ekki hvað. Þá þurfa að ræða sér aftur upp á ráslínu. Allir nema Jón Birkir, hann fær ekki að taka þátt í enduræsingunni. Og þá Valdimar að gera þetta allt aftur. Það meðan er hann kominn í gang bara. Setti Guðnan bara í gang og kalla á Jón Birki, keyrði þetta bara inn, ekkert af þessum bíl. Hvað slapp framrúðan, það er nú ansi magnað. Það voru 2 hliðarrúður sem brotnuðu þarna. Óli aðeins komin upp í hettið en hún fer aftur niður. Það er Isaac Newton sér það. Það er bara upp og áfram. Ja, alltaf vera klárt fyrir enduræsingu. Stæðið tómt það sem Jón Birkir var. Jóhann Ingi gefið merki að brautin er klár, kveikir á ljósunum og af stað förum við. Þetta var nú næstum því þjóðstart hjá Valdimar.
var aðeins komin á undan en ég hugsa að þetta verði ekki nóg, þetta svipa á Steinar Nói í opnaflokknum í fyrsta híti í dag. Og Valdimar kemur því fyrstur inn í fyrstu beygju, hann kemur þó ekki alveg fyrstur því að Björgólfur er utan á honum en Valdimar minnir línuna og nær því að halda þess og Birkir, Björgólfur að snúa honum og passaði Birkir minn, Þetta hafði getað farið illa, það hefði enda svipað hjá Jóni Birki áðan. Birkir Rúdsson kominn út af eftir hörkuslag við Björgólf og Björgólfur heldur því í öðru sætinu og er þetta á Sara Rún upp í það þriðja og Þorsteinn Helgi. Eftir að hann verið að berjast við Brimrúnu í fyrstu beygju áðan er hann komin upp í fjórða sæti hér. Skjótskipast viður í lofti, Sindri dottinn í fimmta. Og talandi um veðrið, hann sjálfsögur aftur komið í rigning. Ég býð bara eftir snjókomu. Já, Birkir reyndi ekkert einu svona að fara aftur á stað. Birkir var náttúrulega í öðru sæti af ökumönnum í þessu. Í heildarkeppninni var hann í þriðja fyrir þennan riðil. Þannig að þetta hjálpar Valdimar ennþá meira. Sveimir þá spurning hvort að Valdimar verði bara búinn að tryggja sér titilinn bara með að ræsa í úrslitin með hvernig þetta er að þróast hérna. Við förum að rekna það betur út á eftir. Getur Sara eitthvað gert í slagnum hérna með Björgólf. Sindri hefur farið hún í jóker sem er sennilega bara fínasta strategía hérna. Þorsteinn Helgi að sína flottan hraða í fjórðasætinu. Svo kemur Sindri loksins í langsíðasta en eins og segja búið með jókerinn. Hugsa að hann myndi nú allavega komast fram á Þorsteini þegar hann kemur inn. Og er þetta Björgólfur að koma inn hérna. Sara var farin að pressa vel á hann og Sara getur vel tekið þetta annarsætti af honum. Fari hún inn næst. Sindri mun nú ekki ná Björgólfi, nei, og langt á eftir hér. En þó kominn mun nær en hann var. Sindri alveg að sína það að hann er með brautarhraðan en hann verður að vera ofar eftir fyrstu beygju. Þetta gengur ekki að koma hann að 50 út úr krafsinu. Nei, leiðréttir bílinn aðeins svo mikið Sara þarna og þar fór allur sens að hann á Björgólfi og missir Þorsteinn Helga fram úr sig líka. Of leiðréttir bílinn þarna inn á malbygginu. Valdimar að koma inn, hann mun koma út í öruggu fyrsta sæti. Þá kemur Sara og við sjáum hvað Björgólfur er komið nálægt hérna og Sindri sem við leiðum. Sindri að smekkfylla speglana hjá Björgólfi. Já, þó þetta gæti nú alveg orðið pínu tæft. Ekkert pínu tæft, þetta verður bara mjög tæft. Býtu Sari bara með þetta. Voru þeir að berja svona mikið að Björgólfur hægði á sér. Við sáum Söru tapa hellingstíma en Björgólfur hefur þá tapað ennþá meiri tíma. Sara hangir það á sínu sæti sem var annarsætið. Við spurning hvað það verður í lokin þegar allir eru búin með jóker. Þetta er eins og við séum á tveimur mismunandi stöðum ef við vísum myndavélinni í vestur eða í austur. Eða norður eða suður, það er ég hafðfyrringur. Áttir er ekki mitt fag. Sindri enn þá fastur fyrir aftan Björgólf. En kemur þá Sara, verður Sara í öðru sæti hérna. Það er eitthvað að hjá Björgóli, hann er að fara svakalega hægt hérna. Og býttu hélt Sindri að það var verið að flagga út. Það var bara hvítaflaggið, þannig að það sést ekkert með sólinu í augun. Nú verður ökumenn bara að byrja að telja aftur. Ég held að Sindri hafi hægt, mögulega Björgólu líka. Þetta er svo mikið flókið, bara fyrsta flaggið þýðir að það er hvítt, þú þarft ekkert endilega að sjá litinn. Og þegar Valdimar keyrir fram hjá Birki, sem var hans helsti keppinautur í þessu holli, er hann að tryggja sér fyrsta sætið hér. Og Sveimir þá, hann mun ekki bara fara langlegina með að tryggja sér það að það er nóg fyrir hann að ræsa í úrslitin. Og áfram halda þeir Sindri núna utanverðunni. Er sprungið vinstra framann í Björgóli? Það er eitthvað að þarna, hann er að fara svakalega hægt. Jú, er þetta ekki sprungið vinstra framann? Hlýtur að vera. Sjáum hversu hægt hann fer hérna í lokabeyguna. Já, það er kveldsprungið. Sindri veit að hann nær ekkert að fara fram úr hann utan á, en hann var svona pínu bara bugaðar hann Sindri. Játaði þessi svolítið sigraðan. Svo kemur Brimrún.
Valdimar verður þá með 137 stig samtals. Næstur á eftir honum er Daniel Jökull með 112. Þannig þetta eru 25 stig á milli. Hvað eru menn að fá fyrir, hvað verða ekki 12 í áslutum, það hlýtur að vera. Valdimar að gera frábært mót hérna. Valdimar ekki búinn að tryggja sér titilinn. Það fannst bara 10 stig fyrir 12. sæti ef þeir fara 12 í úrslit. Ég trúi því nú ekki, trúi ekki öðru en þeir setja allir 12 í úrslit. Ekki skiptast aftur 8 og 8. Já, það er kveldsprungið þarna vinstra framan hjá Björgólfi. Hún náði samt að halda Sindra fyrir aftan sig en Sindri var nú eiginlega hættur að reyna hérna til lokin. En já, Valdimar þyrfti 30 stig að fá skot en hann er bara með 25. Þannig að ef Valdimar verður næst síðastur og mögulega þriðji síðastur og Daniel vinnur og þá verður Daniel meistari. En allt annað og Valdimar verður meistari. Þannig að Valdimar þarf bara að passa það að halda sér á vandræðum, ekki láta eitthvað snúa sér eða eitthvað svoleiðis. Og hann tekur redneck-titilinn í 1000 flokknum. Sjáum hérna staðfesta stöðu eftir aksturinn hér. Það eru, já, eins og ég segi, 25 stigar. Það er rétt reiknað hjá mér í Daniel Jökull. Það fannst 10 stig fyrir 12. sendið. En náttúrulega ef þeir ætla að skipta þessu 8 og 8, þá er Valdimar orðin redneck-meistari. Já, hann klárar 8. Þess að í úrslitum er nóg bara fyrir að ræsa og þá færðu stiginn. Þannig að það fer allt eftir hvað stjórnstöð gerir, en í trúinu í göðurinn er hafið 12 og svo 4 í B-úrslitum. Nei, hreinlega slepp í B-úrslitum. Bara svo sorry fyrir þá 4 lélegustu, þið fáið ekki úrslit. Eða henda þeim í B-úrslit, af hverju ekki. En þá er úrslitin að byrja hérna. Sjáum í úlingaflokknum, þar er þetta nú mun jafnara. Þetta eru 8 stig, Guðmundur Gauti í Hergill Henning. Þannig ef Hergill vinnur, Adam er annar og Guðmundur þriðji, sem er nú bara líkleg úrslit. Og þá er það Hergill meistari. Hergill er rauninni þarf að vinna og treysta á eitthvað sem á milli sín og Guðmundar. Guðmundur nægir annarsætið. Sem er þægileg tilfinning að fara með, en engin öryggistilfinning svo sem. Hann veit alveg að þetta verður svakalegu slagur, því að það náttúrulega verða allir topp ökumennir hann. Alex Jamil, hann er búinn að vinna riðla helgina. Hann geti bara allt í einu mættu í úrslitinu og unnið þetta. Þetta verður rosalegt. Hvað ætlum við að raða, mér skilst það á upplýsingatöflu, að uppröðun í úrslit verður raðað eftir besta tíma í öllum keyrðum hítum báða daga. Það eru þá upplýsingar sem ég er ekki með, því miður. En ég minna, já, það er ekki eins og byrjað að raða upp, þannig að ég gerir ráð fyrir enginn sem með þær upplýsingar. Þetta er nú eitthvað sem að hefði verið fínt að grafa upp fyrir hálftíma síðan, en já, það er eins og það er. Þannig að það verður góð töf. Ég meina, við erum að fara að raða upp 9 bílum og við erum ekki byrjuð og við vitum ekki einu sinni rauðin á þeim, þannig að ég ætla að bregða mig frá.
Jæja, þá eru 8 bílar komnir á ráslínu í 4x4 non-turbo. Og er þá gamli 1800-in endanlega búinn að gefast upp. Gæti verið Ómar Abraham City hjá hérna í úrslitin, hann er búinn að keyra ansi mikið þó. Já, ljósin kvikna, úrslit í 4x4 flokki og hér er allt undir. Og geggjuð ræsing hjá Jakobi Pálssyni. Við fáum upp stöðutöfluna, Kristófer þó að loka á hann, en þeir lenda saman. Kristófer nær að halda stjórn á bílnum, er Jakob inn í línuna? Nei, Kristófer kemur fyrstur út af þessu, en upp í vegginn fer Aron Máni sem að leiddi úrslitin og svo eru þeir að lenda saman hérna Kristinn og Einar. Einar fekk refsingu fyrr í dag fyrir að snúa Kristni. Nei, er þetta Kristinn, er þetta Tryggvi? Þetta er blár Subaru og það er 3 þannig. Jæja, Kristófer leiðir, Jakob annar, en Aron núna, já, mögulega að detta út úr séns á redneck-titli. Aftur er hann orðinn síðastur, en það er nú ekki fyrsta skipt í dag. Hann er búinn að vera duglegur að gefa hinum sénsa, en hinnir taka aldrei sénsinn. Það eru 6 stig milli fyrsta og annarsætis. Og þarna loksins er Aron er hring á eftir hérna. Hvernig er það? Má hann afhringa sig? Hann verður að víkja hérna, hann hring á eftir. Það er engar afhringunarreglur. Ég held að sé ángríns bara ekki í reglubókinni. Þannig að hann er 50 í braut en hann er hring á eftir Aron Máni. Hann mun vera síðastur hérna. Inn í jókerinn fer hann. Hann má í raun ekki taka fram úr neinum. Ég held að það sé bara öruggast að gera ráð fyrir því. En leiðir Kristófer. Þannig svo staðan núna er það Kristófer sem að tekur titilinn. En ef ég þekki hennar flokk rétt þá er það að fara að breytast. Og sennilega breytast aftur og svo breytast aftur. Birgir Kristjáns að pressa vel á Jakob Pálsson. Og er þetta svo Tryggvi þar fyrir aftan. Já. Tryggvi heldur betur komin í gírinn í 4x4. Það var bara of lítið, of seint. Og svo er þetta Kristinn þarna í 5. sætinu, talsvert á eftir. Nei, þetta er ekki Kristinn, þetta er Andri. Og úr 1. sætinu fer Kristófer inn í jókerinn. Er þetta feill? Eins og ég horfa á þetta er þetta feill, en það er ástæði fyrir ég er ekki að keppa í rallycrossi. Jakob þá upp í 1. sæti, sjáðu hvað Birgir Kristjáns er fljótur að pressa á hann. Kristófer kominn út, Kristófer er ekki langt á eftir hérna. Er hann með hraðan, það er redneck-titill í húfi. Og Einar Arnett þarna aðeins upp í möluna, sýndist mér í bakgrunninum. Lítið að ganga í honum í þessum úrslitum. Jakob leiðir, en sjáu hvað Kristófer er nálagt. Mun Jakob fara beint inn núna, vill hann vera lengur úti. Tryggvi þar á eftir, svo Andri og svo Kristinn, allir bæði á Subaru og hlið við hlið. Og Jakob undistýri svo svakalega, ég held að hann bara þurft að fara inn í jókerinn og komið svo vítt þarna. En nær hann fram úr Kristófer. Var þetta feill hjá Kristófer að fara svona snemma, átt hann að svara. Kristófer kemur á undan, Kristófer er í 1. sæti, en núna er Birgir Kristjáns með auða braut fyrir framann sig, en hann er talsvert mörgum stigum á eftir Aroni, en Aron er náttúrulega að hringa á eftir hérna. Birgir getur alveg tekið 1. sæti hérna, hann mun komast upp fyrir Kristófer ef hann er annar á eftir honum. Það er 6 stig milli 1. og 2. sætis og hann er 13 stigum á eftir, hann mun græða meira en 13 og Jakob kominn fram og Kristófer líka. Kristófer er alltaf víður en það dottir niður í 3. sætið. En Birgir á eftir að koma inn. Ef að Birgir kemur út í 1. sæti hér, held ég að Birgir Kristjánsson sé að taka redneck-titilinn. Þetta er svakalegt, Jakob upp í dekkin. Æjæjæj, Tryggvi að pressa vel á þá og þetta er hvítaflaggi þannig að Birgir hlýtur að fara inn. Hvar kemur Birgir út? Birgir Kristjánsson á Honda, við veitum ekkert. Hvar er hann? Við sjáum það ekki. Birgir er fyrstur á Hondunni, hann er að taka redneck-titilinn hérna. Eftir að hafa verið hvergi alla helgina mætir hann í úrslit og pakkar þessu. Er Aron, Aron hlýtur að vera í 7. sæti allavega, ég minna hann er hring á eftir. Hvað ræstu þeir margir? Ræstu 8, hann hlýtur að vera 8. allavega 7. Spurning hvað Einar Arnett er. Svo berast þeir hérna Tryggvi, er ekki sprungið hægra meina framan í Jakobi, ég held það eftir að hann ruddist yfir vörubíladekkin. Það er Birgir Kristjánsson á Hondunni og Jakob ætlar fram úr, gerir það ekki. Tryggvin er 3.
en það er Birgir Kristjánsson og Honda CR-V sem að ég held að sé að taka titilinn hérna. Hérna kemur Andri. Þetta er svakalegt. Aron Máni, hann er hvergi sjálegur. Hérna kemur Einar. 8. sætið gefur honum hversu mörg stig? Er það 9 sinnum 2? Það eru 18 meðan við 40. Þetta eru 22 stig eða eitthvað. Já, Birgir er að taka hennan titil. Held ég að ég geti staðfest þvílíkur slagur. Þetta er búið að vera svona alla helvítis helgina. Hvað gerist fyrir Aron? Það er smá bömp þarna. Og já, svo fer hann bara beint inn. Ég minna Tryggvi hjálpaði honum mikið þarna. Ég átta mig ekki á því, já, og svo Tryggvi tekur Einar út líka. Það er spurning hvort hann verið dæmt á Tryggva hérna. Hann verið dæmdur aftastur, það hjálpar Aron ekki neitt. Úff, já, það er allavega ekkert við Aron að sakast þarna. Kristinn lendir líki í þessu þarna. Og svo sefur Kristófur að verðinum hérna. Hleypir Jakobi fram úr. Það gæti verið að Tryggvi verði dæmdur brotlegur þarna. Eins og ég segja, það hjálpar Aron ekki neitt. Jú, hann bömpast upp um 1 sæti en hann tapar samt titlinum. En Birgir Kristjánsson, réttur maður á réttum stað, það er bara unnið 1 riðil fyrir þetta. Mætir í úrslitin, hopá, pakkar þessu. Á Hondunni, lánsbíl, Íslandsmeistarabíllinn. Og Aron Máni enn situr hann eftir með enni sárt. Það var vafamál hvort að það var eitthvað snerting í síðustum fyrir Íslandsmótsins á Aron. En með viðbrögð liðsins að þar, þá myndi ég nú ekki vilja vera nálægt í fólki núna. Því að þarna var augljóslega snerting. Þannig ekki viti hvað servisliðin hjá honum gerir núna. Dómararnir eru væntanlega að færa yfir þetta, verður pínu töf hérna, ég trúi ekki öðru. Já, ég kom í staðfestingu á því, þetta er refsing á Tryggva. Skiljanlega, þetta var aðeins svo mikið, en þá er það 2000 flokkurinn að fara af stað hérna í úrslitum. Og Ásgeir, þetta er nú óþarfi að fara í eitthvað kontakt hérna. Ásgeir er nánast komið með titilinn. Vikar kemur fyrstur út af fyrstu beygju. Ásgeir þarf bara að passa að klára hérna. Það er ekki alveg nóg fyrir hann að klára bara síðastur, þannig að vera, já, bara keyra sína keppni.
Aðalmálið að halda Stinna fyrir aftan sig sem inn í jókernum núna. En ég hugsa þó að Tryggvi Ólafsson sem dæmdur aftastur, þá það ekki nóg í 4x4 en fylgist með 2000 flokknum hérna. Vikar leiðir, svo eru þeir allir í einum hnapp og þetta það sem Ásgeir má ekki við, bilað. Ásgeir að detta niður í síðasta sæti hérna, þetta eina sem hann átti ekki að gera, það að fara í einhvern svona slag og tjóna bílinn, hann átti bara að klára. Já, hérna hér, en Stinni þarf að vinna. Ef Ásgeir síðastur, það 5. sætið, hvað það, 11 stig venjulega, þá sinnum 2 út eftir úrslit, það 22, hann komin á ferðin aftur. Og á undan Kristni, en Ásgeir á náttúrulega eftir að koma inn eða ekki. Voðalegur Hondan laus þarna hjá Björgvinni á gráu Hondunni. Aðstæða líka ekkert að vera auðveldari hérna. Já, ef Ásgeir endar síðastur, hann verður Stinni alltaf að vinna. Og Kristinn hann sé langt frá fyrsta setinu svo það núna, sjáum hvað Vikar langt á undan hérna og svo Hilmar líka þarna. Þetta ætti nú alveg að vera geranlegt. Þetta vera alveg örugt fyrir Ásgeir Ingvason sem búinn að keyra frábærlega allan dag. Hann já, í alla helgina réttar að sagt, í dag kannski ekki alveg búinn að vera hefst aður, enda Vikar og Hilmar báðir komið bílana í lag. Kristinn Kjartansson á rauða EK-Civic-num búinn að vera í brasi með bílinn alla helgina. Hefur svona næstum því verið í lagi. Þá kemur Ásgeir inn og missir þá vantanlega báða fram úr sér, Björgvin og Kristinn. Já, þannig að hann kominn í síðasta sætið. Þannig að já, Ásgeir í því sæti sem hann þarf að vera ef maður horfir á Kristinn frá Kristins sjónarhorni. En Stinni verður sjálfur að vinna sig upp pakkan ef að Stinni vinnur núna. Hann þarf vissulega að komast ansi langt upp brautina til að ná Hilmari sem kominn í fyrsta. Og þá verður Kristinn redneckmeistari, Hilmarinn í jóker. Hilmar ætti nú að koma út á undan Vikari. Myndi ég að halda. Hilmar Pétursson, hann ætlar að klára þetta á toppnum allavega. Var frá að hverfa strax í fyrsta riðli í gær, kom svo aftur í dag, búinn að skipta vél í nótt. Hefði verið svo gaman að sjá allan þennan í slag, það væri þessi flokkur sennilega bara þróast eins og 4x4 flokkurinn áðan sem var sturlaður. Ég ennþá ekki komið með henni staðfest stig þarna. Þó að ég hefði getað reiknað ef ég gera það sjálfur, en ég upptekinn því miður. Hilmar Pétursson geggjaður, en það Ásgeir Ingvason sem redneckmeistari í 2000 flokknum. Geggjaður akstur hjá honum alla helgina og hann vel að þessum titli kominn. Fyrsti titill sem hann vinnur á þessum bíl. En var næstuði búinn að kasta þessu frá sér, endaði síðastur í úrslitunum. En utan Kristinn Kjartansson náði ekki að vera fyrstur, þá tekur hann titilinn.
geggjaður akstur hjá Ásgeiri Ingvarsinni. Og Birgir Kristján sömuleiðis aftur, ég gíska á hann sem meistari. Þetta mínum mati ábótavant þetta kerfi upp í stjórnstöð. Væri hægt að gera þetta mun auðveldara mínum mati. En það eins og það Þá bara hafið með afsakaðan gott fólk meðan ég reiknaði þetta. Þá það opnuflokkurinn. Það aðtöga hvort að nýtróði virki og af stað. Þau eru bara 3 eftir. Og aftur hossast Subarunni að Magnúsi af stað og enn eina ferðina finnur Aron ekki annan gírinn en þó aðeins fljótar að finna núna og kemur í að fyrstu beygju. Hér skiptir öllu máli fyrir Magnús Vatnar að vinna þessi úrslit til að garantera sjálfum sér Redneck titilin yfir heildina. Magnús Vatnar búinn að staðfesta Redneck titilin í opnafloknum. En með fyrsta seti hérna hann með fullt úr stiga í dag sem engin annar hefur náð eða mun ná og verður því heildar Redneck meistari og það nú bara viðeigandi á þessum geggjaða bíl sem Ólafur Tryggvason heitinn smíðaði á sínum tíma og Magnús Vatnar búinn að keyra frábærlega alla helgina. En nú Aron í skottin á honum. Þetta slagurinn sem ég vildi sjá í allan dag en Aron eftir fyrsta riðilinn búinn að vera smá í brasi. Alltaf seinni í annan gírinn hann af ræsingunni. Þarf eitthvað að fara yfir synkró í kassanum. Eða bara kaupa sequential í þetta. Upp og áfram. En í jókerinn fer Magnús Vatnar. Nei, Magnús svolítið nálægt hérna. Aron Steinn að missa Subaru í undirstýringu hérna í SP-unni. Þessi Subaru alltaf undirstýrður. Þarf eitthvað að fara í drifrás eða fjöðrun til að græja það. Mér finnst hann fjálfara betur en rauði Subarunni og Magnúsi en spurning hvort hann sé bara alltaf læstur milli fram og aftur eða hvað það Aron sögulega hefur nú ekki verið í neinu vandræðum með að koma bílum upp í slænt. En hann rannaði på teininum í þessu apparati. Aron Steinn náttúrulega þekktur aðalegu driftinu hérna á Íslandi. En Magnús Vatnar virðist alla sigla þessu heim Redneck titlinum yfir heildina. Ég komið með það staðfest að Birgir Kristjánsson á ótrúlegan hátt var Redneck meistari í 4x4 flokki, vann þetta með einu stigi. Var einu stigi á undan Kristóferi Fannar sem tekur annarsætið. Jakob Pálsson 3. og Aron Máni var að setja sig í 4. sæti eftir að hann var leitt alla helgina. Aron Máni tók forystuna strax í fyrsta riðli í 4x4. En hér erum við í opnaflokknum. Það eru bara 3 bílar eftir. Konrad talsvert langt á eftir þeim Magnúsi Vatnar og Aron Steinn sem að berast hér á topnum. Magnús Vatnar var búinn að tryggja sér Redneck titilinn í flokknum áður en við ræstum í úrslitin og hér er hann að fara að tryggja sér Redneck heildartitilinn. Það sá ökumaður sem fær flest stig yfir helgina, alveg sami hvaða flokk þú ert. Þvílík helgi hjá Magnúsi Vatnar Skjaldarsinni.
síðasti hringur. Ég hugsa að Magnús vilji bara fleiri, ég hugsa að það sé ekkert átakanlega leiðilegt að keyra þessa græju hérna brautina. Aron hittir ekki í farið, tapast svo svakalega í lausamölinni þarna og aftur seinna finna gíra. Það þá innkaupalistanum í vetur Eva Arnett, sequential kassi í dæmið, ekki mikið seinna en núna. Svona sequential girkassar eru líka svo ódýrir. Ekkert mál að kaupa svoleiðis. Magnús Vatnar Skjaldarsson, ein beygja eftir. Hér erum við að horfa á Redneck meistarann árið 2025. Geggjaður! Og hann hendir í sinfoníu fyrir okkur með að fara vel á hægri pedalan. Konrad klárar hér í 3. sæti, annar í mótinu, þar sem að Eva Arnett og Aron skiptust á bílum og fór girkassi á Steinari. Það verður gaman að sjá hvað Konrad gerir á næsta ári og nú bara væri ég svo mikið til í að þessi sem að mættum helgina mæta líka næsta ári. Sjáum hvað Subarúin er miklu hraðar af stað, þar að segja blái Subarúin. En þetta að vera seinni í annan gírinn sem er ekki ökumannsfeill er ég alveg 100% þetta er búið að gerast alltaf, þetta er bara lélegt synkró. En Magnús Vatnar Skjaldarsson, þvílíkur maður. Tónlist í eyrum mér, það er bara svoleiðis, algjörlega magnaður. Þegar við færum okkur þá í úlingaflokkinn og þar er Hazar. Guðmundur Gauti, það nægir honum annarsætið. Hergill Henning, hann verður að taka fyrsta og vonast eftir að Guðmundur verði 3. En við byrjum í B-úrslitum. Svo verður skipt 10 og 10. Hallveig Sigríður Árnadóttir er dottin úr leik. Eini keppandi í úlingaflokki sem er dottin úr leik. Byrjuðu 21 og eru núna 10 og 10. Jæja, við förum þá yfir keppendur í B-úrslitum. Þá er það Demanti Konaveite sem er á ráspól. Hér er náttúrulega bara verið að berjast 11. sætið í rauninni, stig fyrir 11. sætið. Sem eru þó nokkur, en þetta er nú aðalega fyrir stoltið bara að segjast hafa unnið B-úrslitin. Demanti hérna númer 46, næstur okkur númer 32, Ari Fritz Ingvarsson. Svo er það númer 44, Halldór Ólafsson og lengst til vinstri, fjæst okkur á fremstu ráslinu, Leo Geirsson. Svo næstur okkur á fremstu ráslinu, nei á aftari ráslinu, miðjuráslinu, Þröstur Breki Hlífarsson. Svo er það bíl nummer 80, Sigurður Almar Guðnason, bíl nummer 20, Elísa Rún Hilmarsdóttir. Svo er það bíl nummer 82, Edda Björk Guðnadóttir og í öftustu ráslínu Sigvaldur Óli Þorsteinsson. Jæja, ljósin kvikna, B-úrslit í úlingaflokk.
Og Ari Fritz með frábæra ræsingu á besta stað og næra kött yfir. Hann kemur fyrstur að fyrstu beygju en Halldór fær smá aðstoð þarna og missir stjórnina. Hann Demante í því þriðja og svo fer Ari Fritz svo vítt þarna. Þannig að það þá Leo sem komin upp í fyrsta og svo honum snúið, honum Þresti Breka. Leo leiðir. Leo veit það að hann á ekkert skilið að vera hérna í bíóslutunum. Hann ætlar bara að pakka þessu en Ari Fritz öðru máli, eldir hann eins og skugginn. Demante svo þar á eftir og svo það Elísa Rún. Og Ari Fritz aftur víður þarna og svo Eddu snúið þarna. Var það Edda og Sigurður sem enduðu saman. Sýndist það þarna í löngu Malbæksbeyjunni. Þá Leo Geirsson byrjar að auka bilið. Já, hann ósnertanlegur hérna á toppnum, Leo. Þröstur núna komin ansalant á eftir snúningin hann á fyrsta hring. Svo hörkuslagur, hann var þetta Demante og Sigurður Almar fyrir aftan. Kannski fylgjast með því. Leo hérna einn á báti fremstur, að fara að hringa Þröst sýnist mér frekar en Halldór Ólafs. Já, Þröstur. Já, Sigurður Almar eldir Demante eins og skugga þarna. Sjáum þetta hérna. Eða ekki. Næstum því upp í dekkin þarna. Sighvatur Óli Þorsteinsson slapp með þetta. Ó nei, Sigurður Almar. Auðla mistök. Eldir Demante þarna og Joker. Hann var búinn ákveðan sjálfur að fara í Joker, fipaði svo aðeins þegar Demante fór og náði ekki að bregðast nú hratt við og sleppa því. Þannig að hann mun nú ekkert komast fram úr og fara bíl á milli líka. Þetta Halldór Ólafsson hann komin á milli. Það agalegt fyrir Sigurður Almar Gunnarsson sem var að keyra vel hérna. Ari Fritz og hér á undan þeim. Leo Geirsson í Einskismanns landi fremstur. Edda Björk hérna á undan Elísu. Elísa virtist verið einhverju brasið þarna. Nú líka bara veðurskilyrðin orðin mjög erfið. Það smá rigning en síðan líka sól beint í augun á ökumönnum í allavega helming brautar. Demante, Halldór og Sigurður Almar að berjast hér. Ekki að berjast, hann svolítið á milli þeirra. Elísa alveg inn á bátið þarna. Hvar Leo? Þarna kemur hann. Engin nálægt honum. Leo öruggur í fyrsta en þarna gerir þetta Demante að gera smá mistök. Það bara erfitt að sjá bíla í þessum aðstæðum. Nei, þetta Halldór. Það Sigurður Almar farin að þjarma að honum. Sigurður Almar byrjaði í ár að keppa eða hvað, tók hann rétt ekki fyrra, ég man það ekki. Hann tiltölulega nýr á lálinni, án efa einn af þeim sem ætlar að reyna að vera að berjast á toppnum á næsta ári. Það náttúrulega allir þeir bestu að útskrifast úr úlingaflokknum núna eftir þessa keppni. Og Sigurður Almar finnur ekki leið fram í Halldóri. Halldór náttúrulega einn af þeim reynslu meiri, þannig að hann kann varnaraksturinn vel. En nú styttist í því og nei, hérna hann að fara hægt. Þetta Þröstur Breki. Sýnist það. Og Ari Fritz að fara fram úr Elísu og ætli Elísa sé ekki á sprungnu hægra framann. En Leo, nei, og Svalna loksins slagurinn mættur. Þeir eru bara límdir saman hérna, Halldór frá minnir lína og hann veit að þá kemst Sigurður Almar ekkert fram úr. Nú Leo hlýtur að vera að koma í mark þarna, jú, það ekki. Þetta Ari, já Leo komin í mark, hann svo langt á undan. Ari Fritz hérna, þá væntanlega í öðru sæti myndi ég halda. Ég nokkuð vissum að Leo Geirsson að vunnið þetta, jú, hann meðan hann ekkert að koma þarna. Hann var einhverju mestu í halvri braut á undan. Svo komuðu öll í einum hnapp þarna, Halldór nær að halda Sigurði fyrir aftan sig, vel gert.
Demanti svo undan þeim, Demanti náði að stinga á svolítið af meðan strákarnir fóru að berjast. Elísa kemur í mark á 3, vel gert. Og Sighvatur Óli Þorsteinsson svo þarna að reka lestina. Sjáum þetta hérna, Ari kemur fyrstur út úr þessu og já, þetta svo erfitt að reyna að halda stjórn á bílnum meðan það er kontakt í gangi í rauninni. Þetta kontaktsport. Þetta kannski full mikið á Halldóri þarna á Þröst. Allavega ekkert sem Þröstur gerði vitlaust. En Leó Geirsson algjörlega bara, já, langsamlega hraðastur þannig í B-úrslitunum. Enda held ég að hann hefði mikið vilja vera hér, en hér kemur aðalslagurinn. 1000 flokkurinn nánast ráðinn, 1400 flokkurinn ráðinn, kvennaflokkurinn ráðinn, eða nánast ráðinn. Jú, hann ráðinn ef það ræsa allar. Hér síðasti slagurinn sem við munum sjá titil í dag. Við munum halda áfram að sjá það berjast og bítast. En hér þeir nokkrir sem eiga möguleika á titli. Guðmundur Gauti á græna bílnum á ráspól í rauninni, miðjunni fjær okkur. Hergill Henning í miðjunni nær okkur. Bergrún Fönn hérna á fremstu ráslínu. Þráttur að stigafjöldin gefi það ekki til kynna, en hefur þá verið með góðan tíma. Ég held að það sé raðið eftir því. Og svo á bílnum í 69, Adam Máni Valdimarsson fjæstur okkur. Þetta Adam Máni, Hergill Henning og Guðmundur Gauti sem að berjast titilinn. Alex Jamil á alveg starffræðilegan sens, en þá þurfa þær... Nei, hann á ekki starffræðilegan sens, ég lík því. Hann hvað þetta? 19 stigum á eftir. Og Guðmundur Gauti bara með að mæta á ráslínu. Komið nægilega mörg stig til að vinna hann. Þó að Alex vinni. Þannig að þeir eru 3 að berjast. Adam Máni, Hergill Henning og Guðmundur Gauti. En Guðmundur Gauta dugar annarsætið. Hergill, ef hann vinnur, þarf hann að hafa Adam á milli sín og Guðmundar, eða bara einhvern á milli sín og Guðmundar. Og sömu sögu með Adam. Fást 40 stig fyrir fyrsta settið í úrslitum. En aðeins 30 fyrir þriðja settið, 34 fyrir annað. Þannig að eins með Adam Mána, ef Adam vinnur, þá þarf hann bara einhvern upp á milli sín og Guðmundar og hann tekur titilinn, vinnur þá með 1 stigi. Þannig að dagskipanin einföld fyrir Guðmund Gauta, ekki verið þriðja sæti. Vertu í fyrsta eða öðru, en með bæði Hergill Henning og Adam Mána í braut, að þá þriðja sætið, ég gæti það alveg gerst. Ef þetta færi þannig að Guðmundur kemur 3. út úr fyrstu beygju og Hergill og Adam á undan, þá eru Hergill og Adam bara berjast fyrsta sætið og þá retningtitilinn, þá var það bara sá þeirra sem vinnur. En Guðmundur verður náttúrulega líka að vera með þetta það að þeir munu bítast og berjast eins og blóðugir hundar. Þannig að það á eftir að fara allt í hávala oftan að Guðmundur gæti beðið bara rólegur í þriðja sæti, bíða eftir að þeir klessa okkur annan. Ég minn eini hvað þetta verður spennandi. Bíðum við. Verið að fara að vesenast eitthvað núna. Já, hér verið að laga dekkjavegg. Betra að fá ykkur tæki í það til að koma þessu öll á réttan stað. Þá getum við hent í shoutout á hina krakkana sem að yfir helgina hafa náð þeim árangri að komast í áherslutin, því að það, með 21 bíl, að það eru bara 10 bestu sem komast í það, þannig að þú verður að vera í efstu 50%-unum bara til að vera mættur ráslínu í þessi úrslit. Það eru Alex Jamil Atlason. Það byrjaði vel hjá honum, en það eru margir klukkutímar síðan hann vann síðast. Alveg svona 28 tímar það bil. Og þó nei, við byrjum seinni í gær. Þetta eru svona 24 tímar síðan hann vann síðast. Svo Guðni Hrafn Baldursson og Óskar Þór Baldursson, bræðurnir saman núna. Gangi mig vel að þekkja þá í sundur. Þeir eru á mótulmertu Jarðssonum, rauðu og hvítu. Og svo eru líka liðsfélagarnir Guðmundur Baldvin og Sigurður Ágúst. Þeir eru á nákvæmlega eins bílum líka.
báðir í áherslutum virkilega vel gert og Bergrún Fönn Alexandersdóttir, ég talaði um áðan að það væri nú bara tæft hvort hún kæmist í áherslutin, hún rétt komst og á fremstur ásröð með þess og svo það Elvar Smári Reynisson í sinni fyrstu keppni að komast í áherslut, virkilega vel gert, þannig ég hugsa að hann verði nú bara í slagnum titilin á næsta ári, því eins og ég segi að það eru allir toppökumennir, allir þessir þrír sem að berast titilin hér, þeir að hætta, eru komnir á aldur. Þannig að á næsta ári mun það opna dyrnar fyrir þau hin. Alexi, þú að fara, við erum tilbúin að ræsa. Jóhann Ingi með prik í hönd. Það er alltaf góð sjón. Nú munum við fylgjast með þessum þremenningum. Guðmundur Gauti á græna og svo svörtu bílarnir Hergill Henning og Adam Máni. Adam Máni með rautt í sínum og þeir fá rásheimild. Jóhann Ingi Fylkisson kveikir á ljósunum. Úrslit í úlingaflokki. Og það er Adam Máni sem er með besta viðbragðið en Hergill hefur verið góður í seinni fasanum. Guðmundur Gauti er að sitja eftir, hann má ekki enda í þriðja sæti. En hver er mætt í fyrsta? Bergrún Fönn Alexandersdóttir og Adam Máni er að tapa svakalega, bremsar allt og snemma inn í fyrstu beygju og er dottinn niður í fjórða sæti eða hvað. Hergill í hörkuslag og er komin upp í það fyrsta. Hergill Henning og svo er snúið. Guðmundur Gauti lætur eftir. Nær Guðmundur Gauti að fara af stað. Hergill Henning er með þetta en Guðmundur Gauti missaði alla fram úr sér. Hergill Henning Kristinsson er með titilinn í höndunum eins og staðan er núna. Adam Máni mun ekki gefa tómu eftir í öðru sætinu. Titillinn farinn frá Guðmundi Gauta, það er ekkert öðruvísi. Hann er ekki að fara að vinna sig upp úr annarsæti í þessu, já nema að Adam Máni komist að nálægt Hergli að hann snú honum og þeir lenda báðir út af. Ég held að Guðmundur Gauti sé ekkert sérstaklega sáttur eins og hann sýnir þarna, snýr bílnum fyrir framann sig, hann er brjálaður. Hergill Henning langsamlega fyrstur, þetta hafði ekki getað verið betra fyrir nýkryndan Íslandsmeistara. Adam Máni hefur enn eitt verkið að vinna að reyna að taka titil af Hergli. Hann hefur ekki verið góður í því árið 2025. Og svo situr annarkvort Sigurður að Guðmundur eftir, engin leið að vita. Jú, það er stórt S á tófnum, heyrðu, þeir eru búin að merkja sig, vel gert. Þannig að þetta var Sigurður. Hver var að koma að inn í Jóker? Svo er þetta annarkvort Óskar Þór eða Guðni. Þetta var númer 11, þetta er Óskar Þór inn í Jóker. Já, þetta var Hergill inn í Jóker. Þetta er sniðugt hjá honum. Nú þarf hann bara að hanga í Adami. Adam á eftir að fara inn í Jóker. Hergill, hann hefur bara fengið skilaboð. Það er stórt bíl fyrir aftan. Alveg sama hvort þú komir á eftir eða undan Adami. Skiptir enga máli út að Adam á eftir að koma inn. Svo lengi sem að Hergill hangir bara í Adami hérna, þá er hann að fara að taka redneck-titilinn og tvöfaldan titil í ár. Bergrún Fönn kom fyrst út af fyrstu beygjunni en svo fór allt í kaos niður að annari beygju. Adam fer bara beint inn, hann svarar þessu. Já, hérna hér. Fyrstu tvær beygjurnar við vissum að þetta yrði dramatískt. Og heldur betur var þetta það, því miður fáum við ekki dramatíska 5 hringi en fengum svakalega dramatíska fyrstu tvær beygjur. Og Alex Jamil að sína sig utan á Sigurði. Nei, þetta er Guðmundur. Ég mun aldrei ná þessu, ég er hættur að afsaka mig með þessu. Og Alex með meiri hraða út úr hröðu malabeyjunni hérna. Adam Máni öruggur, þetta er slagurinn þriðja setið hérna. Óskar þarna í slagnum og fer aðeins í afturbrettið á Alex. Sigurður inn. Hergill Henning, hvað er þetta? 2,5 hringur eftir. Þarna kemur hann á nýja bílnum, keypti bílna af Antoni Orra Grants. Bíl sem er unnið margar keppnir og hér er hörkuslaga Bergrún gegn Guðmundur Gauta. Guðmundur Gauti veit að hann þarf að vinna sig vel upp listan en já, þetta er of stórt verk meira sem fyrir Guðmund Gauta. Rétt eins og úrslitunum í síðustu fyrir Íslandsmótsins.
Tókst honum ekki að láta þetta smetla í úrslitunum sjálfum, en þá náttúrulega var hann dottinn út úr titilslagnum svo sem. Hér leitt hann inn í úrslitin, en endaði í kraðrakinu þarna. Hergill Henning, hann bara að leyfa Adam að minnka svolítið bilið þarna, að keyra þetta safe en hratt. Hergill Henning, eru þeir á síðasta hring núna. Sýnist það. Og þá berjast þeir bræðurnir bara. Sjáum að þeir eru ekki á eins bílum, þeir eru svona akkurat sitt að hvað. Og það er Guðni Hrafn sem er á undan Óskari. Jæja, Hergill að koma yfir endamarkslínuna. Íslands og redneckmeistari árið 2025, Hergill Henning Kristinsson. Adam Máni verður að setja sig við annarsætið. Alex Jamil kemur í mark í þriðja í úrslitunum og svo koma bræðurnir. Guðni á undan Óskari, frábær árangur í honum. Svo kemur Bergrún og Guðmundur Gauti að horfa á titilinn hverfa úr greipum sínum hér í úrslitunum. Æjæjæjæjæj. Sjáu þið þarna að Hergill að taka beyjur inn í pitt og ég veit ekki hvað og hvað. Þvílík dramatík og förum yfir endursýningarnar á eftir. Athugum hvort þið komumst ekki eitthvað nær strákunum inn í pitt. Hergill Henning var hipp og cool þarna. Hann er búinn að gaufa upp út í kosmosið. Þarna er kappinn farinn í familíunar. Við appelsínugulu bílana, ef að drónamaðurinn heyrir í mér. Þetta er vandamáli að við erum ekki með motorsportfólk á kamerónum. Geggjaður. Hergill, hann er vanur að fagna eftir úrslit í úlingaflokki. Og það er Íslands og bikarmeistaratitill í úlingaflokki. Þvílíkur akstur. Hann leiðir Íslandsmótið í non-turboflokki í rally aðstoðarökumanna. Hann getur farið frá þessu tímabili með 3 titla. Hann kemur í ljós eftir 2 vikur. En þeim titlum sem hann hefur fullt kontról yfir situr fyrir aftan stýrið. Það eru þessi tveir. Sjáum þessa ræsingu. Guðmundur Gauti með hægt viðbragð. Þetta er alveg 0,1 hægari en bæði Adam og Hergill, en svo er það Bergrún sem kemur fyrst í þetta. Adam bremsa svo vel snemma, vill ekki fara að klessa aftan á 1-1. Bergrún svo hæg út, Hergill er komin í fyrsta, svo er þetta Bergrún og... Já, Bergrún beygir bara fyrir. Hvað á Guðmundur Gauti að gera þarna? Guðmundur gerir ekkert rangt. Bergrún er bara að reyna að eigna sér innri línuna, hún er á undan, þannig að það er alveg hægt að færa rauk fyrir því að hún eigi þessa beygju. En ég meina eina sem Guðmundur getur gert þarna er að negla niður eða kötta bara beygjuna. Mögulega hefði verið sniðugt, við þurfum að sjá þetta aftur. Mögulega hefði verið sniðugt fyrir hann að negla niður, þú veist, eftir á að hyggja hefði það verið betra, það hafði honum ekki verið snúið. En sjáum þetta aftur. Hérna, Bergrún er örlítið á undan, en ég meina Í Formúlu 1 er þetta pottitt refsing á Guðmund, sko, út af bara Bergrún er á undan, en Formúlu 1 er fíblagangur. Í rallycrossi, þetta er náttúrulega ekki refsing á neitt þarna, ekki af þeim tveim. En þarna finnst mér Bergrún að vita betur. Hún veit að það er bíl sem er að berjast Íslandsmeistaratitil við hliðin á sér. Hann mun ekki bara negla niður. Og hún er ekki, þetta er ekki einu sinni í afturbretti, þetta er frammyndin er í hurð. Þetta er auðvitað ekki refsivert hjá Bergrún, ekki neitt svoleiðis, en þarna finnst mér hún eigi að gefa space til Guðmundar, en ég meina það var svo sem ekkert space, ef við horfum á þetta aftur, ég meina hvernig er spaceið hægra megin við Bergrúnu? Hefði hún getað farið eitthvað? Ég stóreyfa það, Bergrún hérna bláa bílum fremst. Gerir mistök hérna, en þetta er samt ekki mistök því að Hergill er að bömpa hana, þá undistýrum bara út úr beygjunni, jú það er nóg pláss þarna hægra megin. Já, það er minn sleggjudómur. Bergrún hefði getað gefið meira space þarna hægra megin. En svo er það náttúrulega Guðmundur Baldvin er það ekki sem kom vest út úr þessu, það er bíllinn sem verið að sækja hér. Það er högg þarna vantanlega á vinstara framhjól. Ótrúlega svekkjandi fyrir Guðmund Gauta Eyvason.
var að gera allt rétt. Það geti verið nafn á sjálfsævisögu hans. Ég veit ekki hversu oft ég er búinn að segja þetta Guðmund Gauta Ívarsson. En endar án titils eftir að hafa leitt þessa keppni frá fyrsta riðli. Hann vann strax fyrsta riðlinn og hefur ekki látið forystuna af hendi í unglingaflokk. Vissulega var hann jafn Alex Jamil framan af, en strax í þriðja riðli í gær var Guðmundur Gauti einn í fyrsta sætinu og var það alveg þangað til fyrir svona 10 mínútum síðan. Já, hérna hér. Þvílík dramatík, en ekki hvað, í bestu íþrótt í heimi. Þá er það 14. flokkurinn og Tryggvi að gera þetta viljandi hér. Það kemur nú ekkert óvart. Það sjá. Jú, mér sýnist það. Ég held að Tryggvi sé bara að stilla sér hann upp viljandi. Hann var ekki dæmt á hann. Ég er farin að tala eins og úlingarnir hérna. Ég er búinn að öskra alltaf mikið. Það var að 14. flokkur. Kemur eitt flývandi Yaris. Já, sjáum hérna vinstra framhjólið allt í köku. Já, þetta er engin refsing eða neitt á Tryggva. Hann er bara að gera þetta sér til skemmtunar. Þetta er það sem ég væri til í að sjá þær í kvennaflokknum gera, að búa sér til challenge og æfa sig að taka fram úr. Tryggvi þarf svo sem enga æfingu í að taka fram úr. Hann hefur gert það einu sinni eða tvisvarsinnum á þessari braut. En Silvinas Stónís að hvíta Hyundaiinum er orðinn meistari, menn hann er með 40 sneiða forskot og er mættur á ráslínu. Silvinas Stónís, redneck meistari í 1400 flokki árið 2025, er vel að þessum titli kominn. Bíllinn hefur ekki slegið feilpúst í allt sumar og hann búinn að bæta sig gríðarlega sem ökumaður. Það er alveg sama hvað gerist. Hann er búinn að fá sín stig að mæta á ráslínu. Jæja, ljósinn kvikna, úrslit í 1400 flokki, mjög stutt ljós að þessu sinni. Silvinas með langbestu ræsinguna og Ívar eltir hann og svo kemur Tryggvi og Tryggvi getur núna að fara að beygja eitthvað en hugsar betur það og sparkarnir enda saman og Tryggvi segir þakk ykkur kærlega. Þarna opnaðist fyrsta beygjan eins og Rauðahafi fyrir Mosse og Tryggvi Ólason upp í annarsætið. Og sparkarnir halda áfram að sparka. Pálmar kominn út úr fyrstu beygju, Ívar í síðasta. Og upp í þriðja sæti er þá kominn Alexander Örn Sigmarsson. Hann var síðastur hérna í síðasta riðli. En Silvinas Stónís vill hann ekki klára þetta. Klára titilinn á sigri bara í úrslitum líka. Sín öllum að þetta er engin tilviljun. Og Tryggvi næst í að missa stjórnina hann á hondunni. Sjáum að langa malbingsbeginn í sólinni er bara orðin þurr. Þannig að það eru breytilegar gripaðstaður hérna. Nú já, Ívar er bara fastur. Nei, þetta er Vigri sem er fastur. Stopp í miðri braut, getur hann ekki allan að láta sig renna aðeins lengra. Ja, þá er hann kannski í meira blindspotti bara. Tryggvi Ólason, hann vill náttúrulega sanna fyrir öllum að hann er réttlátur redneckmeistari. Væri hann á bíl sem að myndi ekki bila. Hann ætlar þín í jókerinn hérna. En auðvitað er hann ekki réttlátur meistari því að vissulega er hann búinn að vera hraðasti bíll í braut, en þetta snýst líka að hafa bílinn í lagi. Frægsetning í motorsporti. 70% keppnin er unnin við að mæta á svæðið með bílinn í lagi. Þú veist auðvitað ekkert hvort að bílinn er í lagi þegar þú mætir á svæðið, þú veist það eftir á. Og hörðu, þá eru báðir sparkarnir komnir í slag við Yarisinn og Alexander heldur fyrir aftan sig. En Ívar vill fram úr, sýnir sig. Þetta er held ég 1300 mótor í Yarisnum, 1200 mótor í spörkunum, þannig að þessi bílar eru svipaðir. Eigi ekki breyk í Hyundaiinn nýja Honduna hjá Tryggva. Svo Sölvi kominn í hennar slag líka. En hvernig slagurinn í fyrsta seti fór Silvinas inn. Ef svo, já, kemur út af eftir. Tryggvi var þarna ógnarfljótur. Hann ætlar að vinna þessi úrslit og hann vinni ekki titilinn. Og áfram heldur Ívar. Þetta er slagurinn sem við viljum fylgjast með hérna
Alexander ennþá undan, Ívar á eftir og smá bump. Og kominn fram úr eða hvað, hann með ytterlínuna, það stór hættulegt í þessari næstu beygju og Alexander ætlar ekki að gefa þetta eftir og Ívar veit þá að það ekkert sniðugt að reyna þetta en tekur svo Old Switcherooið en það með ytterlínuna og í djúpu beygjuna og það heldur ekki gott. Kuluflöggu veiða tók hann fram úr á kuluflaggi. Þetta endar ekki vel. Já, hvor var á undan þegar að kulaflaggi kem? Ég held að Ívar hefði fattað þetta þegar hann miðju slætin, eldi niður og þess vegna snýst hann. Við þurfum endursýningu að þessu. Hvor var á undan við flaggpóstinn? Því Ívar náttúrulega gleymir sér í hita leiksins og búinn að gleyma að gult flagg þarna. Fattar að svo, heyrðu, shit, ég að reyna að taka fram úr, það bannað. Neglir niður, þess vegna missir hann stjórn. Tryggvi að sigla þessu heim. Já, Ívar átti eftir jókerinn meira svona, þannig að þetta skiptir bara einhver máli en góð skemmtun samt. Ívar, þú ert okkar maður. Þetta hvíta flaggið, eitt hringur eftir. Tryggvi að klára þetta með stæl hérna en Silvinas sömuleiðis. Silvinas að klára í öðru sæti í fjórða skipti þessa helgina, með 4 fyrsta sæti og 4 önnur sæti. Og það tryggir honum titilinn og vel rúmlega það. Silvinas Stonís, geggjaður redneck meistari í 14. flokki árið 2025. Tryggvi Ólafs tekur sigurinn í úrslitunum. Búið að vera busy helgi hjá Tryggva. Náttúrulega keyra 2 bíla. Og Alexander koma svo næstur í mark. Soltið á eftir, það rúmlega hálf braut á milli bíla hér. En í þriðja sæti, Alexander Örn Sigmarsson. Vel gert. Og svo það Pálmar Henry á undan Ívari Má Sigurpálssyni. En sjáum þetta aftur þarna þegar þeir að koma að djúpubeyjunni. Sjáum ræsinguna. Sölvi aftur hægur að staða á bláa hondunni. Það eitthvað að þessari hondu. Ekki með aflið sem hún á að hafa, það alveg bersýnilegt. Fór allt í apaskítinni fyrstu beygjunni. Vigri tjónast í rauninni mestu þetta. Nær að renna aðeins áfram en var svo bara bilaður. Svo þetta slagurinn hérna. Smá bump. Sumir myndu dæma Ívar út með það sama fyrir að snerta annan bíl. Ég ekki á þeirri blaðsíðu. Og sjáu þið svo þetta á Ívar, þetta svo sniðugt. En sjáu þið þetta, Ívar kominn á undan. Það í rauninni, Ívar hefði geta haldið þessu. Þarna hann á undan. Þarna átti hann bara að taka ytterlínuna. Hann hefði geta farið lengst út af. Eða þess að þetta verið bara í mölinni allan tíman. Það hefði enginn mátt taka fram úr honum. Þetta í rauninni röng ákvörðun hjá Ívari að panika á gulaflagginu. Það var í rauninni í verkahring Alexanders að panika því að hann kominn á eftir. En auðvitað náttúrulega, þetta stór hættulegt með bíl í miðri braut að þetta alveg rétt ákvörðun að heyrðu slökum á. En þarna hefði Ívar getað, já, bara rennt sér með fram mölinni allir og það mátti enginn taka fram úr honum. En það var ekki svo. Þá förum við í kvennaflokkin. Hér það Aðalheiður Ósk Sigfúsdóttir. Má við sjá, hún búin að vinna titilinn? Þetta 9 stig. Nei, hún ekki búin að vinna titilinn. Ef Aðalheiður verður síðust og Elisabeth fyrst, þá það Elisabeth sem tekur titilinn hér. Sigrún á ekki sens. Það þá Sigrún á bílnúmer 61 sem að hefur verið hröðust í þessa helgina. Þannig að við skulum sjá hvernig þetta fer allt saman.
Jóhann kom með þumal upp. Bendir stúlkunum á að þenja vélarnar. Þá við sjá, kemst Elísabet á stað núna á bíl númer 13. Það var aldrei vandamál í fyrsta gír, svo var annar gírinn sinni þessum. Heyrðu, þetta bara hefur aldrei verið betra. Já, svona, þarna finnur hún eitthvað gír. Þannig að núna, ef að Elísabet, nei, hún er að hleypa aðalheiði fram úr, nei, og svo endur hún í dekkjánum. Jæja, þarna fengum við smá kappakstur. En það er Elísabet sem situr eftir. Og að venju Sigrún Helga komin með hvað rúmlega 100 metra forskot eftir 3 beigur. Þá þarf bara að halda haus. Það leit nú vel út fyrir Elísabet og þarna fyrstu 100 metrana. Því að hún hefði þá getað tekið fram úr Sigrúnu, þá væri hún redneck meistari í þessum flokk. En í staðinn er Aðalheiður nánast garanterið með þetta núna, en hún þarf svo sem að klára. Aðalheiður búin að vera svona mest konsistant þessa helgina. Hefur alltaf verið í fyrsta eða öðru sæti, Aðalheiður Ósk Sigfúsdóttir. En aftur þessi fyrsti riðill er svona eitthvað, passar ekkert með öllum hinnum. Þá var Elísabet langhröðust á undan Aðalheiði. Það hlýtur að hafa eitthvað komið fyrir í Aðalheiði nema, hún bara byrjaði að keyra allt í einu svaka hratt. Sigrún búin með jókerinn og ennþá hittir beygju á undan Aðalheiði. Og Sigrún væri nú að taka redneck-titilinn hérna, eða það væri allavega það væri meiri slagur hann. Hefði hún ekki fengið sér 0 stig í fyrstu 2 riðlunum. Væri vissulega ekki slagur á braut, en svona stærðfræðilegur slagur að rekna stig. Þær hafa alltaf passað sig vel á því að halda góðu distansi. Fyrir utan þegar Elísabet og Sigrún enduðu saman og Sigrún á toppnum og svo núna í fyrstu beigjunni hér. En það væri nú betra fyrir þær að fá fleiri svoleiðis tækifæri til að læra einmitt á, þú veist, eins og þarna mistökin þarna hjá þeim í fyrstu beigjunni hérna svona klaufaleg, bara byrjundamistök, en þetta er þetta byrjundur. En þá einmitt læri maður þá næst, heyrði já, ég man því ég gerði svona þá er ég ekki að gera þetta. Og til þess er leikurinn gerður, gott fólk. Bíða nú við, dómarar eru búin að dæma á atviki í fyrstu beygju. Þar er Aðalheiður dæmd brotleg. Hún er dæmd öftust. En þar sem að Elísabet er ekki að vinna, að þá verður það samt sem að Aðalheiður sem tekur titilinn. Þannig að þá er búið að dæma bæði á Elísabetu og Aðalheiði. Ekkert búið að dæma Sigrúnu. Og Sigrún búin að vera hraðasti keppandinn. Ég held að hún getur nú verið ansi sátt með þessa helgi þó hún taki nú ekki bikarinn heim. En sömur leiðis Aðalheiður. Nei, þetta verður þá í fyrsta riðillinn sem hún er ekki í fyrsta öðru sæti. Nú er búið að skemma þessa staðreynd fyrir henni. Sigrún er hins vegar the Ricky Bobby í kvenna úlingaflokki. If you ain't first, you're last. Því að hún hefur bara verið í fyrsta og síðasta sæti. Það er nú erfitt að halda ekki með Ricky Bobby. Og svo er það náttúrulega forskotinn sem hún er að vinna með. Sem við segjum, það er engin bíll að koma.
En þá engin bíl að koma. Þarna kemur Aðalheiður. Mun komið við línuna í öðru sæti. Hann verður dæmd niður í það 3. Sigrún Helga Ragnarsdóttir kemur marki úrslitum í kvennaflokknum í 1. sæti. En það verður Aðalheiður Ósk Sigfúsdóttir sem tekur Redneck titilinn í kvennaflokknum. Þegar hún kemur við línuna það bil núna. Þó við sjáum það ekki. Og svo er það Elisabeth Ástrós Geirsdóttir sem kemur yfir endalínuna í 3. og síðasta sæti en verður dæmd upp í annað sætið en það er ekki nóg fyrir hann að taka titilinn. Endar í öðru sæti, sjáum þetta hérna. Aðalheiður er bara að haldra sinni ferð en Elisabeth vill taka innri línuna líka. Aftur, þetta er... Já, mér finnst þetta... þungur dómur ef ég á að segja alveg svo er. Röddin alveg að fara, en þetta er líka alveg að vera búið. Það eru 2 riðlar eftir A og B úrslit í 1000 flokknum. Og svo þarf ég ekkert að tala, alveg þangað til á morgun eða hinn þegar ég tökum mótorvarpið. En já, ég er nú ekkert alveg viss með þessa refsingu á Aðalheiði þarna. Er þetta ekki Elisabeth alveg mikið að loka á hana og Aðalheiður að klessa á Elisabethu? En aftur, það hefði verið gaman að fá þær í meiri svona slag svo þeir myndu læra þetta. Þetta hefur verið alveg, þær hafa verið alltaf allar 3 á mismunandi enda brautarinnar einhvern veginn. Alla helgina. En, hvað það? Nú ættu að vera hvað, bara 4 bílar á ráslínu eða ekki, við fáum ekkert að sjá af því. Ljósin kvikna, en sjáum við ekkert. Þarna koma þau í mynd. Þetta eru B-úrslitin, það eru bara 4 bílar. Það er Jón Birkir sem að tekur forystu hér. Og Þorsteinn Helgi fylgir honum eins og skuggi. Og svo eru rauðu bílarnir, það eru mæðkinin, Þórarinn Halldór og Brynhildur Sesselja. Og það er mamman sem er á undan, nei, það er sonurinn. Hann er með grænu rendurnar, mamman með hvítu. Og Brynhildur Sesselja Hafsteinsdóttir fer þá bara inn í jókerinn. En Jón Birkir eftir veltuna þarna áðan í 3. riðlinum er er sennilega mjög svektur að þurfa að vera hérna í B-úrslitunum. Sjáum hvort að Þorsteinn Helgi ná eitthvað að elta hann. Allt verður sér hljóð núna í þessum bílum heldur inn í kvennaflokknum. Það kemur bara með meiri hraða, hérna er verið að keyra á limitinu í rauninni að það er verið að snúa vélunum alveg í max. Alveg eins bílar svo sem, bara 1 litra óbreytti bílar. Þetta kemur reynslunni, þá kemur meiri hraði. Þorsteinn Helgi inn í jóker, kemur út 3. á eftir Þórarni. Jón Birkir hvergi banginn og röra inn í hröðu malabegjuna. Já, hún vildi ekki fara í dekkjavegginn Brynhildur en fer í staðinn út úr beygju og missir Þorsteinn fram úr sér. Þá fer Jón Birkir inn, ætti að koma út í því fyrsta. En Brynhildur Sesselja að gera gott mót þarna, var á undan Þorsteini þegar þau voru bæði búin með jókerinn. En hvar er Þórarinn? Eða var þetta Þórarinn þarna? Þau eru á svo líkum bílum. Ég er búin að vera í tómu rugli alla helgina að rugla bílum saman. Það er búin að standa með príðisvel í því. Já, þetta var Þórarinn þarna að fara út. Þetta var ekki, já, Brynhildur er náttúrulega með hvítustrýpurnar. Ég ruglaðast á því. Sonurinn að vinna móðurinna. En það held ég að skömmin væri of mikil fyrir Þórarinn ef hann myndi tapa fyrir mömmu. En Sesselja er ekkert að láta nú greipum sér. Enda hann er allt of ungur til að sleppir takinu, Brynhildur mín. Það gengur ekki. Jón Birkir í toppmálum í 1. sætinu hér. Þetta er svona eins og ég myndist áðan þessi B-úrslit. Það mætti alveg sleppa því að keyra þetta bara, en þessir keppendur
eru búin að borga keppnisgjöld og það eru 4 bílar, þannig að en ég verði að við gera þetta allavega svona, fara ekki að skipta þessu eitthvað 8 á 8 í úrslit, við viljum fá 12 bíla hérna í 1000 flokkinn, ekki drugg. Jón Birkir ennþá að spara 3. gírinn í Yarisnum, algjör óþarf að fara að spreða með hann eitthvað. Spurning hvort hann væri ekki bara hægt að selja hann. Síðasti hringur, Þorsteinn Helgi er ekki að ná að hanga í Jóni Birki hér. Og sjáum við Brynhildi, hún er ekkert að sleppa Þórarni neitt. Þá er það bara S-ið eftir fyrir Jón Birki. En rétt eins og saman með Leo Geirsson í B-úrslitum unglingaflokki, þá held ég að Jón Birki sé aðalega að hugsa hversu svekkjandi er að þurfa að vera hér. Hann vill vera í A-úrslitunum. Þorsteinn Helgi Stefansson svo þarna í öðru sætinu. Og hvort er það móðurinn eða svo? Heyrðu, það er móðurinn sem er að vinna. Hvað gerðist þarna? Voru þau að klessuvesenast? Brynhildur Sensjænlega í 3. sæti og Þórarinn Halldór Árnason búinn að tapa fyrir móður sinni í rallycrossi. Hann getur ekki farið heim eftir þetta. Við þurfum að fá endursýningu á þessu. Hvað í óskopunum gerðist þarna? Það var það langt á milli þeirra. Ég hugsa að Þórarinn hafi nú gert mistök bara alveg sjálfur. Sjáum þetta hérna. Já, Þórarinn allt og þetta er bara alveg eins og hann gerði áðan, nema þarna var hann ekki að forðast dekkjavíkinn, heldur var bara að ofleiðrétta. Þetta er svo erfitt, bíllinn er svo laus á mölinni. Þá líður eins og við getum verið að leika á stýrunni eins og ekkert sé, svo allt í hennu kemur þetta leiðinda malbik þarna. Og þá allt í hennu fær bíllinn grip. Þórarinn Halldór Árnason, not his proudest moment, það er óvægt að segja það. Brynhildur Sensjælja að vinna drenginn, en þá eru það A-úrslitin. Hér er það Brynrún Björgólfsdóttir á léttu löskuðum Maiko að stilla sér upp 644, við hlið hennar 630 Jökull Fannar Björnsson, svo er það 632 Sindri Þór Reynisson. Sindri Þór aftastur hér, það er hann sem magnað. Sýnist þetta að vera Hergill mættur þarna, ætla hann sé ekki að spotta. Já, fyrir hvern skyldi hann vera að spotta? Pappa sinn eða bróður sinn? Þeir verða að bítast og berjast bara tvöfalda meistarann. Hver fær hann í eyrað? Björgólfur er nú vanar að vera með í eyranu, þeir keppa saman í rally. Nei, þetta er nú ekkert Hergill, ég veit ekkert það. Ómögulegt að sjá það hérðan. Hvað það? 631, það er Helena Ósk Elvarsdóttir. Þetta er aftasta ráslínan. Miðjuráslínan, Erling Valur Friðriksson, 616. Svo er það 640, Björgólfur Bersi Kristinsson og svo er það faðir hans, Kristinn Valgeir Sveinsson, númer 604. Það er appisínugulli bílarnir í miðjunni bara alveg í miðjunni. Umkringdir alveg hreint. 620 fjast okkur á aftari ráslínu, Sara Rún Hilmarsdóttir og svo er það fremsta ráslínan, næstur okkur, Birkir Rúdsson. Við hlið hans Daniel Jökull Valdimarsson, númer 666, númer 627, Valdimar Kristinn Árnason og 696 Arnar Már Pálsson. Valdimar með þetta í höndum sér, en eins og við sáum með Guðmund Gauta áðan að þá er ekkert gefið í þessu. Valdimar með, hvað er þetta í reikningi? 25 stiga forskot. 12. sætið gefur bara svo fá stig, þú veist, Valdimar bara má ekki vera síðastur. Það er rauninni það sem við tökum frá þessu. Og löngljós, mjög löngljós. Og af stað förum við, Birkir með frábæra reysingu en Valdimar enn einu sinni. Björgólfur miklu hraðar en pabbi sinn og beygir fyrir hann hérna, fyrir yfir hvítalínu. Sáum Björgólf gera þetta áðan líka og það endar í kaosi þarna, sem betur fyrir það kaos fyrir aftan Valdimar. Þannig að hann kemur fyrstur út úr fyrstu beygju. Komin eðal rauð hurð á bílinn hjá Valdimar og Birkir reynir að fara utan á Kristinn. Og er að takast það, ég held að Valdimar leifði honum það bara svolítið og svo fer Birkir vandal upp í dekkin hérna. Nei, Valdimar vill bara halda sér úr vandræðum hérna og hann gerir það fyrstur út úr fyrstu beyjunum. Adam Annar. Valdimar veit það alveg, hann má alveg leifa Valdimar þess, nei, Adam við þess að taka fram úr sér.
Valdimar má bara ekki lendi í ykkur vesen að snúast eða vera snúið eða eitthvað svoleiðis. Arnar Már dottinn í 4. og er kominn með pressu frá feðgunum. Og hérna Daníel Jökull segi ég. Ég rugla öllum bræðurum saman og öllu saman. Daníel Jökull að pressa á Valdimar. Þetta er bara Valdimar og Valdimarsson, það er þægilegast og áfram heldur Daníel Jökull. Aftur, Valdimar Kristinn vill bara ekkert vesen. Ef að Daníel Jökull er komin upp að hliðina á honum, þá getur hann alveg farið fram úr, en Valdimar Kristinn er nú líka keppnismaður, hann vill sigurinn, það er nú ekkert flóknar en það. Er nýkrýndur Íslandsmeistari í þessum flokk, það er rosa stórt að taka bikarmeistaratitilinn líka, Redneck-titilinn. Sjáuði hvað Daníel Jökull getur verið nálægt honum hérna. Það minnir á þá Hergil og Adam í úlingaflokknum. Hring eftir hring, stöðar í stöðara. Og Daníel Jökull gefst upp á þessu. Arnar Már eldir hann. Þá er Arnar aldrei að fara að komast fram úr. Þessir tveir búin að elda grátt silfur saman í dag. Fáum þó ekkert að sjá hvernig það fer. Og Daníel Jökull í bara miðjan slag. Þetta er agalegt fyrir Daníel Jökull. Hann átti aldrei að fara svona snemminn. Hann þurfti að gera eitthvað, en er hér í hörku slag við Sindra og Sindri meira sem með innri línuna. Daníel Jökull í tómu basli hér. Valdimar á sama tíma með auða braut í kringum sig. Þá getur enginn valdið honum usla eða vesenni. Birgir Útsson vissulega þarna annar. Svo eru þeir allir í einum graut hérna. Jökull núna að sína sig innan á Daníel Jökli. Svo er þetta annarkvort Björgólfur eða Kitti. Er þetta ekki Kitti? 6-0-4, jú. Og Sindri er að halda Daníel Jökli fyrir aftan sig. Það eru góða fréttir fyrir Valdimar, sem er búinn með jókerinn. Hérna er Valdimar kominn á undan þessum. Þannig að Birkir leiðir, en hann á eftir að koma inn. Sindri Þór sömuleiðis á eftir að koma inn. Þannig að þetta er bara frábær staða fyrir Valdimar Kristinn hérna. Nú bara svo lengi sem að allar skrúur haldast á sínum stað á bílum hjá honum, eðal Peugeotunum. Og er þetta Brimrún hérna á sprungnu eða eitthvað svoleiðis, er að hleypa. Komið hring á eftir. Síðasti hringur, Sindri kemur inn. Nokkra beigur eftir. Þangað til Valdimar Kristinn Árnason getur fagnað Redneck-titli. Birkir kemur út í 3. sæti en í hörkuslag við Daníel Jökull. Valdimar Kristinn Árnason. Það var bara úrslitin í gær sem hann vann ekki. Annars hefur hann unnið allt sem hann hefur keppt í þessa helgina. En það er þessi 3 stig sem hann tapaði mitt á Daníel Jökull í úrslitunum í gær, sem að þýðir að hann mun ekki jafna Magnús Vatnar í heildarstöðunni yfir heildar Redneck-meistara. En Valdimar Kristinn Árnason er Redneck-meistari í 1000 flokki ásamt því að vera Íslandsmeistari. Af hverju blikkar rauðljós þarna? Var einhver að fara á toppinn eða bara keppnistjórn að rekast í takkan? Held að það er nú allir á ferð hérna. Jú, þetta nei, er einhver hún í djúpuböðu? Já, það er Jökull. Úrslit munu standa, það voru allir búnir í jóker. Þannig að Valdimar getur fagnað. Hann er Redneck-meistari í 1000 flokk. En var þetta Jökull bara upp á veginn spýtur eða fekk hann einhver aðstoð? Á malbygginu aftur, þetta er leiðinlega þung högg þarna. Daníel Jökull að koma inn nýja fína rauða hurðina á bílum hjá honum, en hvar er Valdimar? Er hann komin inn í pitt eða? Það er svona þeir yfirleitt velja að stoppa í braut, þannig að stjórnst að sjá í hvaða rauður voru. En það er líka hægt að nota útsendingunum til að sjá það. Er þetta ekki Jökull? Mér sýnist það. Jökull Fannar Björnsson komin út úr bílnum.
Elli mættur hérna, hann ætlar að klára sína hringi. Hér er kappinn Valdimar Kristinn Árnason. Nýkrýndur bikar og Íslandsmeistari. Flottur á því. Búið að vera geggjað sumar og hann náttúrulega úlingaflokksmeistari í fyrra. Fer upp flokk og það skiptir engu máli. Hann heldur bara áfram að vinna, hann kann ekkert annað drengurinn. Algjörlega magnaður, tvöfaldur titill í ár. Rétt eins og Hergill í úlingaflokknum. Og rallycrossið er gjöfin sem heldur áfram að gefa. Sjáum Jökul, hann er hérna í slag við Kitta eða Björgólf, enginlega að sjá það og fer upp í dekkin. Nú er Valdimar að koma upp í bílnum með eitthvað slíkt, við heyrum fagnaðarlætin. Það var bara að vera staðfest að það verður ekki endurraðað. Þannig þetta eru staðfest úrslit. Valdimar Kristinn Árnason er bikarmeistari í 1000 flokknum og við förum bara létt yfir bikarmeistarana hérna. Þá er það Aðalheiður Ósk Sigfúsdóttir í kvenna úlingaflokknum. Í 1400 flokki var það Silvinas Stónís og í úlingaflokki var það Hergill Henning Kristinsson eftir ótrúlega baráttu. Í opnaflokknum var það Magnús Vatnar Skjaldason og hann tekur líka heildar redneck titilinn heim með sér. Í 2000 flokki þá var það Ásgeir Ingvarsson á Honda Civic Del Sol og svo eftir ótrúlega baráttu, ef þið voru að byrja að horfa núna spóliði tilbaka í úrslitinni 4x4 non-turbo flokknum, því að það var ótrúlegt að fylgjast með þessu slag og í rauninni allan dag, en það var Birgir Kristjánsson sem að vann þar með einu stigi, er með langfast stig af sigurvegarunum sem sýnir hversu harður slagurinn var. Flestir er að vinna með þetta svona 160 til 180 stig. Birgir Kristjáns vinnur á 141 stigi. Magnaður. Það er bara svoleiðis og þvílíkur slagur sem við fengum í flestu öllum flokkum. En ég þakka fyrir mig þessa helgina og frábært að enda þetta á mynd af þessum Peugeot Hans Valdimars. Þakka ykkur öllum kærlega fyrir að fylgjast með, þakka þessum fyrirtækjum innilega til að gera þessa útsendingu að veruleika. Ég get ekki lofað því, en mig grunar það að ég verð mættur aftur með ykkur á næsta ári í þráðbeinni frá AIH-brautinni og kveðið ykkur að sinni. Þangað til næst. Bless, bless.